Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. I le suafa paia o le atua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whaavavau. Ono le pule au le lalolangi iai lea I le atua na o ia. E a fio I mea umalava, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata anu uma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasinoina mai tu la fono o le atua, o se tofi pa ia tu fasolo.
lo mātou atua siri e se, mātou te whātangisia i le anganga o le loto mawalalo, lau pule whaito atasi. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Wha tonu mai oe, ina ia tonu ai a mātou whe lafo a inga, mo le wha sili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou mālo, ia whaia lou finangalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te i mātou i a mātou wangsala. E peo i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu i e wanga le anga mai a te i mātou. Aua fōi e taitaina i mātou ai le whao so songa. Ai e la vea i a te i mātou ai le leanga. Awa e ou le mālo ma le mana, a toa ma le vi inga e whaava waulava. Amen. Whaftai. O te whasisi latu a matalia nei te warmanga a le whono au whaitu la whono. Ua pesenga o vai le nei tae au i le alofa ma le anga le leo le atua. E whaiti tia le nganga whaftaia e le atua i lana tau singa alofa. Ua tato ia i le amatanga o ngā luenga o le nei vai aso. A olo tu mau pea lana wha malo longa e ala i lana puipuinga malu i le soifua ma le ola o le Palemene. O te whatalo whatu wai le nei tae au i pa ia whalangia o le Palemene. I le fio mai o lau fionga e sui Palemia pa ia o le kapeneta ma fionga i minsta lango lango. A fio foi lau fionga i taitai o le tuangai ma sui ma malu uma o le Palemene. Le a fio mai o sui o matanga luenga, ia o toa fionga i ofisa whaare whaavai. Pa pe ofisa silo pulenga o matanga luenga ma whaala potonga tu maoti o le malo. O tato mafuta foi manisi o le mamalu o le atunu o le nei tae au. Ia malo le upu fola le atua i lona aso pa ia ana nafi. Samoa malau whaafonga mai, tapua i mai, i Samoa nei maso se tafa o le lalolangi. E whaatalo whatu lau Palemene i le nei tae au. Ma lor soifua manuia i lo utou langi e mama, ia tapua i mai a male manuia. I lalo whaiva o le tatou maota i le nei aso. Ma nai ala manatu au tu o le tusi whaita waso o le e whakasai le aso ana nafu. Na wha au tuina e whapea. O se wha taita inga mo tangata uma. E tau whapea nā fo se tua lalo o le whongfitalai le nei tae au. Tātou whesufi ai. Ma tātou tau mwhai pēr whaatino le tātou ngā luenga. I le whe wha alo ai. E atangi ai lo tātou whaiva. Ia whai pēr ma whaataita inga mo le lumana. Anga le leile atua i whelafo inga le paia o le Palemene le nei aso. Manuia le tāpua inga lo tātou maota nei. Manuia foi le tāpua i mai o le atu no pele. Ngā luenga o le aso tau le mālo. Whai taunga o tūla whono tau whaofu.
Tulafono tau whaofi o le whātatauina o tupe luafe luas fumalelima luafe luas fumaleono. Lafo a inga whauau I lunga o le whaitaunga whaalua, aso fono lona wha. E tolo pōta wan manga le fono au whai tulafono le aso wharaile na sei mawai atu nei, o loo saunoa tari whaitau le afionga le minstao pisinisi, ala manuia maleipa I mata upu sala ngā I saunoanga whala ua I tele asus fono le Palemene. E toe whamanatu atu pēa I auto wa fionga, e le talia ina se saunoanga fou le laasanga uo o iai le tātou ngā luenga. E more manino ato atoa le lei o le maota Italia le malo. E le talia se whaau I la vei se mata upu e le I la ngā I se saunoanga. Ia manatua, wana o mata upu sa la ngā e sui mamadu. O lea ua tāpena mai I ai le malo, o tau anu manga ia mawhainga wha Palemene e ao na tātou muri ta ia. Mo le au sia o tūlanga manino le talo le tupea le malo. O le ala fo I lea sa whautua I nai louto. Wana o se whamanatu mo le solonga le leo le tātou ngā luenga. Ai le ai se anganga o le fufonga whetalai ina ala manuia maleipa e whaaua waid saunoanga tari fuaitau I mata upu sa la ngā e sui mamalu. Ma le whaalolo lava. Ja, afkaila ufionga le. O whekarai mo le vongoa le. Ngai mukanga ruenga. Ya ki mako foi wa umbanga kon ngiu kwa oi. Wakapu ya wakapausi lang. Whaela ufionga le. O whekarai ma. Sui foia. Palemene. Ya kau ya kong paka le ave whafuanga kapausi lang. Ya ko mai mangua wale. Ko ngoso la kungu. Ya me se foi fa anga Samoa nge kai au. Ya ka ua foi la ufionga fo vekalai. Ba singa malo se fale ngang. E alan banga pa ia male. O for folan. Sa pa ki ngafi. Ya ka ma ko foi. Aba fa ngo fiel fo usu nge vayas. Nga ko faria. So us fongo. E mai ar ke min nga vayas la ufionga fo vekalai. Ko se o mai fo ngor va ana. O Samoa. Eu mga kuwa whakulo wa malaya ke whau. Malaya whau kunga kangi. Pero malaya masaa e koko. Kukua a mga ko makua. Ia wasi Samoa la sauloko. E iai kai au ngei. O pu lea lava e kama whangau. A Samoa longa kungu. Lau whionga whanga whekalai. Ia ke mga kua pa ia mamalu ngei an. Rea kungu. Ia malka we er mauka ngei. Mai o kua o le pea vai kanguku. E ai le whionga whangminga. Le whionga kupfia. Su ai makai ar kamar fale. Su ai se iuli raro maria koa. E pola pui pui ar. O ko fa. Kai ngam koa ya ale maulu. Ia ka ngange unge bangu le lewa. Ia fa mai o malai leo e ku Samoa. Lau whionga fonga vekalai. Fie fa le ngas fa ku lo ku malo. Sanga lu songa. E ya upu. O ka ko le ainga. Ngo fo ali o maria koa. Husu maria koa la auri anga fo ai fa ngafa. Nga ko ikele. Nga so solo au le rangi. Kawa ngu whainga. Kako pikanga nga sa nga lusonga. Wai wakulo wai. Kama saar kala lei. Ia o wharu penga. Sunga i whawhia ngai ngai. Whaka whakaulanga e whia ri kumaro. Hapi kua ngā whaso wakulo ia o makua whare nganga. Rau whionga rau kuskusi o mkanga ruenga marua.
lau sunga lo pen depo mo fartua fautanga wa kulo wa kai ka poi mai sio ngo marie le vanga loinga foia lupe fa lele ngai ku malo sunga fa fengai nga ma onga kofio de kua ya ka fa fia lo lang ngo mangua wa se mangua de ku malo e fa kulo wa pa ia mau ke wa pipi fia la fia ngal ka pa fa singa sunga la sunga ngofo la sunga de maria koa ke fia la kalanga koa lo fala folo loa e ke elo ngofo vai loa ya madele fa lo umbat pa benge ko em Samoa koa fa kulo fo en mau ko ngi ulam papa kau fia ora inga Samoa va mo nga inga fia en bako e fa mo sidi su sa yuli fia lo fia kai ko fo eri la ka ya po fi ko fa de maria koa ta ngai upo ke ya mukangi fa kulo foi se ngui kwa ngai ba ko palauri fa koi boi lao fio ya saenga mrai ga saenga tuna lo fokingo la fio nga ka sanga fio ku ke fa va nga ba longa la kai lo ka nga pa sa ta ngai fa le mla fo la kawa ka lo fa se ngui fenga e fa ku lo wan mo ka fa da va pungo mo po vi e ba ku ar ku ya kyo e kang ba fidi pan mo ka fio e nga sanga fo ai nga ngambo malai ngambo ko finga boy pa ia sa boa fio lo la kama sa ve mo ka longa fio ba ku ya mangoi fua a fio alo ko finga ri po laum kang irmang fio lo sori la amar forasa umba sua fio mai mo po ku ya nga ki po ai fa vaonga ya fio ngale lo eli su lo ko lo fa kamba lo ku nga ko kene ul makuan fa kumbasanga ala kai lo vanganga dem vai kimu ka ngai upo ya ki o ku sa mau par ko makausi sawa mala rumah malo seri ku malo fa ku lo wak fa ku lo foi kama fa nga wori ku malo ai ko malele mo ka ko mai ku mau ya malo se fu malo ka poi mai lu ku malo es ke bo foi aku ya fa ka ya foi le pa mo mai se ka poi ya la fai se leore ko wa wa ya fin ka fo de kala fa ka ko pe ru ma bea no ba ko fo ngora ko lo fe ngale fo ve kalai e ma kwa le ka ri foi ka bu la nga mai su ba lu mo ke ma ko o manga ka ngo fa lele de pe ngala su pa mia de ko pose de lor moka na foi fa nga Samoa ya la ngo on miskao ngal nga fa kai ya ko ma ko ombanga sa ngore no se pan bia ma fai masuan malo fai mai senga foi da inga fa ngo ya la fa bose ko lai mai ya o ma ko foi miska ora mbaka ise kali on mkanga ruenga la ufia ngal fong fekalai ulanga ngal wenga fa bai kaimi ka usala nga mbai re sio mamalu sanga ngafa ngo sio mbalu fa sala ngalua balau di lua sio mbalu balau di kodu angwa ma lua ya ka kai lu ko ngai ron balu pa ole mea fia fa mo ki ngola u fenga fo fe kalai esa ka uare
Tasi foi o sa ngwa sui. O ia manga ko fenga malo ka ofi de por kalambe. Nga sa ngwa mangingo lava de fenga kai. Sunga lau de maria ko ai nga. Fedo ai ngam kuskala. E de ai se fa boy fenga malo. E ka ofi por kalambe. Au me ko ngola vai ale ko ngalu vai le. Manga ko fenga malo lo fenga fenga kalai. Kurang ko ngola va ngai. Ore whanga o so fua, o anu whanga ore kungu. Ore ai o whanga malo. A mai ko whaku kuanga. Mai on mauka. Ka penga ngi fufuanga mangi. Whanga whawai. Ia awale ngai rumbal por kalambe. O siria mbale lua se fulu. E kor se fulu ka usanga kingo mariu. E kulou. O anu whanga u. Kalunga baka ngai por kalambe. Ore vai no whenga malo, la koe keu, isi vai ngā whenga whawai. Ia, e fo oi eifa whika uri ngei. Le karo sa ngā kuai, le pai am, ore mauka, sui maru foi ngā la ngā mga au. Ia, mai kou whaku kuanga. Mai kou whaku kuanga le whenga malo, ia la ka penga ngisi kulanga. Ore ngau ngau ngā whenga malo. Ia whio la whangau ngei iri. Ia kungu maki ngai ia kungu. Ngau ngā rei ai, i vai mamau. Ia, o se kāri aku ngai ni. Wala wekele ni. Wanga ngala ngā mai kuranga rea. Ia, o vai ngai ni. Chirisem. Kaka ka whame whafo. Au whianga e whangwhitalai e. Ia, maria whenora o whianga ni minstalo e whau la vea mai le whianga le taitai le kua mai. Ia, o te whamalo atu le minstalo. E saunanga e tātou tam whanau o avi whafo e sa ili mai ai se manmia mō lātou ainga. E ale vainga lea na tuatupea e te silto iai ona le whainga whawai fōu lea o ala whātui. I tua e whono whawai au mai ai tangata e whautua e o whafo. Al mela e lea e afo i o tūlai mai. Ua leo toi mo mia e isi company sa avatua tatu tam whanau. Ona e tu watu i tua. Ona nofo leo le whon whawai ma ave i ei tangata e le o e le ai se lato poto masani. Ngā ruenga ia ona le tulanga lea sa wai. E iai vaenga tua i e talo sanga atu e talo sanga mai. E iai le pasene o tangata fou e iai pasene fo o tangata tuai. E te ruai lau o avatu nei o tangata fou uma o atu a tangata tele mo kampania. O lato le toe mo miai tatou tam whanau a woloa au mai i au fiti ma au tonga e ma au solmona. Ana o whainga whawai fou lea na whatau tatu na ana patatia tu taftafa o le minsta. E toi sila iai ina ia awane i mesia tatou ia kampania lango mai ia tatou sanga watu. Mano sa no lo fionga de tai le tuanga ia le fa fonga malo fionga minsta o lo tula mai la fionga supan mia tu atu le no lo fiong. Ja, vaftai. Atalo vai fa fonga ja me se foi lo fionga fon telai. Malo Palemene ni tai ma tu fa tu lo wat. Ja. Ina wa tatu William me le ni tai fo. Atonu fa mo winele le tulanga iai, au siu tula ia tu lau whionga i le whongwhitalai. Ia ono se mea e whia whaman malama lai titi. O le tulanga i le whainga whawai fōu i le
Ele o iai te le ai se tūlanga o le suinga. Al whainga whawai ai na ui le whon whawai. Ina e ele pui puinga. Ali tu malo, ma whioanga, ma ainga, tūlanga nei. A me se foi, ngā lule whatasele malo, mai tu malo. I pea ona sau no sole, tau sanga utuanai. I ngā luenga, ai tu malo, manu. Mai se ia mio tau pulea, ma tūlanga whapena. Ia, le asasi sila le whainga malo. I tala whengai ai, o na ui mai, ia, ile tātou whonwhawai. Le whau sau noa i le he tūrele, i au tū mana e whaawau whaatinonga. Ai ina ia fo ia le telo whawhita uli pena iai, soi fua mak, i pia whapena. Utulanga ia, o discipline, alum whanau, ia e fo ia tunu, ia usisila fo ia le tūlanga. Au whainga whawai, ina ia le leita pena, pia whapena atu, au whamawina le ngang whalor whawhtai. Malo whaftai lau whionga sui Palemene, ia, o le foi wa mai Lau whianga whong talai ia, e toi whapopo tua si vanga le lile nganga o le swinga. A le whawilave, a olo in whatino, e a le tatu te iloa, te lea me tupu mai il whatinonga. A le mesiri o na tau, leo a vatu il whautuanga le foi whawhawhawha mai e le sui Palemene toi ti tilo pe iai. ia, malo sau no lau whionga i le taitai le tuangai, ia le foi wa ia se toi tūrai malo whionga i le sui Le Palemene. nganga le nai, le ua sau no il whatinonga. I il whatinonga tuai ia, pa wahale o ui me le whonwhawai. Ia, pe ono agency e sai ia. Le e sau no i le whionga i le taitai o le tuangai. O le puipuinga ia mo le hanga i le lumanai. Ia ngai sau mai agency a ngai sau tua. Ia o le puipuinga le nā. A le tūlanga masani. Whatino foi training, tūlanga masani. Te pena ia alom whanau. Ia ina ia le lei whatino. Le ngate ngā luenga. Ia whatu mawina le whamaoni. Ai sili ai. Tau le lei o sio tātou atunu ula o whionga le whangatalai. Le tūna au whamawina le tūlanga le whatinonga la o whionga. Ia, whamalo sau no e lua whionga i le taitai le tuangai, whapea foi lau whionga i le sui Palemene. Ia o la ia mo le pā, lea fo whafonga mai lau whionga le minsta. Ia e pou wai lea fo i vaenga la tau le au nanga, ma le nganga whaloa tu mai lau whionga le minsta e whaawau sau noanga. Ia whafkai lau whionga le, o whikarai. Ia kai foi le, whionga le kai kua ngai le, kua lalo. Ia, la whambai aku whakukuanga. Ia ngobo mai pele ai le, vai ngo kurisi. E mako kele lava o fingalo so imbaru. Ia perso ia Falearupo, vai mangokolu, o lauri lua, vai singango lua, ali pake kupai lalo, anga mo akasi. Ia pema Faleaka, Faleakasi. O kele lava o mangako so imbaru o fale leia lava o wala ngai makaanga. Ia makulanga i whai roilo. Ia, ka kia maia. Ia mea kou, whakukuanga. Pau lawa se, i kumbalo Falearupo, ia ka ewa sui mbalu. Ia kulanga le canopy walk. Ia kala fia. Lawa ia ka penganga al makanga luenga. Ia koe lawa saigia al kongkalaki. Ia whakaunginga le whamboimboe, ia leile. Siusega mba, ia kulanga e whaingola ngaluenga. Ia ka ua foi ele. Ia ngal sui mbalu fa ka mo moale. Pap se ia o ke mingei lo la tenda ngaluenga. Ia kongo. E bo ngai bal masinga u fa kingole. Pa mo boe penga. Nga mbia la u fenga sui mbalu. Ia o bo foi kan ngole, kursiri. Po koi nga alun basi singa ko nga pasi kala kupi. Ang basi kala kupi walu la singa ni. Ka ngaluenga. Paso poria uma savai ma mongongo ma por. Yo kulanga lo ke mga ia kakanga imboy makapunge. Ia fa yedes fu fonga fenga malo. Pog makaanga ia nga mo kako. Ia pe makaanga nga o ngu kai kasi nga ai.
ia mengaku ia la fombai go vaku kuanga ia la o ko ele pa solonga mkanga ruenga ia kulanga bisingisi ia wa baka upedi no so mbalu pala lua to ka wa le kulanga le priority list ia mole fa mangingu ia longa le elese priority list le kanga ruenga ngale reserve list mole restricted ya olo marbu puya pele va ngon kanga ruenga lo fenga sun mar lo ya lava ya pisingisi bisho mole ku ya ele fainga ave ila ko mai fafo ya kulanga folen ka uwa le fayo le segi pisingisi o me fai poponga ya fa malu lua ku lau fenga sun ba le kanga ruenga lo siksengi e fai ele le skala kulanga le ya kulanga la vale ile lo official le immigration i kulanga le ka wa foile ele mga awai le finga mga ma ko ya fa malu ko ele se kulanga le kanga ruenga o malo si le kulanga le fionga sin balu fa ko yo ke mako le o fiomba yele ma fa ko kwali yai ya le fionga le sukai kai mar kai yon ko ngai ya la nga ba ba nga le CBI ya por si sengida through investment ya pen ka wale le fionga sukai kai o le viu ya ma ko foi ya le o mar pe pa lumbale le lau wale mi ska mar ka pengek ya nga bo le sekali mau kingo ya kai mingai ya pen ka wa ya le viu le kulanga le fa mo boy ya la bul kula fongo sa kan fa ya ngai ko or moka ya ka ke mbayam la fombai le fa kwang ya se ubal viu ya nga ko wa wa skala le kulanga ya nga paule ka bunga ngai pe ngo sun balu yo le ka ngai pe mo se ave no fa mo Ia, mo le whaasau ina te mea lau whionga i le minsta lo o sao noa, o lo i ai whau la vea mai palau li lua, tūlai mai whau la vea mai palau li lua, sao noa? Tei lau whionga mole, whongwhatelai mole ava noa, tei sao noanga manino lau whionga le minsta, ia peo, whawhtai fui mo le tali nei vaenga sa la ngā, e o le tua lalo sa tau toa tui lau whionga le minsta, ia o le ua, e nei vaenga ia peo na ngā i e sao noanga. Tūlanga leo le restricted list e eise ava noa e mawhai e ona whaalau I loa le lisi lea mo le sila fia le tatou watunu a tangata lau teli a wae pataita inga o lai tate no whaisa vai tate le I loa I tono le lisi lea e le mawhai e se saina tu loa na whaisa wa whangota ia alaua I tangata mai whafo ia whai al pisinisi whaapea ia o le tūlanga la nai mana ia pe a whaasala lau whaalau I tele mo le sila fia e le atunu o apisi nisi matina e leanga va ai ia I latou ia wata ua foreigners po tangata mai fafu o le tūlanga lea I le laisene o le pisi nisi sitiseni pe ona saunola ua fionga o le tatalo ma le tautau le mauna vatu le nei fo I tūmalo pe mawhai ona toe sila ia la fua e le stala ai e moni whamaoni o le sitiseni e le stala e le pisi nisi ai ua whao ngā o se aikia fo I lea e nisi tūlou le upu malingangana vaiane le mamalu le mauto le atunu e whao ngā le sitiseni le tamaita I Samoa pe sa au ta ua e whaalu le pisi nisi ai sila fo e sila fia uma le mauto o le tele o latou nei mai fafu o le tele o latou tupe e te ula vai tonu o latou whale tupe o pisi nisi e se a contribute I le economy tamau ainga o le atunu ai mana ia pe ato e sila I fo e tau fitu una ia ta iala e le sitalai tai pio le stala inga ole o le laisengi o le lika I le lika port ia mana o mia le whaamaonianga mai ia matai o le nuu mai isi vaenga I tuai e langolango ina ai ia maa losi le tarusanga ia e whato ama whaile o na isu le laisene whaatau ele ava maa losi ai peo na isi vaenga whaapena e tau talatala I tua le e where e tau whaafainga tala I titi le whainga o afo io o vaenga ia mo I la tauni e wa o le polling ia ua o atua I nuu itua wala I titi le ava noa mo tātou tangata I tua I nuu itua e whaia I latou a tina
ia e ona o vaenga ia e tā ua tūlanga o atinae ma pisinisi e alu fo ilalo le tau o soifuanga ia e tātou te vaa ai mamau fo i mo lesi lua sifuru tolu sifuru tau sanga o lumana malanganga e tumut whaalalo whaafitai. Ma lo whaafitai ia leo whaafonga mai lau whionga le minsta le te tusa fo e whau i la vea palau i lua tūla mai lau whionga le minsta e whau au sauno. Ya, whaafitai le. Lau whionga le whapitarai. Ia me se soani mai o le. Ia me soani mbanu. Ia, la whamawina le. Tualalo. Ia mala tangoina foi le matanga luenga. Whaafitai se soani mai. Ia, te manatu lau whionga le whapitarai la. Watu ia mana aonga, nei tu malo, whamalulu watu lau. Whionga sui Palemene. Ia. Una saundoa lau whionga le aso nela. E mo ian mista. Ia. Le aso lava yaso. Ia o whaipule whare tu malo. E le tangi sare. E tu malo nei. Whaftai ia le. E lo whionga mai le whionga le. Sui lo tufanga. Whenga malo tausi. Tōna ia tu nei. Whaftai wa mata le. Tan ngalu nei no o whenga. E ulawana. La mata o le aso le palota. Ia me siri wa mata. Ia tō la tō lau whionga le. Mo lau whionga le. Mingska. Ia loko siri pēr mako ngufa mo le kan ngalu le. Pe wha wau nga ruenga pere ai. Mo lau whionga le Mingska. Ia whaftai wa maka. Ia lau whionga po le. Sui Palemene Mingska nguleng kede. O le wala le i whenga. Ia ke mako penga. Le se senga le wala le mo le wala i le waa. Le wala Faleasiu. Le wala Faskouka. Le wala Limbuenga. E so ka ia ile. Le wala le kusifu. Ia mulana whaalava le ia le isa. La wa maka. Maka le whionga Mingska ka ruai. E ka kalo nge kumo. Le nge ngu le whionga le. Mingska. Ia. Pe mwhainga. Whakingo mwa. Fa umurenga ruenga fa mbole karsanga kwai pe foi la wala si ngo kuangai wa makaria foi ya koya nga umba ya karsanga kwai la ufema le Mingska pe pole Mingska o tu fo malo inga ya sama awale pe nga kalwai langa la kula sisinga fa de ma yor ngi ku malo kalwai le se fangu wifi ye bele sa ko ku wai le fa mo boy ai a ko sila le le wo de se fa mai den buang ya ngale fa mai o i fa le ya mangem ko kwa ya ko sanga ngange kumaro ya ko ngefa ka wila ba ngele kumaro sanga lua o nga ko le ku le mo ya ko sanga ko ko la u yo ngal Mingska ya ke mga ku o mo mga o ngange kumaro lo fengole ko kalai ya lo foi va fkaile le kumalo ya lo foi le fenga paroka ya che kumalo oi le kaka whakauwa ko pa mga ia pa fkaile ko pule pa fkaile ko mga ia yo lo longa se leo nge whakauwa ni mo ko le kungu e se lava ka fanga palo ka sa fai o mo ko lau be o ke fai a pe o kula mai le ru ku malo o be umba ngo ko lo ing ya ka po ai mai la fa ka umba la bo jo va ka iso komiki o be ke fanga palo ka be ki mali ko ngai ma fenga malo va kai ko ngalue pero po le langi ko ngalue ma ko lo fa ngi ngak va kai fa ngai wainga e wainga ko ngai pe sa enga enga sa kia lingo abo fa langi fo lango sa enga kia no pe ngai lua
e wala fianga sa enga fasalafa ya ke ma ko alo ka po ai mai ya war fa mo boyan o kam fanga e wo se wa ngai marie ai nga bosama bola va mo kala ngai rupo ma lo ka po va kai fa e so wa ngai vai loa pe nga sakai ko la fio fai langi le po lango lo fio ngasao e va kai ko ngamba wal ka lo fa mang wi mai ni yo da so fa mo boy ya pangale wo uan malo lo fio ya va kai mo ko lo ka ko po ai mai e wa ngai fenga to wa ngai folanga fio lo fio ngasao lau fianga kapungu lau sunga fara seu mo fara kua e vou ngo fos wafa mo paia ka ngai folanga e fen wafkai mo ka poinga se wai ngai pungo mo yo fa vanga mo kalonga yo suki nga makua ya ko limba ya maka ngai pungo mo e fen ya wafkai mo ma kumbai kai fa ya kai bol kapoinga ya yo ke kong bafedi yo lo fio marsa i ulawanga mabo foi ma yor king af kai lo fio sabea kai a do rofa kimba inga vai mang vi ai fai fa vai er ngo fos wafa fio le loi faka vai er ko inga kong bafidi yo maro kapua va kai bombe uma le fanga lungo foi dai ngo so fanga yo ke dialo mo nga inga yo inga ko lalu mari ko yo krai ngalu ako am ngakwala ya va kai mo ko poinga ya lai ngo so kama en sa suka ya la ususta malo kapua ele fanga lo inga ya kam fanga wa rungu biko ngapa so va kai le sunga va fanga inga ya waita pasta waita fata va kai ya o fokalo kai lo ko ai mai va kai so kama Palemene europene mer falkang portu faltang so kan se pele e va casa e fen ya va kai ko fa ya o vinga fora kusi ya o que ma ko ka penganga le le nge fa mo nga ba ka mo la bot versa va kai ko mga ku ka sala ka fa ka wa ya Paco cua de cua sabo kasi. Lo feo con que fongo. Lo va lo feo al Palemene. Ya mo lo farcua. Maka ko ai nga ko. Ingo bo besi fanga. Fa bo bo fanga malo. Nga kasi ya mga ko ngi ku malo. Ele o ese mo paki. Ongolea. Kai inga la feo ngar kai ka penga va fingi ko anga la va fa mo pa malo va kai la sunga la udan mari ko va kai lo fa kama va kai lo fa e fo ngi ku malo filia fo fa ka wa ya be miskar ka pinga ele ska mai fa e va kai lo ma ku mai kalau ada kuat malu sih mau dipokok yang baik, ya kau venga pere, kau venga pengku baik lah ufiong, ya mesti lah ulang umbal ni, kau bayang, ya kau ngumbau, ya malu lah mo, lo suar fa malamba mo, bapa yang baik mesti suang baik,
Ia wa se mang wiar paki e bese Samoa wao. Lau whenga pong wekalai. Ia. Wafkai so ko lua. Smith Leilani. Lau kei lua. E kei lo mga au ngai kofi. Wafkai lo mga kumai. Lo mga ia so mga. Lau kei lua. E kei le mga au kofi ngai. Ai, wafkai. Kai lo lango, kai lo fau kua. Ia wai mangui e fa mboi. Se fa ngau. Ka fa afe melangi. Ya Timoteo pamwina ipo. Ya leyan mlembia. Ya so fa right ya Timofimba. Talani, Melanie. Ya malole ka pua. Wafkai ko fa lonki nga, kai ko ngosai. Ele fa ngofia bon nga ruenga kelo kembe lo sai mrai. Ya wafkai ko loko kalo ko lofa. Ya fa fa dika ko bisingis. Nga ko makamai. Ai. Kemudian ayah sebab kai so kinga. Kau dah suruh marifa. Mai mau eh. Bangai ngofo mai ke mun mau. Ai ia dia. Ya. Wa onga ma kimbainga. Ia wa mangui ai fai ba. Kai voi le fengal Palemene o kofia ule. O bisa kuris. O umba lo so kinga ko inga lo bisa kuris. Mkanga ruenga. Ia le fanga lo inga fo ia. Ngai uso. Ia ku va finge. Ave voi uso ma. Ko anga so ko lua. Ia lo ai ka malele mai fa fo ma. Ka kwa pai mai. Va kai ko lofa. La le ka ko ngora ngai kele uso ngor ko inga. Ngai umba ka ao ka umba ko. Pa wa le. Ya, va kai. Kai ko mga kumai kai mo seleng la fo mai. So angin fa mo boy lo fe ngor fo vekalai. Ya. Va kai mo le ngor ngai kumalo. Ya mang wier fo uso le ku se fua. Ua whamalo whaftai sau noa lau whionga minsta. Ia e mātau watu fōi le fōua e pa ia o le tū malo. Ia whamalo whaftai, whamalo tā pena tū solitari mālamalama mai. Ia e tū sai fōi o ni vaenga nā ngā ia i whina ngalo le mota. Whamanuia le tua le tōwhinga ua tū nātu lau o whionga. Ia e maitau watu le no fōa o lo fa peona fa solo mai le lai tu o le mauta ia le tali le malo ia fionga i minsta ia o la tu atu le vano le fionga le minsta o mtanga luenga wa onga manga no ia tu lai mai la fionga tali foi tau nisi vaenga na la nga i fina ngalo le mauta tu saltara fa tau o le tupi sa no ia wa vano le mauta fa talo fa tu la fionga le fonga fetalai fa ftai mo la vano Tulau lau fionga i Palemene, le la auli le mali toa. E tale tono le fatasi mai lunga o tupenga te whailangi. E tapu tapu ia. Tau mawhainga sui Palemene, ka peneta mal Palemene o Samoa. Te talo pea i lau taliu mai whanua, mal manuia i le nā masina. A fio lau fionga le sui Palemene, minista o ka peneta, Mr. Langolango, tai o le tua ngai, le sa fa pito fa pesui mamalu umo le nei pae inga lona sful valu o Palemene o Samoa. Tulo ia le fio le ao le malo le tuia ana. Tui male li fano, va le toa, so lau vi le lua mal masiofo. Tulo le a fio, o sui al fono sui trofia, o to masiofo. Tulo le fio o le whamasino sili, whapea li i matamaitai o le whamasinonga. A fio fo'i lau fionga al Palestine, a fio li i matamaitai o le whamasinonga o whanua masuafa. A fio whaululunga mtanga luenga,
Ai whapeta e tae whalaputonga tuma oti o le malo. Malo ngā lue, malo le tautua. I le tau whamanatu atu, o tau e wha tau nuina ma tau aveina, fōwhanga le malo. Sa tātou no nofo mai le nātalanga mo le lima le male awha tau sanga, i tau mai ia uni o tau sanga nei. O leo wa te ilangi tātou whetū tai matangi, wa mai a fwoi onu moli la palapa o malo, e pe ona tai mua iai lau a fionga le whonga whetalai. I ala le tātou wha aporo ma le wha asani i le nei tai ao. Ia o le vi inga i le tua i le wha i titia. O wa lima tai ta ina mai le soi fua lau le leia soi umo le Palemene o Samoa. I pue o manu ai le o pue o mala i le nei tai ao fou. E mua na o whaaturo watu le pa ia ma le mawalunga o le nei maota i ona tūlanga whaalupe. O te whaaturo watu foi i lau whaafonga tapua i mai Samoa i so se tafa le lololangi. O le pa ia lava le ia tua mua mapule. Tama a inga matama i usonga tua mua mapule. I tu au ma la taua a inga le tai ma le wa au whono ti. Ai a le whaafonga tapua i mai o tātou uso atua oi a tutuila ma manua. Na pa ia lava lea o wale whaleanga fulu. Sua ma le vai whanua fo mai tūlangi i tu au ma la taua sa ole ma sele au mua. Whaapele lau niu na sai lua. Whaatuia le motu to le whale ula ma tama le manua tele. Ia le whangaluina fo i le tapua inga whata whaitaulanga e fia. O tau whaiva whaatala le lei, whaanono manu, ma whaautu tangi i le langi, ia manuia whaiva le Palemene. O pa ia ma malu Samoa, i le toi o iai se leo a wa atua sa o tupu, i o maota tapua i mau lao a whetalai. Ta alolo ia. O na o mai leo is whamatalanga i lau tumalo pele ia ana lofino me la lua, fasto uta, a wā o pito nuu ia mata ili, sali oa a vano ma sātui. Le a whawhio le a inga sātuala le a inga whaalangilangi. Sūle tau whio sa ai o no, le to'o le a ava. A whawhio le a inga sa le au pepe, le to'o le manino. Susu lau susunga soa, le maa pua na whanua. A whio le tapa au whaasasina ia to le forma le ta uso. A la le tai, le wha le fitu, ma le tuua. Ma le whetalainga le ngō matua ia tau a vea. Ma upu ia te oe whastoo. E moli atu le whawhitai le mamalu o lo i malo pele, tupu mai tina ma te maitai, sa au matausi, i le malosi le nuu le au manga, ma le tupulanga te la vau. Whawhitai le whaaiaea, whawhitai le lofa, whawhitai mo le whaatoutuanga. Whaatoutuanga lea ua mawai e le nei whaatauwaa, le awanoa au auna ma tautua tuai le tu malo. O le tautua fo i lea atunuu, e ala atu i le tuwhinga mai le tua, mo le wha le leia o onga o alo ma whanau, al tatou atunuu. O le no fo le tu malo, o ma whai ai o na wha awau lau tautua i le tu malo ma le atunuu, mai tausanga i tele. E whaaftai atu fo i lau komiti ngā lue, o lau au whai ngā luenga, o wōma e masani, o a inga i whasto uta, whaapea Samoa, mātunu i whafo. Whaaftai le ngā lue, whaaftai le lofa, whaaftai le titalo. Ma le lango sua mai, wa tau lau lo tātou wha moe moe. Vi ia le tua. Ia tapua i maia, ina ia sao mauli, le launga wha tau pōpo le wha manaia, la o tau sui whai pule.
O launga fo ile nei Palemene sita, e tali atu ai I fesili o tu mai e sui mamalo le Palemene. Lau fionga le fonga fitalai. A batu le whaamalo le whaafohino le tatou fono. I le whaingo fio tiute a meise o le whaatonu whalawina o taulumanga o le tatou fonotanga. Malo le on sai, malo le whaatotoa. Au o tō manatu I lau tu whinga Palemene stawa o onga manga nuu. Na o manatu ai leo talusanga manau nau ta inga a mātua ia manuia tau mawhainga whanau. O lo o ao hina I Samoa nei, mātunu I whafo. O le te talo a mātua, ia manuia tau mawhainga whanau. I latoa o onga au awale tapua inga a inga, ma le tapua inga la tunu. O le wha moe moe, ia tūla I mangi tae au se tele. Ia wha pēnā o na mawaise ai, o le atunu moa tae au ma le lumanai. Wa o onga, ma le tatou anga nuu lau fionga le whonga whetalai. O se awara lau papa le so soo ai le taimi ua tuanai, le taimi le nei, a tatou mo onga, mo le lumanai manuia. O se waainga tau lai, a le tatou matanga ruenga o a onga, e fōlinga wha tau waa, ai a noa manea nea, nā nea. O se a o onga e tū mati e ma ato o toa e mawhai ai e so se tama whanau e Samoa, o na whailo ma ta pue o na ngā waa, ma ta leni whaale nganga, whaale nuu, whaale mawhau, ma le whaale tino, ina ia whaatonu whalawai ana whai unga mo seo langa manuia. E whape wheo na au siele neiva ainga tau lai. E au sia pe a tātou wha amalo siele whai tau tusi, a mata mai tu tonu o a inga, wa senga a mata ma le tūlanga loa. Whaale leia o ino whanau, e whai a o ngai tino u, a tāle nia yo lātou tu whinga. Ia lava le whaatupeina o a onga whaawawa whai a onga. Whaamauti noa le whaingo fia na mauawa noa tutusa, e wha onga ai so se tamai titi, e au noa ma se wha tu au I lona nuu, o le tamao a inga o lona a inga. Equity of access to education. Whaola ola tātou ngana Samoa malanga nui tu tonu a o onga. Wa mauna ia to mai ma ngā waa whaatena kolosi. Ma whai ai o na ngālu lua I whale whai ngā wenga ma se lalo langi e wha moe moe I au wala tau atina e wha anei o na pō. Lau fionga le whong whetalai. O nisi nei o vaenga o le awe iai lau wha mua mua. Whaaffaingo fie ma launga te sia. Whaalau te le ina awa noa, mo a o onga a mata mo whanau witi, ma whaale lea oma a onga inu I tua ina ia aua na ingalo sa tamai titi. Tūmati e ma tala whea ngai, ia sosolo le leisi la pasi o a onga, ma mana onga tau watia o la tunuu. E au fia ai a onga wha amatata ese, wha pisinisi, wha pea wha sainisi ma le tuni kolosi. Lango mo whai a onga. Si itia le tū lango whai a onga e ala I a onga wha o wau, ma wha le leia me whai ngā luenga, ma tutongi o whai a onga. Whainga wha pā anga. Wha amaro sia le ngā lue whelango mai o mātua, e ka le sia le au whai pisinisi, wha laputu putonga mai atunu utua oi, ma mālo lo fisosoani mai la tina aina o Samoa. Tūlanga lavatia, whau sia whale a onga ma poloka lame, whale a o onga, ma whai ona lavatia ai, ni wha lave whale nā tura, wha ma ioti po nisi tūlanga o ngonga, e ona tūla ai whafo se I mai e a whiai le lalangi. Lau fionga le whonga whetalai, o la li liu, se tala
i le talo tupe. O le se lengi tu mai le tanga luenga o a onga manga nuu mo le nei tau sanga whale tupe. E mātou te talia ma le whawhitai. Ona o lea e mātou te iloa le ngā luenga whita ma le mai a ea na tau mawha iai la fionga le minsta o tupe ma lana mata ngā luenga e lufi wha le lei le tamao a inga o lo tātou atunuu. E tele ni mata upu mani tāu sanga na la ngā mai e sui mamalu le maota. O lea la o la tō lau watu le lisi o wha mawina mani wha matalanga. Internet in schools. Pol wha Samoa mo mōli atu le lalulangi I Faleaonga. Au fionga le whangawhita lai. Se tasa nea mata upu na la ngā e sui mamalu. Mo le sila fia sa pasia e le Palemene le balu se lau balsu wafe tā la le talo tupe lua lusu fa lusu lima. Wei nei la tapenanga o maea. Wa uma na tu fatasia fo fuanga mo le tau fonga, gender, au fiale terms of reference ma technical specifications, mo a onga e balu se fulu, mo le nei tau sanga fale tupe. O fatino fo fuanga puipuinga mo le faonga ino interneti tonu a onga. O la fatino a onga mo faya onga, mo le vava ai le leo le neplo kalame, first level of support and maintenance. O la ta pena foi se paketi mo le isi tau sanga fale tupe, mo le fawa wino le neplo keti, mo le isi vau se fulu a onga. O la wha alelea ma si itia le ngā lue whapaanga ma isim tanga luenga al malo. Ina I whaatu mawina le wa aia le lei o whisota inga ma onga. E hao na whailo le mamaro le Palemene, I lava no fuanga, o loo iai tātou wa onga I le whaasopoli ai, I a wau nana whaatene kolosi. O no vaenga le atunu o loo maunga, ma mamao mai no fuanga o loo iai le infrastructure le interneti. Le lava whaiaonga, lau fionga le whangwhitalai, o le isi name tā upuna la ngai nisi sui. O le lava whaiaonga ngā lue iaonga. E leo se lui tau fau. Te le tau sanga o la ngā le nei ma tā upuna nei. Whaamanato tu fōi, te le atunu tua o ye New Zealand, e le lava fōi la tu whaiaonga. O mafu anga o whaamawai ai, pe o le 5% e whaiaonga I tausanga uma. Ona o ia, wau sange a inga, whaamanu e ina I le quota, ma ngā luenga whaavaitaini. O isi o whaamanu e ina I kolisi whaafaife au. Wale tō tele, wā ngā I atu e ati ae, atu whatu a inga tausi. Mo tausanga e tolu o le luafe, luasfulua I le luasfulu wha. E lua se lau ma le wha nau na whaau ma te ke rifa ia onga mai Universitea o Samoa. 51% I lato na maua lato te ke ri o le Bachelor Education Primary. Ai o lo tam whai pēr e sa ilini au wala I si iti ai le whai numela lea o whai ia onga whaau mai Universitea. O le iele fōwhanga le mālo e si itia le tausanga li tae o le I le onus fulima. Ina ia mawhai ana wha wau pēr le tau tual to tele o whai aonga e fia ngālulu e pēr. O le hafoi o le a tausanga le mālo Amerika e si I lunga le whai numela o whai aonga pisikoa e fsosoani mai la tena ina o Samoa. Tausanga mo whale aonga fōu. Lau fionga le whangawhitalai. E tau sanga mo whale o ngā fōu. Ia ua māio I o le lei ma tā whai o le mtanga alwenga wha pēr komiti o aonga. Ngā lue wha atasi le pule aonga le komiti o aonga ma le mtanga alwenga. Pēna o iai, pēngi ona iai tono school agreements. E sa ili ni atunu e abi iai tau sanga mo le wha tupeina. O le mata whai o I fōi ala komiti, o le sa ili ma wha mautu se whanua e whausi ai le whale o ngā fōu. Ma wha mautu uma tāpenanga mo mia.
O le isi tu tāua lau whionga, o komiti o a onga, e tāpenina tusi, tālo sanga e awe i tātou donors. Sa ilif so swani mosa se leni, a wale whaktu peino nei ngā luenga. Pei ona iaile malo saina, Amerika, Japani, le tele ina whaktu peina tātou ati nae tāua ia. O le whātaita inga le leila o whionga, e tolu whale aunga fōu o whātupe le malo saina. E au whiaia pia primary, le pea primary, ma St. Teresa Primary School. O mai a whai ona sai nia le whainganga ma le malo Amerika mo le whātupe ina o le whale aunga fōu, mo le awhio anga o saina ma tua mua. O mai a whai ona sai nia le whainganga ma le malo Amerika, mo le whātu peina o whale le tāua se i tulo, mo le a onga tūlanga lua mangiangi. O le nei ngā luenga wa matalia mai fōfue mai ai le masina fōu. Mo le tātou kolisi mo ala taua i se sifo. O le taimi nei o lo tālia le sai nia o le whaingainga ma le malo, o le whātu peina mai Amerika o le nei kolisi fōu mo sa vai. O le nei fōi fsoswani, o le anga wa i aile fausi e ina o le whale a onga mo St. Paul si tāwha ingata. Tāwha sanga mo le whaale leia o whale a onga. Lau a whionga le whonga whitalai, e le nā tia nisi o whina ngalo o sui mamalu, a wāla tō whale a onga i whia whaale leia. Ai au whoi o na whailo atu, lo i aile pasene o le whātapu lao o lo i lalo o le vāenga le tupele e abatu, one government grant, o ngā luenga whaalileia laiti, minor maintenance, pe a mo o mia, o le whaalileia o whale a onga. Mo a onga taitasi, e 5% le maintenance mo a onga. Se whataita inga, a whai e lua se lau tolsu wafe le se leni le e batu ia onga le tausanga mai le malo. E whaatanga na wha o ngā le luasu tolu afe, mo le whaali lei o whale a onga. O leo te fuafua te tau na mawhai na tuu i lunga le pasene lea pe a tau sanga mai pule a onga ma komiti o a onga. Appraisals ma increments. Sa ta ua fo inisio fina ngalo le nei mata upu. Ai o lo o wawai ngā luenga la tātou pisa si ma le mata ngā luenga. Na ia whaata otu le lei mai, ma io ala fua mo taui ma wha manuianga mo sosi tangata. Whai ngā luenga, i le mai ai o iloilonga o la tau ngā luenga wha tino tau sangata i tasi. Po performance appraisals. Kon karate a pule a onga. Tau whionga le whonga whitalai. O wha mawina whina ngalo sui mamalu, e ala le nei mata upu. O le a whai, i ai se sa li linga, ma su isu enga mta ngā luenga, ngā lue whaatase e malpisa si, ina ia sila toa le nei mata upu. Ia whaata auto lei, ma wha mayu yo ala fua e ma whai, na fitu nai tau sanga wha kon karate, o whai a onga se tu langa tala whengai. Security in schools. Lau whionga le whonga whitalai, o le tase nei mata upu, al komitio a onga, a Parents Teachers Association, PTA, e wha mauti noa e iaini leo whanua i le pāo ma le pō. E mauti noa ai le saonga le mū ma le malu puipuia o a seta a onga taitasi. O le whātaita inga o le kolisi a le Fifi ma Samoa College, whaapela onga tūlanga lua Apia Primary, mai si lava o ngā tūtaulanga, o loo iai lato security po leo pō. Ma o se whātaita inga le lei e ao o na whaatino e isi a o ngā umo le atunuu, e amana o mia. E ma whai fōi na sosoani iai whono whauwhau tua a onga, a le soi fua maloloina, ma e wha malu fo iai whono a lii ma whai pule o i tū malo taitasi. Te tongia whai a onga o a onga a mata. Manatu an mata opu muli le neila o whionga sala ngā i nisi sui. Lo iei mo le whaasau ina le taimi o lau o whionga le minsta, o lo iei whau la vea mai a sa whatalua tu mai lau o whionga le.
Sui sa fatalu. Sauno. Ua malia le whaalongo i le lau saa le whiunga le minsta whaafutai. Ona leo a wheel mea ni tāsangaina. Na o se whaupopo na i titi lava iai. O te manantu tele i saunga le mua tamaiti a onga, le taimi o a onga. Ina i mwhaina iaini security tono lo toa onga. Ona wai ei whaalave tupu mai talu aia. Me ne whala au whasaini, pau lea lau whiunga. A an whaupopo atu. E mole ngata na o ni leo leo pō. Ai tonu. O lo toa wa onga i taimi o a onga. Ia ni leo point security. A wala wale saunga le mua tātu whanau. Ia ole tau whai atu le lau whiunga mista. Aftai. Malo sauno le sui malu. Ia o... Ia, mo le whasauina lau le taimi lau whiunga le mista. O lo tūlai mai le whaula vea mai a Faleata tasi. Tūlai mai a sauna. Te le fie whalawe le sa matango fie le whiunga i le mista wa o ngai whawhitai le o whiunga le whawhitalai mo le awanoa langa le sa ta uai lau la unga i le nganga whawhitai whalea onga i lua le pea primary school mana whalea onga le a St. Teresa e o lau sosani atu fo ilele ono o mānei ai o whalea onga ai wā piapi e le eini malai ta alo a pe e o whaatasi le whaatau ai no whalea onga ma le iei o se ono malai ta alo a le sa tau whaafsota i atu lau tārsanga i le tasi te si malevado miliona le poloketi. A whai o le vaenga le o poloketi o le tutoe mai le sino fo inga. Ai ma whai o na whaase e mai e fsoswani whale aunga i maleta aro. O wai le se whaafita au i mea tau whanua. Peo ni sila fia le sa il whanua le ngā tai vaitoloa. Sa whao ngā fo il malo fo le la fo i il lapis. Pei tai ane na mai alo ina wasui no whanga i anga i ave i lapis. Ia e le se ngā ruenga al malo to whai e wha le i le no whanga. Ai manatu le a whai e tu sai mara whina ngalo ai wha ato o toa le matango fio i ngā ruenga. Ma whai na o whatu na whanua e te loa e lava e tas tesi malvalu miliona na a wha pefo i le o whina ngalo na al malo. Ia lewa matua tu tawhalo o whionga al minsta. O le fisoso adi atu. Wa i whawhi tau ni tau whanua. Ai mōre nei a inga malneinu. O te loa la i el whanua. Ina ia wha ato toa ele matango whio whaleau. O lau tula e tule mar whaloa. Ia. Au whionga le whongwhitalai. Ia, se tu atu. Whasau inga le taimi o le whionga le mista. Ia, on sai malawa, se tu atu la le avanoa ia Faleata lua le tula i mai. So om Faleata tas. Whawhitai tele tula vai le whionga le mista. E se mal matango fie mal manai o le forsanga. Ia ai se sila foi lau whionga. Peo no tausanga inga. Ngā le tolua o ngā turanga lua i tono Faleata lua. Wha se lau le au whainga o tamaiti a onga i le a onga turanga lua e tasi. E ono awhi tamaiti te tau o nā o onga o lo i te tono o le mātou i tū malo. Tu mai lo i whanua. O mtoa le ea masa whanua. O leo tanua tu whalea onga wa yusu lau whionga. Ona, o le atoe whaafo i sia le whanua o tāpau sā. O lo whai e lea onga tūnanga luan malo. O le eise whanua i wa yusu. Ona, o tua atu o wa yusu. O lo i e malai ta alo le malo. O luma mai, ia nai te sira fia leo lo i e le o ngā sami leo lo i e temi nei. O le nganga le sa abatu. E ise fisosoani e le malo i se whanua. I tua atu o le mea o lo whai e i a onga ia. Se isi i tia i ai i le whalea onga leo vai usu. Ina ia te le e se a whanua e ma whai o na whai e le a onga lea. O te teune sao, o ngā ruenga i ar komiti. Komiti o a onga, ma komiti anu. Ai ale ai la se whanua. E le iloa la komiti po fia o le anga i anga i pau le fisosoani. Nā fisosoani le malo e whai o na au mai. E peo le nganga lea lau whionga. Ai mo le atu le whawhitai tele. Ia, mo le whaamanga whai o mata upu ia ma le nganga whaaloa lo whawhitai. Ia, se tulai mai lau whionga le sui Palemene o lau tulai mai. E whawhitai le whionga minsta. Ia me se fwoi o whionga i sui mamalu le tulanga iai. O le sirifia le nei mautoa le tulanga iai e tātou wa onga. Tulanga iai whalea onga.
ma le te lo isi vaenga lo tau tua tu i le ia i komitia onga whenga whavaena le sa wai le sa tau tuai lua fisutasi lua fisulua a matailona watu le OGG le government grant whaatino ai a onga peitai ua tupu tele ai whaafita auli a sila fo i o lai Faleata ya mo le te ngā whatia i se community ia po se komitia onga ona toi whau se Faleata o le a ua whau le malo mai fisoswani lona winga ala leo le sao noa le whionga minsta la toi ilo whengi whawai le te lea onga na taitolu se fulu te lima se fulu tapuni te la onga te lima se fulu ili lai tifuna le ma le lua se la i le atoa whaia onga ona o lo fua whaia onga i le lua se fulu lima whaia onga i a tamaiti i whaia onga tas tuala ia mātou ia i tolua onga na le taitolu whaia onga ona i le atoa se valu se fulu tamaiti whengi whawai na le sa wai te usanga i tele le ala o te tilo ia e toi fituna ina ia mwhai toi tu whatasi whai ina isi a onga ia lai titi fo a le lua se lau pe sili atu ia pe tulanga le na o le ina i tau fo ina i whawhitau e wala fo ina i le se leni ma le whasoa ia e tau fo ona te tilo he ona o le whaamoemoenga leo le lumanai o to walo matatu whanau ia pe tulanga le na i o le ae anga i mele malo i whenga whaavai o lo te otu ai awa nau sui mo le manuia tali fina ngalo i o mauta mana ngang whaalon Maro whaftai ro whionga ni sta. E ono leo o tātou o mai i taimi malolonga masani o tai au o te vairu peinari saunuanga lo whionga ni sta wa onga manga nu. La mwhai on whaauau lau saunuanga pe atali umari tātou malolonga. O te whasisilatu whatatia SNA tau manga i whono au whai tula whono o lana malolonga masani o tai au. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. Natural Samoa water, your only water.
O te whasisi la tua toi amatalia nei tau manga le whono au whai tula whono. O te tāpala o whionga sui Palemene mo le lafo. Aftai, lau whionga le whongwhitalai. O le atule, le ngang whaftai lau whionga. Whai lau tusima le pai o lau fisa. Mo ngā senga foi, o le nei tai au. O le ua maea pale au aultali ngā sua. Pai o le Palemene ma le tātou mauta. E o nei ai. E whai manatua. Mo le whasili ngā malos. Whau o ai tātou ngā ruenga. Malo whaftai. Ia le atua i ana me alofa. Ma le soifua tautua. O whion whangtalai e le tue tau whailo. Whangā salonga. Tātou ngā ruenga. Ma le whamoe moe. Le soe e te tau ai. Ona pasia le tala le tupe. Iaso le neiva iaso. Lala lea o lo utulai ma le whaalo alo e whaatua i le lafo e whapea. Ia whaatatia ese tula whono tu mau tolu tasi puipui. Tolu lua puipui tasi. Mo le suia o tātou i tula whono. Mo le whono le nei e whapea. Lea whaau au pea tātou tau almanga se ia ulia le tula e tasi. I lea o uli. Ona whaatatia ese lea o le mo se malo longa. Tātou tue tau au fiai i le tula e lua i lea o uli. Wha wawai se ia ulia le tula e iwa i lea fiafia na nei o tātou tolu po ai. Le lafo lea lau whionga le whangwhitalai. Whalua le whionga le mista mtanga luenga o tā longa ma alanga o ar fia whapea foi le whionga le mista o whatoanga mwhai ngā whaiva. Siri, o rea whamaunia le lafo e whina ngā reisa no mali ioe, au ese le le ai, ua manu malo le ioe. Rea whanga solo tātou ngā luenga tusa le lafo u whamaunia. E whatatia ese tau unbanga mo le malo longa lo sao no le whionga le minsta o a onga maanga nuu, ai o lo tula i mai whau la vea le whionga le teitai o le tua ngai. Ma lia lava la o whionga le minsta o a onga se itu atu mua le avano le whionga le teitai o le tua ngai. Tula i mai lo o whionga le teitai o le tua ngai. E lo whionga le whongwhitalai, whamalo atu i le whionga le minsta e kusai o le wholsanga. E luana e mta upu fi tau tala i ai tau tele le tulanga lea o le tau mwhai tu whatasia o ngā laiti ina ia lava i tamaiti i se a o ngā whalea o ngā ina ia moa po le lua se lau whaletau lea mo le whawhita auri whengai matatou e le tūlanga o whaiaonga. O le whengwhawhaile o tu whatasia. La mata mai ina ua uma i le ofa. La mata mai lele tamu whai tu whatasi i a aonga laiti ma le aonga mua mua na taponi le tūlanga le laititi. O le aonga sa whata. Taile ai ona ua oifo ia o tele Utah. O tule mai ia le whionga fo ia pule la meko. A pule la meko le fo isa whai tonu le kapeteta. Ia mai o se swinga tā ua tele lea. Ona ua tele whalea o ngā ua malepe. Taluai ofa la malepe e fo i male. Whalea o ngā le pā, whalea o ngā whanga. Le whatasia i mawawau. Te mila lea na whau e lo fo i mawawau whalaonga o lo tufanga. Na whatula i mai lole o le whainga whawai lea. O le alaita o te arwai. E le tulanga lea o le aitinoa i whaiaonga mesili. O le ala fo ina lea sa mato whautua i nai a le fo apo mai. E le saunaa ngā le whionga i le ministal to tilo il tulanga o le tua o tausanga litaya ma lima ma se tulanga le tele lea o le vanga na lua lo fianga il fontalai o le tulanga le ta o el minister ele tau fonga mo la toia
e afia i le tu ho i leo of sota inga a te vavave mo aonga. O le whautuanga i ia sila te toa i tau whonga nei mai le lefo e ona wawe whai i a tau whonga. Ai mai se la tau tonu o iai le tomai. Ala ona ta ua le belea. Ona iai nisi na la tau whatinoina le vaenga lea. Ke lea whale kongu a kulai mai iai. I nga fo i tau whonga sa whai i no fo inga whatua au matu nei. Ia nā se whautuanga mo whatinonga ngā luenga a whale tonu. E a fia umaiaka ko kumalo. Rana winga lai le o se mea whai whapito le tūlanga o whautua tuai. Ai mōli le leo a o ngā tātu whanau. Ia, sei tūlama lea mangoa lau whionga le sui Palemene. Ia, sei le ngangai e au na tutulai atu e. E watu fuse tūlanga o tau tuai. Ia, ona e leo pea on sit fia. Ia, i tu, me sa tūlanga whainga whawai tu. Sa tati ai. Se wede sa sau noa i le tau o whonga sa whaatino ai. Ia, i le paia inga taluai. Lau whionga le whonga talai ua whamawina le tūlanga o le paititia o whaiaonga me se whaleaonga. Ma o le nganga le nā tonu le whainga whawai toi loilo. O le tasi le nei mata upu e o mea le teimi le nei manuo o mea le whionga i le. Te le ai tū malo manu ma whioanga. O lo te talo e vai whai al whaleaonga i ale. Ia, manua manu whao, manua whafonga mai. Ia le whainga whawai fōle na tau mwhai atu ai. Na ia consolidata tātou wa onga. Ia, pēo na sau nore whionga le teitai ure tuanga. Ia, o futia na ualu, whawhita auri fō na iai, pētai. Nō nau te inga le malo, tu e ta pena, ia, whainga whawai le lei, mo nei le mare lumanai. Sau no fōi le whionga i le teitai ure malo, i le tūlanga, o le tuangai, teitai ure tuangai, tūlanga tau whafonga. Ia, i le pale mai o le whainga malo, whatutua i le tu Samoa tasi. Ia i whawhita auri, ai maisea, i le iei se internet, ia onga. Lea sa tau mwhai e whaise whafo tala whengai, si teimi wawe. Lea la ma mafuai, o na whate atu le walu se lau afe, whatino i le internet. Mai o lo ia, isi awala i mwhai o na whaonga ina, teimi tala whengai. Ia, pea a mata o na whale tonu isi awala, moro si fia, tolu awala i mwhai o na whaonga ai, tulanga o tātou satelite, tulanga o tātou cables, ia mai se fwere tulanga o tātou wifi, e mwhai o na whaonga ina, ina ia o, ia le connectivity i tātou waonga. Ia, ma le sosone atu lea, tādian malo, langang whalor. Malo whaftai lo whionga i le sui Palemene. Ia, o le aima watu na whua, ia o stoi pōpō wao. Whainga whawai. Ia, o le mai o mata watu o leo tula i mai le sui o Wai monga wha lau whionga. mai se ngano wha moni ia tula i mai, tula i mai. Tai tere lau whionga mo le awanoa. Le i fuisanga ngai a ngai Vai monga wha tula i mai. Tano wha alele lau whionga le minsta, me se whoi tali mai i ta upusala ngai suisfono. No le sa whea le nei tu malo le mātou whalea ngā whau le ma lifa le Apia primary a whaftai tere lo sau noa lau whionga o le ua a matawhanga solo ia sota inga wha teknolosi ia au le i talaina loa ia le masina whau a taluai lau whionga o leu sau noa marino le whionga le sui Palemene le toi le longa whainga wha avai ia manatu au o le tele o a onga tūlanga lua ma korisi. Ia sa wha vai tū mālo i tua mo le anganga. Ina ia awhiwhio matala au ia ia aloma whanau i tū mālo i tua. Ia peita iane o maita wina pēr whaatu mulia o le. Mātou a onga le mālefa lau whiong. Se sisi le ane whainga whawai lea ono le. O le whale onga whau lau ei nei. Ia tapula au le. O le tolsulu li mana i le tolsulu walu ia tamitia onga le potu a onga. Ina i mawhainga whatia il whaia onga o na o na wawina i alum whanau
Ai a faila o le a whatumawina pele whatumulia o le mātou a onga le marifa lau fiong. Ia tal tono foi o le whaingata, foi le sunga I whaiaonga o na tau mawhai e au tauina I alo mwhanau. Ia le mawhai anu tu oa le rolofi mai o mātua e fia au mai o la tau walo I marifa. Ia o le ngangana na inu whaavai ia isi a tātou a onga tulanga lua ia tua I tu malo mafia o ngai tua. Na io a ngai pe alo mwhanau le tu malo I tātou a onga io mai o whaavai. Ai pe whaftai o le maua le saunoanga o fionga sui Palemene o le la toi loilo whainga whaavai ia. Ai nau toi whamanato atu lau fionga ili. I le whainga whaavai le mātou lau mua le marifa e whaftai mula vanoa. Malo whaftai le sui, whaftai whoro whinangaro. Ia, o le maua atu na whoa. Ia o le toi mati au whainga whaavai, pe whona saunoa le fionga le sui Palemene. Ia fio anga e to la iti I alonga whanau. Ia ma se vaenga volelo wa tu iti ai ma lau whainga luenga. Ai a o mai fori tala whātai Apia. Ia wa to o tele alo ma whanau. Ia wa avea fo I malu tau le ngā luenga lea. O le ui o lea. Ia o le maa wato lo ua maua mai la fionga le ministar whaafitau lia. Ia la whaatu la ua fionga le ministar le fo ia o ia whaafitau li. Tu mai la ua fionga le ministar. Ia se on sa I mea la ua fionga le ministar lo ia I le whaau la avea mai. I le sui o lo whaau la avea whamole. Pasale le anga todu. Tula mai sauna. Tai moro o noa whaasau ina o le sauna ngā matango fia le fionga le minsta. Le sa o ta uai I la ulaunga tulanga leo le school connectivity. Mana ia tire nae wa mai tau atu le la tui whamarusia. Pau tulanga le te tauna tu atu I tau tafa lau fionga le minsta. O nai tutonua ai ia o tulanga lua. Ia e pena le tasita I lua te tol computer le lo iai. Pe vai la o fionga stulanga foi le fai statu fo fa vai. Wa mata tatu se mar paperwork ko ve yo api me va pena. E fa amaro sia tu na foi le ia ve statu fo fuanga ia. I meio o iPad mo va pena. Wa mai ya o ngata mo te mine o malo si le teknologi. Ta ua te tulanga le o le saulta mai titi o literate. I tulanga whanganga o computer ma tulanga penala o fionga. Ina ia whawhaingo fiei. E fwy sa ta ua le sanuanga se tasi o sui mamalu. I tulanga I pepa nei I le tele o lo iai. O mu I luma technology. Rono inga re ngā tei tono le tātu smartphone. Ia le anga ia titua. Wa a whape mai a mai ia onga ar whanau mai tulanga lua. Saudi University. Ia wa sao ma sani whaonganga o le modern technology lo le temi. Ma whaarora lau fionga le. Le insta whaftai. Malo whaftai sao noa le sui mamalu. Ia o le hoi whamau e sao sao noa le sui winga I vaenga I mo school connectivity. Ia e mesel tūlanga fo le internet e fsota inga I taimine ia o whainga whaavai lava. Ai la whatu lau fionga le minsta e whaua umar sao noanga. Lau fionga te whawhetalai. Ia o le ma watu o le hoi tūla I mai le sui o vai maunga toru. Ia se tūla I mai sao noa. Ia whaftai lawa lau fionga te whawhetalai mo le avanoa. Whatalo whatu lau fionga mai se ia le sui mamalu umo le Palemene nei tai au. E le anganga e le mātou te le se ua ia le saunoanga mātango fia le fionga le minsta. Ia langa o le whawhongwhong tapua I mai se mātou tu malo. Vaenga tonu ia salanga se mātou tautalanga. O le I tūtawa o onga lau o fionga. O leo manino o saunoa manino fo I le minsta. O whainga whaavae lau ia mai se mo talo sanga o ni Faleaonga po o ani polo ke titele. O leo wa tu watu I tua pe o whaama tu watu I tua e nafa ma komiti a onga SS po a onga te tasi. Ai o leo fo o te tu lai mai lea fionga sui Palemene. Ma saunoa mai o vaenga ia lewa la a nga ia tu ele malo e feso soani ia onga. E tau fite e na ila sa ufa alongo ila nga whaaloalo. Ia vaenga ia po le mea o le tiutia le malo le la nga ia tu e ta pena talo sanga ia. Mo le fausia ina o ni Faleaonga. Po le mea o le la tu pe komiti. Ia pe o le fisili lea ma le nga whaaloalo. Ia, malo whaftai. Ia sei tua tu pe lea wanoa le fionga sui Palemene. Te misau no le fionga. Aftai lo fionga fo te lai. Te misau no le fionga le minsta. Ia una nei a faita o se tuila mape. Tu sol tulanga iai.
O le mea lo to to ile te mile nei. O le matawhai oi al malo. O le tutongi o whaiaonga. Ma matu le o chi. Pai whawaina o le vanta o to mai ai. Ai, o te pena inga o le whaiaonga me whapena. Malai, mea nā le. Ale a whioanga. Ai ai tāru sanga e mai malo i so soani al malo i mai la tu tona partners un tulanga whapena. O i nā lane nā la tu aile so soani al malo. Mai le mtanga aluenga i aonga. I pe whapena. Pe tā ewa mai tau ina. To ti te atofu ia nu uma Faleaonga. Ia ele o foli population o isi nu. Ia ele tulanga te tau ona iai Faleaonga. Ia la whautamaiti. Mo se Faleaonga mai sai nu i tua. Ia le fu sau no tulanga fole na wa iwa. Wa mai great tangata. Ia wa matau ni whaititia. Ia la whai tangata matamaiti nu i tua. E pe o le tulanga le na. Pe veon sau no ele. So io mai maunga lona wha. Ia ele tulanga wha tumulia se la tua aonga. O le nganga tonu leo le tong whain malo le miliona. Decentralize tato o tunu. Ta pena matina e tua. Mai se, ia, e mauni ngā luenga whao popo. Mai se foi la whana wa aonga. So soani ai le tulanga. Le ngate wha tumulia. Ia, le taulanga mai se foi tato awala, ma le paipa, ma le tulanga wha pena. So soani ai. Ia foi usau no ele tulanga o le tato school connectivity. Ia, whapena la wale mea no ta inga. E ia onga e lua me mana ia, ele onga tasi le nei o le tu malo. O Palauli, numele tolu. O numele tolu, Wailoa, Whaala, ma Waitomuli, tasi ala onga. E lua computer lab. Ai donate mai uma tama whanau i whafo. E ta i lua ta i tolu vasenga i le level e tasi. E nganga lea tau tu mwhai ai. Ia, in a decentralized, ia tātou ngā luenga whatino le malo. Ai o pongi whatasi i tū malo, ngā lue whatasi. Ina ia manuia whanau. Sisila fo le competitive learning sa tātou iai. Ia wale ai, ia lewai tau, tasit whaiaonga. Ia ai lua vasenga. Ia usia onga, uona le tolu ia whaiaonga. Ia pole nganga lea te tau mwhai, te puti a tātou wao. Ia le sia matua a whionga i tua. O lo tu whaatasi malesi nu. Ia lua se lau fast food tamaiti, o te lei waru whaiaonga, lei mea peitai. O lo vina, ia e whaisela tu wao. Ono ne ia meo palota. Ia meo palota. E lea te talo tuai. Ia, o whaing whaavai, tā penanga lelei. Ia, awali lumanai manuia, tātou tangata, malangang whaaloalu. Malo sa no lo fionga i le sui Palemene ia manatu le ua fionga mai nga wo ia sa whaaloalu. E tau tala ma le avala o fionga ona i le imanino le. Ia le vaenga sa ofisiringia whaapolmole. O le tūlanga le whaamatu atu. I le komiti la tau te tāpena ina talo sanga mo ni polo ke te tele, mo Faleaonga. Po o lea fe soani le matanga luenga. I le whaatu muina o talo sanga ia. Pe o le vaenga lea ona o lea na ausa valia la utu malola o fionga le fongfetalai. Mai o le whaailoa mai anisi o Puleaonga. E le o iaise a ngā vaa ia la tau e whaatu muina ai. Ia pe pa talo sanga ona o le whatua mai atu na tāpunia talo sanga na awala atu le malo o whaatasi i le vai aso tuana i lau fionga. E se fulu fitu i tū lau o le pepa whaatumu. Mai whapena fo i le tali mai al tō tele o isi an pasara o fionga o atu nuu ena tō lau mai. E whai asi na te le o le tāpenanga mo le talusanga ina o ni Faleaonga. Ia o le talusanga na ia manino i lau fionga man whaaloaru. Ia se on sai me lava sei e mo lau mo le whau i lavea. Ia e te ui mua mai le no fōna talatu leo le avano langa leo e sauno sao ai o le vaenga le na a le vaenga le na e sauno i le la whaamanino atu le vaenga na le whionga le sui Palemene mo le solonga leo o tau manga le tato fono ma le ngā whalo tu mai lau whionga le sui Palemene a tai lau whionga i le ia le e se nau te inga e whtaria ia o le ngang i le manino ia familia atu pēr leo atu se tatu le ngang maulalo o lo tala noi leo te lenga o te mili nei i pia whapenal vai vaenga o lo iai mata whaioi malo
ma komiti ia mafioanga. Pei tai lo titilo se o tamu fai titilo se o telenga. Ina ia o telenga tonu ututuila whateitainga ma lo ne tatu. O lo centralize la tu waonga. E tasile primary school ia pe lua foi ale tu malo. Ai fai uma ele malo Faleaonga me uma lon fatinonga. Ia fa pena foi ia la tu kolis tasi kolis ale tu malo. Fa pena le tulanga. Aja asila i se leni u faalu e las luas fultosanga. Ia o. Ai o le maintenance mal tulanga le wae. Taonga. Ato tu titilo na ile si luas fultosanga e fa wa war fa vaile. Le mau tupe o tatu tangata. Tu e fa popole avenga i lungo le. O lungo le. O le tulanga o ia ile so i fanga i tua. Mai se le uti o fa soa. Le ne vai tau. O le winga le o lungo fa vai. Pe wale alanga te tau te tilo malo. Au mai grant me me au mai tako tona so ani e tatu wao. Ai o ke nice le malo fa si no fa la o mal tulanga. O le nganga pe ande te le sa no ngal mota. Tato asset management, tato infrastructure. Le tato whamasinonga, le whale o loiai, tato whalmai, e whale o malo, e o ai tūlanga uma, e o ai tele o whaleao, o lo whale tonu. O na wenga il vai lau tele, tau on titilo, me lewa wa whasolo nungal tau ta, ia whausi ai whaiaonga, tau fo i manai o tato nu mawhianga, le te talo atu lea, ia e manino lau tau sitisila. Ia me sele tau mwhai fionga mi sta na gang whalon Whaftai sa no la fionga sui Palemene ia e so soni atu fo i sui mamalu o tatou maota tu sai fo le vainga tonu le wo ia sa no ngale fionga mi sta ia le fo so soni le fionga sui Palemene salo finangalo umai e falia e afonge e tanga tasi umau le fainga fa vai ia a e whafonga toa lau fionga sui mamalu sa e la ngā vaenga ia o le wala ngā e lisi o sui a whaipule. Ia o le tali mana mo o rua po o tō uma ai mo le whaasao ina o le taimi le tūlanga na. Ia o le ua whola manino mai le fionga le minsta o le ola ato iai teu unga pio no tō whaafonga fo le tali le minsta. Ia le vaenga le o le one government grants. Lea sa ielan sa unoanga whapelua se lau tōles furuafi. Whaina whao ngā se vaenga pelua se furutolu afi e so soani ai mo Faleaonga. Ia e leite Faleaonga e lava se luas furutolu afi. O le apatu le o le malo tūlanga le e so soani ai le malo e su e ni a tatou paanga tonas. Whaatino ina taro sanga a fioanga. A ia mautu whanua mawaenga umu whapena. Pe o le nganga le o le malo e tā pena lau tau tu vai. Tā pena le tu vai le malo. Sa i toi tu mai lau fionga le sui Palemene. Masalo si mei titi le o le application. A pe o le mele le a whapelo la ngā luan malo whatino tūlanga le no. Ngā luenga i tatou. Ma le ofiso ngā o onga. E tai o lo o sao a tatou. I o i tonas. O no le matawhai o lo i tatou nu mawhianga. A whapelo tūlanga la wa ai len malo a seta umane. O no benga o tarsanga. E ui me lo ofiso a onga. Tatou wangai whatasi lele. Peo le leo te lenga na le sa tau whaitoa. Ia peo la ngangal na. A le sa tali nauna lau tele. Ia i whatino ngā luenga e o whapena. Malangang whalolo. Whaftai toi whamanino mai lau fionga sui Palemene. La tuatu lava no lau fionga ni minsta whawau lau saunanga. Whawhitalai, mo le whawhitai le whiunga sui Palemene, mo le soani fo i e whaamalama nisi o whaavai o fo nei o le whainga o application nei mo aonga fo. Ai a whapea lava mo kua le mawhai lava e le komitio a onga whaatumu le form lea. Io lai whaanongolongo mai le mtanga luenga, whaanganga e ka mtanga luenga i tala no i ai fo te soani fo le whaatumu inga le form. A le mea lato ia la lava ia i le whaavai e maaio i o le lei lava o le ngā luenga ngā komiti a onga e whai. Ia e la le si te lea whautuanga, ia leo whaamau uma lava mtanga luenga whautuanga ia. E la le si talosanga fau leo tu mai nei mai Faleata tasi. Mo se whanua e whai eile a onga, ia a e pese i la o komiti lava a onga e masani e whai atu langa le so o le whanua. Ia o lea e tau te ilo oma lava e sao e tauna e se si a onga i tongi nā
I vai yusu. Ia ai se I tachi mai se I talo no iai. O whelai mo el whanua la le talo sanga mai ai ia lau fionga. Faleata lua. Whaftai. Ia, o le mta upu muli lau fionga whenga whetalai. O tongi whaia onga a mata. O lo ielfio swani al malo. Tawala atu le one government grant. Mo tongi whaia onga ia. E ono supasene o le one government grant. E tongi ai. E whaia onga a mata. A o lewa ielfio whanga al malo. E tongi whaia onga a mata. Ma o fōwhanga tā ua ma le lei mo le lumanai. O lea la o le angalu I aile mta angaluenga, a onga pisa si ma mta angaluenga o tupe, mo le whaatala noa ina, ma le fōwhoina o le nei tau mawhainga, I me whai ai o ne tino mai tu tono le 5 tausanga. Lau whionga le whonga whetalai, le nā le tali o fasili na tu mai, ma whautuanga fōi o tu mai o whaamamau uma e le tanga luenga. Ai o te fia whaamanatu atu, o ao o ngai leo se mtawha ioi nā o le tanga luenga, o le minista, ko se whai ngā mālo, le ai o mtawha ioi a tātou uma. Te tau tino atu e iai lo nau ta inga, e ngā lue whaatasi ma sui whai pule, na ia mauti no walawa tā pena, ma o ao ina lei alo o whanau a Samoa, o a tai au. A pangalea e le mawhai o na whaamilia ina uma mana onga. O wai te tau o na lufi le le te mao a inga o le atunu. E le ngata o le se lengi, ai o le whaasoa ina o whaia onga pe o na whetalai iai le saunoa iai le whionga sui Palemene. La whionga le whonga whetalai whaapesui me malo o kapeneta. O le Palemene o Samoa. O le nasa tau mawhainga mtanga alwenga o onga maanga nuu. O te taofi, o whaamilia ina whina ngalo. O sui sa la ngā nei mta o puela I se tali atu. O le opumoni e le whausia Roma I se aso e tasi. Neo whionga rung whetalai se me fia maramala mai. Ia, se on sai mai lava lo whionga le minsta o lo I whau la vea le sui teitai o le tuangai. Tulai mai la o whionga le sui teitai o le tuangai. Ia, whaftai la o whionga, whaatalo whatufo I la o whionga ni tai au, te lia o tātou whontanga. E whamalo fo I sau noanga le whionga le minsta, ma lo lava I le wholo ina mai o whainga whaavae, ma taumu whainga mo le anga I luma, ma vaenga lo fi wha leia tātou mtanga luenga, ia po I tātou education sector. Ia le wala o alau sau noanga I fuwhanga la amata no whaatino. Ia o whainga whaavae o whainga whaavae le lei. Are me tāua. O le mawhai o na whaatino. Ma whaatino I se tūlanga siri ona le lei. Mo le au tau ino alam whanau o tātua tunu. Ia le wala o alau sau noanga e whaatino ngā fuwhanga mo le tātou school connectivity. Ia marusia lau marusulu afe. Ia le fo I sa whai la fo I tausanga whaatupe o tōna. Ia le wala o whaakasolo tūlanga na. Ia e lo semta upu fo I fo nei. Wa lewa na mata mai fo lapa e inga. Tele tupe wa alwai. Ia tausia ilona whaatinonga. Ia tūla I mai stūlanga leima o ngai leo tau ino tātou whanau a onga. Ia le wala o lau sau noanga I tūlanga o le a whaatino ia le sitanga o. Si ino le retirement age tūlanga li taia. Se ono sai mai lava lo whionga sanga. Se ono sai mai lava lo whionga sui teitai o le tuangai o. O lo iei le whau la vea le whionga le sui Palemene, se tūlai mai lo whionga sui. Maria lo whionga, o le whau I la vea leo te tūlai ai. Ia, e la whau I la vea, mai whau I la vea, whau I la vea. Ono o le tali ale malo le tūlai atu na malo wa matan tali. Maria lo whionga se tu tūlai mai le whionga sui Palemene. Ia, whamaria atu le la mua, o e lau talenga. Ala no mātou tau mwhai. Ia, ono lona nau. I whawhonganga Samoa ni taitai seina. I tau mwhainga. Sau noanga, o lola sile ta pena whainga whawai. O ni fwoi meu whainga whawai. Ia wili ili le lei, ona I tū le lei, mai tū e ai lei whatino ina. Ila nganga le nā
nei whapea mai o le la amata na alu whaiwhawai le ai. O le whaia sila ina ia mai o iyo. Manino le whiunga i le. E le sui teitai o le tuangai. E o le tulanga whai neme o tula whono whaiwhawai. E tauna communicate whaiwhare lei. Ta pena o iyo. Ina i manino ma le lei. I le saunanga e winga i le tātou school connectivity ma seleni na iai. E o le pole ngā leo lo o tueli nei vai tau. E vai tau. O lo tātou o le walu se lau walu suru afe. E o le tau o le internet. Mo a onga. Pei tae o leo te lenga. E o lo tātou ICI company e o mai whatino. E o le tulanga le sai ai o le private sector. Pei tae e wha moe ma le private sector. Ia i le malo i le telo mea. Ia uti fut whasoa al malo. E i le saunoanga al private sector le ale. Ale Vodafone na mai ane le paia. Ia i le choka. Ma ninoa. E leo lava tupe avatu al malo. So soani ai. E lo winga le na el malo. E te pena ana ia a seta. Ia whaonga lau tele. Ia e le tātou tunu, mai se soani o nanga wa onga, whalmai, leo, fui mu, ia mai lātou e mai se futi mo, soani ai. Teminei o lo tātou whame moea, ia il private sector providinga, lātou infrastructure, mo tātou, me la lea, ia, la nganga le nala o whiong, langa sa o iai ilimtanga luenga leo sotainga, ia sa telefoni, manatulang langa la, pa inga utua, langang whalwal. Malo whaftai, te whamaru lua tula o whionga le sui teitai o le tuangai. Ono le tele i saunua tonu ai le vaenga le iei whamaumonga. E le mwhaifo la ono toi tu atu se avano le whionga le sui teitai o le tuangai le vaenga lea o onga le tūlanga lea. Ne o toi tu atu se avano. O toi te tala le avano e te saunua ai whaatau i lo avano le tala. Tupe awa uma mai a tatou ngaru a... O whionga le whongotalai. O le la o tu iei la ofisini. O wa ofisini le no tula iei. Sau tula i mo me opidi o tamiti a onga. La wa whionga le sui teitai le tuangai o le whamaumonga. O pili fo tamiti a onga. Anga isa o anga i ta uputau ia. Onga langa le whamau watu tele i saunoa iai. Au te tala nei le avano. O whaarua la uno avano e winga le tala le tupe le vaenga lea. E whamanu watu e la whionga le sui teitai o le tuangai. E tu sai o tātou tu la whono tau te alua le ala fua whatino ai tātou ngā luenga. Le nganga whaloalo. Nau whionga e sila i whamaumonga tātou whono. Sau tā ua o ngā fua. Tamaitia o ngā amata. E tau i le korisi. O lea la e me o te amata su lau whaosanga. I tūlanga whainga whaavai. E au o mai la i le me le wo tonu mai alau. Tau talanga. Ia lau whao i lawe mai le. Ia, maria la lo fina ngalo a whapea leo. Maria lo fina ngalo lau whionga. Se o le soli whono le mea na o le e whai atu whaasiranga no whoa. Tātou whaifo tātou tautu, tātou tū la whontu mau, o leo mana i alwha ngā solonga tātou. E le mawhai no to e tua se awa no se sui ele i sau no se mata upu. O le i whamau maunga tātou whono. Le anga au to e tua lo le awa no le whongafitalai. Wa lua la ua awa no e te sau no le tātou tala le tupi. Ai whaftai o leo tali manino atu le whionga le sui Palemene. I se si sui sa nga i sao nga i le minstawa o ngal tulanga lea mele mali mai lo fionga le sui tai tai le tuanga i ufa nga tai na lau sau noang fa tau nga i le minstawa o nga mal mitanga luenga wa tu mai lo fionga le minstafa o lo sau no La fionga le fong vetalai e mo sava no ia se me vi fa sao po le se me te fi sau no ia o se tabu fi fa malama la ia se sau no mai la sa nga ia fa tai lau fionga le fong vetalai ni ta fa hole tātou sunga whono haftai rau whionga le minstawa onga o leo o mai tau atu sa apenao ne sirsile toa iei i le tulanga fo i sa o lau mai e tu sai fo i matotongi o tātou whaia o ngā mata haftai mo le tali mai i le mai tau atu e o le nawa iei e le fufuanga i tanga luenga e malau o whionga ina ia sila totoa ai le vaenga le taluai e pe ona o tau o le tausanga wha o mo na wha tulafa o le lima le neu tausanga i la mai tau talu ona pasi e tono al Palemene le tulafa no e te tau ai ona ulu fale le wha tausanga i tono ang whataitai
Lona whawhitauli, o le tutongi o whaiao. E leo ngā whatia la le tātou mtanga, luenga malmalo, o na whaise fuafuanga, e tutongi ai, ia matuu, ia whaiaonga o lo whapenao na o tawina le whātau sanga. Ia, i tutono le payroll le ofisa o aonga, po le mtanga luenga o aonga. A le alau mai tau ato le fau e tali manino e le tulanga. E o le afa penao na sila ia i tutono le nei 5 tausanga e te talo malanganga ma o lalo la wafeonga i le minstawa onga. Talu ai. E le mawhai ona tau fi ai la o ino tamaiti o ma le temili ne. Ai o le asa sila an tanga luenga ma la wafeonga. Ina ia mawhai ona wha vave tulou. Ia se tulanga mawhai ona whai. I nai whai a onga o lo au tawina la le whatausanga lea. E anga ia wale 5 tausanga ia mo le primary school e malanganga whaaloa na o whionga whangwhitalai. Paftai sa ono le sui malu, ia la tua tule mano le whionga minsta wha wau sa ono? Al whangwhitalai, paftai mo le whisili wutu mai, ia o lo o whaarulongo mai mtanga alwenga, o lo o whamawina, o lo ngā lue fo i mtanga alwenga, wa se mea fo i na mātou fuafua atu iai i le whaailoa, a mea i tutongi whaia o ngā mata. Ia o se mea o la mātou sao niuni atu iai, mtāpenga atu iai. Ai tatia mai lau whinangalo se i a foi. Se oma mātou Siusega mai li longa ma tāpenanga, longa mai lau Palemene, po a whea matai. Ia, lau whionga whangwhitalai, o se upu wha malo si au i tupulanga ma whanau a onga. O tau o le whatu e wha amea mua i ai ati nae o le tātou atu nuu. O waile ngata o tau taitai lumanai, a o tau o taitai il te minei. Ia pūleo tau i o lau loto ma awai te whiungo fie. You have to have commitment and perseverance, for you have purpose for your family and purpose for the country. E whaalango lo wola o auina i lo tino uma lo tō anga e whai au mea onga. O la mtanga luenga o la angalu lue, ma le le whaalongolongo ti ngā e te poe, ma whaolaola a o tō miti. Whaamaaia o tō tāleni, o whaalau tele awa noa mo o tau. Lau whionga whangawhitalai, o le vai aso fōu, o le alo atu i alimtanga alwenga, whai a onga ma whai suenga. O le whaafo ino suenga, mo a onga tūlanga lua. Moli atu, la o whaamnuianga, a wā suenga alo ma whanau uma Samoa, ai maise ai, tāpenanga kolisi maululunga, le whai unga o Novema. Ia manuia tāpenanga o alimtanga alwenga, o manuia tele le tua o wā tāpenanga al whanau o tōma mana. Ia o whai ule launga i le toi tali watu i le tapua inga lo i tū mālo, a nā lofi, numele lua. Whasto uta o la o tō pule lea. E toi moli atu la o whawhitai mo le whātou tuanga o tū mai. O lea o la aunga lue mālosi, e whātau nuu la nawatau na wholaina atu i le tū mālo. O lea la maua le tātou tasi tesi ma le 8 miliona. Whaapopo i ei ma tupe tutoe, na maua le o le tupe i le la ititi mai lalo ma le lua tesi ma le tasi miliona. E wha o ngā wha lelei, o le wha lelei a tili le tū mālo, ma le tima o ainga, ai le o atu le iaiu lai le tausanga fōu. O a onga uma le whanau, ai meise mo a onga i le ste, e tutongi mai le se leni lea. Ia whai se tātou plan po e se tātou taiala, o le isi 5 i le se 10 tausanga, e lufi le iai le tupe, le mai le mālo. Ma o le nei taiala, e whausia le tū mālo atoa, e le na o le whono whaavai. O le fo i eilo wha moe, mātou se ngā lulue whaatasi, ma whai pule o i tū mālo a ana lofi. Tasi,
tolu ma le wha. Ina i mawhai ona fōfō mamao ni whale te tele po infrastructure, taungata ma te tele, e benefiti umai le luafe whaselau o le population po tangata o whasto uta, o le se fulu ono afe o tangata o ana lofi. O le se leni ato mo i tumalo e whawa ana e 8 miliona le tausanga, te lele na se leni. Ia, e tele nisi whaamnuianga mo a ana o le ainga, whai tumalo, tolu ming star whaamasinonga, ming star o aonga, ming star o Filta inga ma tenkolosi. Ia malta maitai soi fonga whetalai. O le tele o tausanga o tuina mai, le taimi o tātou whaailoa, o le tele o tausanga o tuina mai le taimi o tātou whaailoa, manisi o tamali i matina na sāwalia la o kliniki i le pisi, i asu tō nai, ia malo ofisa foi. O lea la wa iei le manatu o le atau mawhai e whaatino i tutona 5 tausanga i nei talasanga. Talasanga nei watu mai. Ia tō fia le leila au whainga alwenga al whona whaavae. Ia maua al wha maoni ma le ami o tonu. Whaalelei awala ngā lue a meise le awala lea i au tafa le falsa e whakasa. Ma awala ngā lue alu latu i sa tui se i le pale. Whaalelea vai tau mafa. Whai se fofo mo le vai lepa le i mata ili ili. Whai tali ngalo i tua le whalefono ma le aonga le whakasa. Le stala le fono whaavae i ngaluenga whaavai taimi. Mai mana o mia fo ele tu malo ni whanua ngā lue. O le fo iwa mai e ona ma whaasoa ma le sui whaipule ua tuana i nei le sunga ia ai ono tile. E moli atu la o whaafitai le swafa mo ngā luenga le uma wa whaatau nu. Ma o le a o lango fo i ngā luenga wa uma na fuafua ai lei whaatau nu ina i le nā paia inga. O tātou ngā luenga mo le manuia o le tu malo e whaawau e whai whaatasi. E moli atu la o whaafitai uso na mātou tau wā tō wha ia ape leo lumuenga. Le sunga ia ai ono tile ma ai ono mea pelo. Ia, o uma le whilinga le tu malo, tātou ngā lue whaatasi, mo le manuia whasto uta Samoa. Ia whaamanuia le tua le ao le malo o le malo, ia fua loa lau soi fua. Ia mamao ni ao ngā solo le sui le fono o sui tōwhia. Ia mamā le langi lau fionga le fonga whitalai. Whaafoisia le soi fua manuia le fionga le li Palemene. Maua le soi fua, ma le langi mamā le sui Palemene, ma ministar, o le kapineta whaapea ministar lango lango. Soi fua la le lei, le taitau le tuangai, sui taitai, le sao whaapito, ma le lai tua le mota. Lo whangia le usunga fono, ma malu al Palemene. Manu ia le tapua inga si o tu malo, whaifa manu mai langi, a walo o tau whai pea, e ala il whai tatalo mo la o tau au auna. Ma le langi il tapua inga i a inga o Samoa, i fue la lafo mani to ngau sia, i tu la toa o le usonga tu mua mpule. Manu ia le wha no manu, a le a inga sa le vi. I iai le file mua le tua le Palemene o Samoa. Soi fua. Ua whamalo whitalai, o whamalo saunoa i lawa fionga i le minsta, whamalo tā pena, e tu sa i fo i o lau saunoanga matanga o fie, i au whafonga le maota i nisi vaenga sa langa, i ei finangalo le maota, e tu sa o le matanga luenga o a onga manga nu, whawhitai tā pena. Ia o mata watu o sau pele whasolonga i le lai tu o le maota i le mamanu o le kapineta, ia o le avanone watu inatu mo le fionga le ministar matanga luenga o soifua maloloina.
ia o lou taimi nei manuia le saunoaga e talifoitau ai foʻi nisi vaega sa falia i ai finagalo o le mota tusa o le talo o le tupe ma le agaga faaloalo. Whaftai atu I laua fionga I le whongwhitalai. Mo le awanoa fo'i wa tuina mai le nei fo'i usu ngā whono. A lo whatalitali fo'i mwhawhonga Samoa ia te nane fo'i sio I tū malo. Ngā ngai maunga mua. Pata mea sa malai ulu. Maunga masale aula. Tali tonu e tele aso e le lawaso. Tele foi tai ao, ai le lau tai ao. O le au whaase e lilia ia, I papa lau le lei whai mai na whaalava ai le amoa. O tua o I mamana leo le tufunga ma le aula. Whai mai na whanga tua ai o la ua I la mutu. O wā le tāu lulu whau. Ai tainane tapu ele whai mai na iai le puna tele. E lala masuai le la whiangainga le tamaitai o lupe lele. O lele ua tafa ata o malama e pei o le tala I whale tongo sa I pa ia pualoa na sa ai le tamaitai o le tau pou lava o le nei nuu. A wā ua tali le leia le whale tufunga o malo. Ai ua ngase lava le whale tufunga o taua. O le vesili pe ai sea. O le tala, a lea ua whaausu ngafa pa ia o le atua. Ua momoli tini o le langi, e la ua fionga I le fufonga fetalai. Lea ua maea o na fusifusi lapa o malo. Momoli la ia o la au ifongaa. Fai lea mavi inga tau moli, tau masuasua, a wale atua sili ese. O lele ua tapu lilino sa o le tupua. O le tupua ua o lea ua malae tau ave tia fau. O tua o le pea mawaitangutu e fio ai le afionga ia fau muina. O ia lava o le tupufia. A fio ai usoli. A lala ta iai ila ua ono fuasa. A o le mamalu fo I lea I le tau waitu, whaapea le sau whainga mātua. Whai mai o le malae o le tanga tia e whauwhau ai tia o le tau tianga. A le malae fo I o le whautuna tangi a Samoa. O lele ua tapu vai tasi ai to uli o Samoa e 50 ma le tasi. Se isa ili mafua au wā se manuia o Samoa, nei, tae au, malua. Tulauna ia le fio ai o laua fionga I le fufonga fetalai o le maota. Wha malo le pale, wha malo fai o le whaiva. Ai tainane fo I le fionga I le sui fonga fetalai o le maota. Se ei mai ai I le fionga I le tamaitai o afa masanga. Ma eu le matalasi o neito finga. Tulauna le fio ai o le fionga I le li Palemene. Fa malo le taliau, fa malo le tofi, fa malo le talo. Fa fetai foi o lo fio mai I la ua o afionga I sui Palemene. Ona po toe lupe ia e tainane la ua fionga mulipola. Tulauna afio ai o afionga I minsta, ai tainane foi Minista lango. Tulauna lau wafionga I le taitai o le ituangai. Ma eu le matalasi, amu ia I matou, o tatou nuti mea whatasi, I le nei fo I paia inga se fulu malevalu. Tulauna lau wafionga I le sui taitai o le ituangai. Tulauna laua fionga I le sao whapito, ia ai tainane, le pa ia lasi o sui o le Palemene o Samoa. Tulauna laua fionga I le whailautusi, a wā le whianga iai ma le Palemene,
ia e tainane le mamalu o le matanga luenga fono ma tula fono a Samoa. Tulauna au tau a fionga I pule sili o matanga luenga taitasi. Ai tainane fo I whaululunga o so se whala potuputonga tu maoti whapea fo I pisinisi taitasi. A tonu sa o tau au matangi I tulu inga e whao le lalolangi. Ia wā se tau mawhatanga mo Samoa. A leo wa lau se saa o tau whaiva. Wa mapu e ai ngā luenga mamana I tu tonu o le Palemene. I so se matanga luenga. Ono lo tau titi wa mamoli mai e titi ai I mātou taito tasi. Wa mātou pale ai wa mātou ofu. Wa mātou la ei. Wha malo le ono sai. Wha malo le tau iwi. Wha malo le tau tua mo Samoa. Tulauna lau a fionga le amalu le malo. Tainane foi lau masiofo. Whape foi tau a fionga iao sui ao le fono o le sui tofia. Ai tainane au tau masiofo. Tulauna lau a fionga le whamasino sili. Whape foi le plestene o le whamasinonga whanua masuafa. Ai tainane a fionga I so o se whamasino o ngā lue ai tutonu le matanga luenga. Whape foi lau a fionga le whatong sili ma lau matanga luenga mamalu. O te whaatulau atu foi le tapua inga mamana Samoa. Tama mo lātou ainga mo lātou tama. Le usonga tu mua mapule I tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vaa o whono ti. Le tapua inga foi a le malo tutuila mamanua. I le fioai o lau a fionga. I le kovana sili, whape foi le lutena kovana. Le pelestene o le maota maualunga. Ai tainane foi lau a fionga le whongwhitalai. Ma whai pule uma o le maota. Talitonu o paia ia o Samoa. Paia o Samoa mai malai tele le whali ni usa o le tui manua se ipa ia fili ma pule tuu na tau wilo ai manu o malo. Ana whapele o se whaamtalanga. E le whaangaloina tai ma whaululunga o e kalesia Kerishan uma le atu Samoa. O le tapua inga fo I tua atu o Samoa I atu nu e mamau. Ai tainane whawhenga inga taulangi so se whata lo tau whaiva o le ngā lulue I nei wha Kerishan o ina lo tātou atu nu. Wha mamau atu I mala e o mai. Wha malo ma whawhetai le te talo. A veia le nei awanoa o te whawhetai atu ai I loo I tu malo ngā e maunga numera tasi. Mai lava I whale tongo se I pa ia le tupua I vai tutu. Tulauna lau a fionga lau ano malou a inga sa lau ano. Ai tainane fo I le toa fia o li I maae. Ai pola pui pui le tula whale li I ma le mamalu le whale a ana. Tulauna le malae ua tauta ua I a Samoa. Ono le papai mai ai o le tua. Ia wā le tūlanga tauta mau a inga whaale nganga. E fio ai lau a fionga tuala malou whaale se fulua sala malou whaale walu. Ia ai tainane pola pui pui lo ua lua to lua te vanga ma vai whaale. Ia whapea le mamalu sa le muli anga o le whaale upolu o to finga. Si au nuo sa le aula, tulauna po aloa e fio ai lau a fionga, tau tai o le fue, whai mai o le tama na viso tai ai a inga sa tuala, ma le inga sa pesta. Tulauna taulongo mai e fio ai lau a fionga, wangu tia, o oe lava o le mauputasi, lau a fionga pule ai. Tulauna aso sa e fio ai lau a fionga to ia I vau, o oe o le maupu. Ia whapea foi sa mau e fio ai masu ai lau a fionga tau ili. Ia e maise le tupua I vai tutu e taanga tasi mai le atua walo vai na tutu mai le langi. Ia e tainane lo tu malo tausi o le matua te pola pui pui a wale tau vana no foai malo tato I tu malo. E le whangaloina
ia le afionga i le sao alii ia tuala whamalo whai o le whaiva lau whaatamalianga le awa e mamori mai le awa noa ina i o tau aveina ma tau soa le ngā luenga sa e amataina i le lua afe lua se fulu maletasi. A e tainane foi o tātou soa tau lau whionga lau ano ia whapena foi lau a whionga lau whitalainga tua whe talai te vanga. Whaptai atu foi i lau a whionga le tapua inga a le sui o le sui taitai fono o le e whakasā i lau sunga le toe ina Palemene tau ilili whamalo whai o le whaiva. Sa e malele o nei tu uai lea o le lau elele ia a wā o fuafuanga tau ave le vasa loloa. Toe taliu le uto whafua loa lo soifua. Whamalo le tapua i lau a whioga patele ia whapea foi whapea ngainga tau langi ese o sio i tu malo. Ia lau sunga le whawhia ngainga pe nai a koro, whapea le whaletua ia langi. O si mātou komiti whawhoe i lau whitalainga se woti alo whipō, ia whapea foi lau whitalainga vai whale tau anuu sa o tau mai o tau taimi, ia ele ngātai lea o lau tau mai, tātou te nuti mea whātasi ia manuia la tātou wha moe moe. Ia e mai se lau talainga lo pose osi sa e ngalue puno wa i le se taui i to tonu o Apia nei o le lava sa tu matila o ngaluenga na fai. Ona whapea leo se mātou whamtalanga lau a whionga le taitai fono, lau a whionga le whangwhitalai. O le amata atu se mātou tala o le nei matanga luenga o le soifua malolo ina. Na matuafa te ia au ina ua maua le lipoti na tu ina mai, fai mai e 80% o i lātou e mali liu i Samoa, e mafua mai ono wha mai le pipisi. E mafua mai lea ona o tau mafa ia po le soifua i tutonu o ainga, the lifestyle. E mafua na wha no noalo o mafau lau whionga i le whonga whetalai. Aua e fōlinga mai e whaingo fie na tineia ia ngase. Ona foi, e mafua atu i lau ai tulou, ma lau ai, ma lau mukuka ma le tātou mukuka, le mafua anga o le mali liu o tele o tangata. E le mafua mai le kalesia, e le mafua mai le whale mai, e le mafua mai le maota le nei, e mafua mai lava i lo'u whatamala lau a whionga le whangwhitalai. Aisea, ono inale amatanga o mea umba, e a mata mai lava le tau mafo le vai, tau mafo le esi, tau mafo le popo, mea uma na whapena, ona wha titi ai leo wha mai le pipisi. A wafo, tātou te tau sa ili i se whafo, ai o lo'u tali tonunga, tātou sa ili e pui. Pui, whawhita uli. Ina nei a vea le nama o sia a vea ma wha mai pisi mo i tātou. Ma au te tali tonu whapena lau a whionga i le whonga whetalai. A o mai e mafua ia te a wafoi e le te tau ono u whaatali se isau se fo mai e vaai lo u vai. E te tau no o vaai lava au i lo u mai po le ale mafua anga. Ona whapea i leo se whaamtalanga. Wo mai ni fisili se tele mani fautuanga le lei mai le paia ma le mamalu o le fono usu a Samoa ia e mai se to o taitasi o le tātou Palemene. Mai le lei lo whaamtala ina atu mau tutu ua maea na tapena ai e whainga malo se ima vai atu ma o loo whaauau e le whainga malo le nei. O le whale mai lalo manu pe ona iai nisi o fasili, mo lou si la fia lau a whionga le whangwhitalai ma le mamalu o le Palemene. Ua maea na talaina ia te sema luas fumat wha, ia le whale mai lena whaateleina, whaatasi ai maa pitanga, a wafo mai i to tonu o le malai. O se fianga le nā, a wasa ngā lulue i la tou na mua e tapena lo mātou o mai.
Ua mai a fo'i le fale mai o pautasi o na tatalaina ia te se malua sifuma le wha ia le wha teleina o le fale mai wha tasi fo'i mapitanga o fo mai i to tonu lava o pautasi. O le fale mai i sa taua ia mo i la tau na launga ina le vaenga o se tala fia le nā tau mai tawina ua tatala le wha teleina o le fale mai wha pia fo ia pitanga a fo mai i to tonu o sa taua. Le ngata i lea, sa iai se sui o le tātou whono le nei, sa ia whapea mai, ua mafua o na le whataunu ina le whale mai o lona i tumalo, o na ua vale tu lima fuafuanga tau ave ale mutanga luenga. E le leina o whapea atu o lo ia te auni i meli mai a i lātou e ono whanua, na mafua ai na le whataunu ina le whale mai o lo i tumalo, ina nei meane e tau le pua malafo mai, wha mole mole, fili tutoa au saunoanga, ai le i whaia wai se se ia saunoanga. O te tau manino atu lau a fionga whonga whetalai, ia o lo iai fo inisi o whare mai. Malia whenua le whina ngalo lau a fionga le minsta, o lo iai le whau i la vesa i tula i mai le sui o Faleata i samtau. O se me fia whasao, po se me fia whamamra. Ia le lei sauno. Ia ngai leo tā ua lo mātou i tūmālo e le whionga e le minsta. Ia le mai tau atu e o lo mātou i tūmālo le a ngai mai saunoanga. Le ai e le i a mātua se whaasea i le whaatino ina o le whare mai o lo mātou i tūmālo. O le whaasea na abatu. Whato a longo mai au to e tasi le vai aso whaile pālota. A o le atu ngaluga le nasa abatu. Ua loa tau sanga o tau le whare mai o le nei tūmālo. O le whio mai o nā latu le ase singa le minsta ma le whaton siri sa iai. Ia sa manatua e wawe o nā te sautai mai pe a whaiwa. Ia se whaale tonu o le whanua. Ai pe o le mele sa atu ngaruai. Io ne pe e whoringa mai e se mafua angana. Whato a longo mai le whaipule. Ia male i tūmālo. Ai toa tasi le vai aso o le whainga pālota. Pe o le whaseale sa atu inatu. Ia ala mātou te talo. Te talo nei tūmālo. Ia lewa tū lai mai lawa whionga le minsta. Ia se e alofa nele. Whale mai o nei tūmālo wau tau sangao. Wa umau na pāsia nei Palemene. Ia e o mea taiminei e le whaatinoina male anganga whaaloalo. Malo whaftai, ia o lewa ma watu no fole fina ngalo le whionga i le sui o Faleata i masa matau, ia o le tūlanga fuule le o le sa tāru sanga ina le si fo i whainga malo, ia lea ua whatoa tau se furu male iwa e aso le whionga le minsta, ia tō angalo o whionga te tā, ona tō ina mai le whionga le minsta, ia le tali o lo fina ngalo, wha ua marisau no angalo o whionga le minsta. Whaftai lau a whionga le whongwhitalai, whaftai fo i le a whionga le whaipule. E le lei lava na wha e tete la whonga lau a whionga, o na iei wha maumaunga. O le asa sefulu tolu i uni lufulu lima te ail sefulu le tai au. Tau au ina ai e le mtanga luenga le imeli mai le ona le whanua. Ai au le iwhaia le whanua le lau a whionga. Wa umana soa le pule i tutonu o le itumalo. O ai la se o le whale mai, so i fua malolo ina, pe o le awhioanga ma le itumalo. Le mea le nā. Nei mea ane no whai atu, awa le tau le pua balafo mai, fili tutoa i upo e ave ai lau whamtalanga, ina nei mea ane moria i tātou le tai o o. Le tala ia ina le whausea ina le whale mai e whai tu malo i lunga o mātou whanua. Ia, malia whenua le whina ngalo le whionga le minsta, ia se toi tūlai mai lava le sui o Faleata i masa matau. Te whesosoni atu le mai tau atu tau tō tā mai le whionga le minsta. Sila le minsta i le proses sa whanga solo e whatinonga o whai mai whai tumalo. O le ana ofo ina atu le whanua i le mata ngā ruenga. E whai ela lato ngā ruenga ma whai le lease agreement ma le ana le whanua. E leo mai loa mai la e le tumalo ma le nu.
le tūlanga wo iai le lease negotiations le sa whianga i matanga luenga ma le ana le whanua. O lo no whapongi sa le tu malo. O le mena o lea watuai sa mātou tua lalo. I le tuai o na whailoa mai i a te au. Ia o lat whaatari sio tu malo. A o lea wa sa tau na whailoa tu loa i le ana le whanua wa le mana o e whao ngalo le whanua. O lai tele isi whanua o le tu malo. Ia pe o le mena e whamarunua toi lau a whionga minsta. Lewa mawatu le fina ngalo lau a whionga le sui mamatu. Ta whalo fina ngalo tō tamai. Ia ai sila nere. Whalmai o nei tu malo ma le anganga whalalo. O le mawatu tusa o le fina ngalo le sui. Ia ona ele o toi tula e mai le sa avea ma whaurunga o le mtanga luenga. Ia ui o lea, ia leo tula i mai le whionga le minsta pe fono o whaiatu. Ia o le ulua i paia inga ne le whionga le minsta. Mata watu o le tau tula i mai le whionga le sui Palemene. Tula i mai le whionga le sui Palemene. Ia, lea i salo le ulo manino le mautaile. Sao noanga le whionga le minsta. A me se fo i le tulango i ai. I le nei lima vai aso talu no matou. A matal whainga malo. Tai ono, tai fitu, tai walu, tai iwa, ia ngase awe fafu. I le whaingo whia ngā luenga o whengai ma le whionga minsta. Le ia se aso o misila o whionga le whongoftalai. Le fwoi sau noanga le mauta i le lawa i aso i le. I le nau te inga. A o nina tātu te tālo mo i whalma. Lima sultasi tu malo. Lima sultasi whalma. E o foi ai tātou nua. A whioanga te itasi pe amal tōru se lau ono sfuru. A whioanga. A te talo ma foi o tātou a whioanga i le awala ngā lue. I le tau sanga ma le tau sanga. Fitu se lau lua se furu. Pea tei lua awala ngā lue le whioanga. I le nga whatia le tātou malo. O le ala lea e tā ua ai le tūlanga lo tau mwhai atu. I ai le tātou asset management. I ma tūlanga whai insinia tino i tātou ngā langa. Ai sea, ina ni tali pēle pol kiki o le pālota ma tūlanga whape nā pēo na sau ai tau sanga i tele. Ai le ngā whatia le lumana i nei te whanau. Sa i eitwale mai i le whioanga o le whionga i le tūmalo. Ia i sa whaila le whalmai se mātou tu malo i sa whata i whausanga. Io e whaftai o lo tu maut whalmai i putasi me sa iai. Ma lalo manu. Sa i whaile le medical center sa i sa napu. O le to iai wa ave whalmai uta. Medical center sa i loto whanga. O le to iai. Me lea e sa ana aputi mai nāsu. I le asset management le tam whai atu. Antonu e le tu talo le whionga minsta. Ala winga lea. I uma vai na fasu to sanga. Tātou wanga i luma i te pena le mana i manuia o le amatanga fau. Ia wā se Samoa manuia na ngang whalwal. Whaftai sau no e ro whionga i le sui Palemene. Ia e eisi isi mea lau o whionga i le sui mamaru o leo a sosani atu le whionga i sui Palemene. E leise a nganga e whanga i tutu i le sau noanga le whionga i minsta ia po le whionga i sui Palemene. Alanga leo sau noa le whionga i sui Palemene. Lima sfultasi tu malo o tau whasoa soa. A o lea sau whaari manino. O le whare mai o nei tu malo. O whionga leo manino le. E lua paia inga wa umana pa si ai. O whionga le pemusa. E le te tau lao na toi alu le whasolonga le lima sfultasi tu malo. Sei on sai mai lava lau o whionga sui mamaru sei toi tu atu le whionga sui Palemene. Sau no mai lau whionga sui Palemene. Te musu e tala. E manino i o lau. So vai na vat. Sau no angal mota. Angal mota. Le sa ve en Palemene. Sa lo sau no. Il est non la télé. Il est sila fa fai pule. E alofa ia Samoa. Oe. Si atu nu lai titi to atolu piliona. Levan tawasa mai le lua te simalfia piliona lona GDP. Le wo o le tolu piliona. Aisa fa mo le tua. Fa mo le lofa. Wa ai lau tele tangata na i lo palota. Le winga le tata ta fia to. O le nauna lau tele o saunanga.
Toi tei o mota. Whionga Palemene, whionga te tairo tua ngai. Ma le sa vea ma. Palemene pa inga te luai. Oi, ui lantou. Ya, toi tei o mota. Sa ai filo le tau whatuino le tātou malo. Io ma nei te tātou, la matanga fau. Oi, tātou ngalu lue. Tātou ngalu. Tu ia la unga le palota. Ia la unga le palota. Te whapena atu e le o Faleata sesi tu anga le usau noa le whangal tutui. Io la nganga le nā e te talo atu ai. E tele tā leni le atua utu. Fo ina ia i tātou. Whao ngai le alofa. Whao ngai le alofa. Ia so matu vai tau whai le alau whenga. So ne tuai. Ia manuele tātou whono. Whaftai sau no lau whionga sui Palemene. Salo le mawatu e le nofoa. O le afia le saunoanga la whionga le sui mamalu Faleata i msa matau. Ono umana whai e le whai unga se tasi o whainga malo tuona i atu nei. O le alae saunoa ma e le sui. Ia ai malia ia lo fina ngalo le ofso soani atu no nofoa. Ua whaamauia tuale minsta malana sa mala sa iei le napa ya inga. Ai tu mai lu whaatu tuanga le minsta fo le o iei. E alo vatasi lu tato wa. E i vore manatu lau whionga le minsta ia se ia malea vaenga langa o lea fo ie finau le whionga le sui whaipuli. Ta maori tu malo. Ia ono le tali na toi na atu le whainga malo o tuana i atu. Ia alo whionga le whaipule ia ala fo mai le whaatu tuanga le whionga le minsta pe ono whai atu. Lele ia to se fast food aso tauna se e mai. Male nga whalole tu mai lau whionga le minsta wha wau saunoa. Whionga whawhitalai. Nā tia whaleo le nganga whawhitai. Me tūnua le sa tau mwhaitua ni tu malo e whawhitai. Whamanuia le tua le whionga le minsta. Whawhitai mo lo whionga le mamlama. Ia whawau e saunoa lo whionga le minsta su fu malo loi. Whawhitai o whionga le whawhitalai. Ia o whoina i telele le ulunga i lau whionga le Faipule, ia sa o le lei lava o la aua ia i le paketi a wale wha moe pa o lea ia sa ili lei mai sta whanua le lei, ia o na tā usi whia ngai ngale wha tau nuu le wha moe, wha tai. Sa iai nisi o sui na whetalai ia pe saunoa foi, e winga i le tātou whale mai tua sivi a wale wha te lea ina. Lau whionga le whongwhitalai, ua mai a mai foi e ala i tau mawhainga, a tātou whainga malo wa tuana i atu nei. Ona iai le 20 eka, o lea wha moe wha tino ai le whale mai mō sala whai, i le lau mua i sale lolonga. Ona i awhe ngō fie, e le ngata i le tu sa lenga palauli, ma wha solo atu ai, au le tu o tane fo asau, se i o lava i si ua whanua. Ia ma o loo iai le fuafuanga i peuna watu foi i le anavatau. E wha moe o le paia inga le nei, e ono whai ai le tātou whale mai telelea, i sa la whai, i sa le lolonga. Lona winga a whai e whatau nuu lea, ona whai titi ai lea o ngā luenga e whatino, a wale whale le ia o le whale mai tua sivi, ia wā fo ilo tātou motu tele i sa la whai. Le ngatai lea, na fesili nisi o sui mamalu, o le tātou Palemene, ona ua wha i titia tupe sa tuu ina ia mawhai o na wha ngai o ina ai, ia tātou tui pui ma tū langa wha pena. Mo le sila fia e le maota lau a whionga i le whonga whetalai. Ona ua iai fesuia inga na ta pena ina le pisa si, ma ua wha ese ina ai, Whawhitalai te alo ngō nei tu malo pe a tu saiba lo whinangalo. Ia malia whengoa lau whinangalo le minsta o lo iei whau la vea mai suisiu, musai tūlai mai suisiu. Se me whinangalo, se me fi whasao po se me fi whamamla. Se vaenga e fia whamamlam, whawhakaikiri la ia sau no ia. Lava noa mai lau whionga le whawhitalai o nei tu malo. Talinga fia longo foi le saunga le whionga le minista. I vaenga tā ua ua foi le atina enga le tātou malo whawhitai le pol whasoa lau whionga. E taluai ona la se ese ma vaenga tūlanga o vaenga o whalmai. Whionga le minista le soifua maloloinga sa fea sa mātou tala le tārsanga e tuina atu.
o ngā sa anga iaku ia le whainga malo ua tuana. Sia singa o le awhatu se whalemai se o mātou tu malo si Ia, nana ta oto atu lava i au tawhala o fionga le minista, mātou te le ngau tā. Ai mātou te whaaloalo fo i tūlanga whaatatitia le tātou whainga malo lo ta oto nei. Ia, ona sa ngai atu lea si singa. Ia, o le ala lea sa mātou tutuli matai ai vaenga lea. Whio i ai le whinangalo le whainga malo, a whape whaawau le vaenga pe ona i ai. Ia, talia maleanganga whaftai. Ai ta oto atu i au tawhala o fionga le minista so i fua maloroing. Whaftai lau fionga le whongaftalai mo so mātou o noa. Malo sa uno le sui. O siumu, ia o le alawe wha mawina sa e tau sanga fo i whale mai o siumu. Ia wā sanga fo i maletali le amitu atu le sui o sa matau mwhalatai. Tātou talo ma tātou mori talo sanga i le tua le fina ngalo o minista. Tūlai mai lau fionga minista wha Ia, se tūlai mai lava le sui o whasale le anga numere tolu. Ia, e fo se manatu e. O le ale, o le se me fi whasao tūlanga le whalmai le i tu sivi. Se me fi whasao po se me fi whamamlama i lo. La le sa o tano i ai tūlanga o tiutilo i ai ia. Moenga o lo whapena o na iei ngasi waftai lo ma watu i fufuanga alu mawa tatu malo. Tūlanga o le whai o tatu whalmai fau le la whai salonga. E fōringa mo sa la whai atoa. Pau le tau le mau le nei tu malo la o fionga minsta o le whalmai. Ia wawa te lere investment le tatu malo lo i to sivi. A whapea whatino ia. E motu le whalmai le sa la whai salonga. E aswinanga la o fionga man malo. Ia operate pel tatu whalmai na to sivi. Ia ngā ro mo i fu inan luenga smatu tu malo. Ai vai ne le history ato al mailia. Tu ale leia mal puinga le matonu. Sa fotu la fai mal matonu fo su fanga al mailia. Ia wane lusinga ruenga nai tanga tolo iai. Fai sa lolonga, fai to sivi, tatu fai va pena. Lo ave se mai fo no sabes non. O talo fo na la fionga le sui pana mi mal tatu malo. Ia fai pena fai pe officer o e ketai fo ele need mo le officer ha stonga to sivi. Ai fai pele main salon. Apena fu mai le to sivi o te le tu peta tu maro waluai ai tu mau pe au ni ave sia moto ai fa wa pe me nga fa ro fa stai ia fa stai lo fionga le sui mamalu a fa sale le nga todo ia le o le nga fa stai ia le we sa no ia le tau si o me to tino le tato malo a fa stai tu atu la lo fionga sui pan mi o lo tu la mai lo fionga le fonftelai wala na no atu lo fionga to e se me fia famamlama sei ono sai malama lo fionga ile sui tai ole o yo tai ole tu ngai sei sa no lo fionga sui pan mi ia pe le nganga le na le o pose di lo le to a lima vai aso le fionga ile a ole fu fanga me fa vai ma la ngai lumana ya to no lo to mai fa tuang fa ma wina fo ile le nganga le au mai o le nganga le ma no to inga ia ina ia tina sa la fa pa wa le nei ia ne le fa tino el fa nga malo fa pelo matu le taliat ai tatu sile le hoteleng ia ma le tulanga ia matu tatu sota i stain langa fa rol malo fa ftai lo fionga sui Palemene ia lo mai ta wato lo tu le mai lo fionga le tai lo tu ngai se me fia fa mamla malo fionga pe fia sa os me fi fa mamla mai malo tu fo ile sananga le fionga le minsta e lei se sale le o mal malama le tulanga ole ai tele le fai sale longa ole ai tele ono peia o Apia il lumana e le ole afengo fiela pe ono saunole ia le minsta al tulanga le moleanga il lumana ole ai le sale longa ole to ainga le savai ato mal fai malanga mai nei ole to ainga foi le Faleata la no winga la ele te mi e tupu ai sale longa pe Apia le tele la no winga la te tauna ia uma sale longa
Ia I toi ngā tautua umal tātou malo. Whare mai, whare aonga. Mo le tunu atoa. Il whai malanga atu, ma le whai malanga mai. Le ala whailana, le ala lai na whaavaile ai lea pe o na a matafofo mai tau sanga. E a whai usalau wal tolu. E au mai uma ia I tautua. A o whale lalai oi. Tai pe o whale mai. I tua sivi. E mwhai an whaau pēr. E a wae te lele se leni la sosan mai ai el malo Japani. E mwhai an whaau pēr. Ma tui titi ai foi ia ngase e o mai I sale longa. O le tulanga tonu le la. E le o se ai na whau e awhe ngofie. A o le ai e whau. O le tō ainga atoa leo. O le tātua tunu atoa mo leo atu I sa vai. Ia ma leo mai fo isa vai I uponu nei. Ana o si whamarmanga. Malo whaftai, lau whionga I le taitai o le tuangai, ia, lau whionga le sui Palemene. Tulai mai? O le ufa mawina le tala whasorpito o le tūlanga o le atina e o sawa. E on sa ngoe le whionga le taitai o le tuangai. Ia pe pawale tūlanga iai. Ia e Palemene whainga malo al whatua tua I le tua Samoa. I se so on ma ke kim kong kalake la po. No singi me whapena. E me se foi ia e tai lima eka nu ave. I si whala tongan mano. Le whatatianga se tātou town planning tala whengai. E chi waile mele sau noele na whionga. Peo la nganga le na. Ia o lo wha mai o io le lei. Ina ia ta otu le lei la matang. Au whaingi tāntu e whaile nei taimi. Ia no uma o na whatawina atu whanua. Ia pelisi na atu fo ia. Pero tūlanga le na. Au leo te lenga peo na iai. Ia sau no, ia, e tā ua le to sivi. Ia, pe tā il te mineu to sivi o le operation tele. Lona winga, maintain le operation. E tā whalai titifu. Ia ono lea, pe nā se kolu, pe se 10 kilomita, e se mai le si, whare mai la po. Ia o mea nā, tātu tala noi pia mai, alu wha mawina, o la whatino iai, na nganga whanolo. Manuia le, fondo. Tūnai mai rau whionga I le Minster. Ia e se sine ai. Le anga sao iai ia saunanga. E awhe valu se lau fixu ma le lua. Ia eka ia na tō mai e sale longa. E whai eile ai tele lea. 5 miliona le tupen ave. Ai walu wa tele le avo I le fe ese sea I o taufi. Le lanto e whafo I le awhe whase lau. Ia eka, e taufi na whasa lau eka. Le la e wa ke le ma lava ma koe. I le lava e mbole ai tele I sale longa. Le la o tau tual mele na iai le saulanga. Na pa iai I. A e awhe valu sa lau fitulua. E kolmalianga le na sale longa. Whape foi me Palemene o le sale longa. Na fai. Il fuafuanga mole fausia le ai tele lea o lewa ma watu sale longa o le tai toi sosoniatu le la Aftai ia ono le matanga luenga o leo lo tali foi tau mai vaenga na langa langa le mat. O le matanga luenga o le soifua maloloina. Ne te ua toso I tua le tato mtau. Ia a vaenga umana sao noa ila o fionga le teita ilo I tua ngai. Ia e se foi le minsta e ufu nga fanua ma fanua. Al melea o le fina ngalo ai o le minsta a fata se foi masui fondo. Ia fa penale fo watu I se fale mai mo sale lolonga. Ale foi mau tu sortari mai la fionga sui Palemene ono e Faleata I sale longa mo to sifi ai ni o tato o e tal ela la fionga fonta la famal mod ela ona o to e famam la malmelia ona sa nanga le minsta nalan fail mele I o la fengo fie ela se tu atole ato Maria mai o fanga ia o le wa ma wa cake by o fale I o le wa ma wat o le wa ma watu le vaenga lea alanga o sau noanga la o fiong e fōringa mai wo o ai ele ma fanua ma fuanga fanua e se la minsta le vaenga na
A minsta ia o lo tari, o le minsta o le soifua maloloina, o le melea. Ia se i o atu fo le nava i taimi pea o ile le taimi e tari ai pea whape ia isi o se leo langa ke nga. kongo kua i mele nga sauno Elminster e a whengo fie e le nganga lan whai me i ma ia lo fina ngalo ona o le upu a whengo fie a le wa ufa amatala tua e la i titi le taimi na e sauno i le a whengo fie a e tele le taimi na e sauno ai i le tele o eka ma le vaenga na o iai le fina ngalo o la ua fionga ma le a fioanga o le mele wha maluru atu le vaenga lea ona o le minsta i o whare mai o le minsta o soifua maloloina ai malia whengolo fina ngalo ese mea i o langa e leo ke malamalama ia e leo ke malamalama a wha manga le leanga o le project a toa e leo ke malamalama malia lo fina ngalo la taua una sori fono ai malau o fionga e tele o whanui mai le fonga fitalai o lea fo e mawatu o le fonga fitalai le wha amaru lau tele o lo fina ngalo ina ia peisa le longa o pia le la e va 12 so sane no fo o le minsta o lo turai o le minsta so i fu malolo ina lalo o le portfolio ai malia lo fina ngalo le vaenga le we sa no langa le we sa no fa la wetel ia e le o le taimi nei italia le mta upu le we sa no ia e a fo inta o fenga sa le fia ka upu le la la fia o ma ka upu ia malia lo fionga le tai o le tuangai malia lo fionga tai o le tuangai le ala vai mau tau watu le a whaatangata matu atu le tātou ngā ruenga. A ua mātau watu fo ilong nau tā. Se upo le atu nuu e le whai wa whaasuru se tau tai māta pala. O le ala vai whaatangata matu atu le whainga le tātou ngā ruenga. A le vo mātau watu peo na whaafonga atu. E le tari mai whanua le a fionga le mistar sui fua maloloina. Leo te mai tau alo fina ngalo e a whengo fie. Alanga wo lau saunuanga i vaenga i o ele ma whanua. E se la minsta e o le vaenga le na tun mai la o fionga i le sui Palemene ia pele nganga le na la o fionga ita tile i o le no fall from stalai a wata la ngona le alo fat na le alo fat to manea to le pa inga unga yo fa inga vai ale to load motor oi load motor ele no fo Samoa o le no fo le fo fitalai o le fai longa le o tem kalas fai longa tu pito le o tem kalas o le leo o tangata nuu Samoa ai fai mai o le moto Samoa e ta ui fa lo malanga nuu le whamataina mai e tātou tu amo matua. Tātou te wholau ai. Iala le ala o whengon te lai. Mātou tutula e atu e. O le alawa e saule so sofa lea, tu lou. Nei e whawhawhonga mai lea tu nuu. I lo lātou leo, tu lou. A leo mātou te tāno atu ma le nganga whāloalo. Au ngani atu, au mai sawa noa i tupulanga fau. Mai sawa noa. Au mai sawa noa au mau Samoa ma le tupulanga fau. O mātou tai lima se fulu mo tupu. O ho atu a leono se fulu. O iei fui tangata ufu le fio mai Palemene. Ai sa, whainga nei. Whainga nei. O le te talo lea. Tano lea, la whape whea ea le numa nai o Samoa. Ia, nao na matu whape na atu, mole atu ai malui puenga, loufi na ngalu. Ia, awale whatau tainga o le tātou waso fono le nei. Taro la valea i le atua. O le pese ai masani ai o tu amo tātou matua. Le ala mai le tae au. O a una uta oto. A moe fi le mu. Lango e ta maa. Le atua. Lo tu soifua ma lo tatou wola. Le o tatou wala fai mai. Apo e le atua o tatou. Tau ma whainga. O mia nea se whanau lau whenga le. Whanau te lai.
Malo whaftai sau no lau whionga su Lau whionga le whawhetai. Watu lava. Ia, se si mea fia sau no iai le vaisi ngano lua. Ia, o lea lava lau wa whionga whawhetalai. Na singa vaenga lai titia fia whamalmalama sau nanga matango fia le whionga le minista, pe mo se amanoa lau whionga. Ia, sau no ia. Sau no ia molo amano. Whaftai lau whionga whawhetalai. Ia, eleisa nganga so poutu sau noa ia le whionga le minista, a o le polenga nei te ua le mamao le tia. Ia ai le vaenga ua whia le minista sa whapenao na watu ele tarsanga le nei tu malo. Ia o se vaenga fia whamalmalama lau wa whionga le whawhetalai. Tau tala wha le manino ia to file mula ua whionga le minista. Ia ona whaftai o lewa wha iloa mai le tūlanga o fufuanga le malo sa tūlai mai le pae inga sfurfitu. Ai au ona o whamanino atu i lau whionga. E le i wha tele ina lo mātu whale mai. Sa iai vaenga e lua o whale lua sa whatino. Ia o lesi whale o le whale o le fo mai. O lesi whale e le mawhai o na tau fia i mai. Ai peo nā whea i se tālo sanga lau whionga. Ia o tonu o lo taiminei. Ia anga tonu i fo i nio mātu langona i lau whionga. Ia ona o le mātu whale mai. Na o le lua wot po potu e tau fia i mai. Ai wha moena i le potu. Longa winga. Na o le valua mai i mwhen tau fia. O le tu malo e amata mai lava siu a sabe pa ia matia i tu au. E te lele matu i tu malo. Ia peo le alanga e toe tatalo toe i lau whionga. Ia e mo mia a whainei e watu se mai i tinga ina. Wha mai pesi se tu lou. Longa winga le mwhen tau fia i si mai tinga ina le. I potu ia. Peo le mena le ngā ia tuai se talusanga lau whionga fung whetalai. E tau ana toi fi whamalmalama i manino ai ala whionga lo tūlai mai nei. Ia o le se papai atuna ma le ngā whaaloalo whaftai ma le avanoa. Whamalo sa no le sui sa whau la vea le sui o vaisingano lo tuatu le avanoa lo whionga le minsta whau olo sauna. Whaftai lau whionga i le whongwhetalai. Ana se anoa e toa te isi mai le tūlangi lea. Se manu o te o atu lava ia i lato uma. Ia. Na mua sau noa na mula ulu sani Malia leota. whenoa lava, malia whenoa lava lau whionga le minsta. Ona le mai ta watu lava loi. O lo iai whau la vea ma le sui o whale alupo se tūlai mai lava. Lau na lean sau noa fo i le vaenga leo lau mtanga luenga. Tūlai mai le sui o whale alupo. Tai ma lewa noa lau whionga whangwhetalai. Ka pena fo i lau whionga le Minister o tanga luenga malosi. Ona ua u piama atu i le sui mamalu sauno nei. Ona o le ma vaenga lava leo la tunu. Sa tu ina atu se tu alalo le nei. Usu ngā whono lau whionga le Minister pe a whase fina ngalo. Fia mana o mia se isi fō mai. Tai to o lua ma le lo ia il teimi nei. O le lau e tā ua, matango fia lava whaaftai mo whale i a pitanga peona e tā ua. E peona sau novo i le sui ma malu Multipurpose. Le mana o mia lava se isi fo i la potu a wale iai o i la tau o whaata o tolia. Leisi mai mafo anga lau whionga, ma tā ua i o lau sau noanga, whaatele ina o le to tele o e whano tu lau. Ona o whaamai le pipisi. E moni a sa o lei lava sau noanga. E o le mātua lalawhanga tu lou. Pe o mea fwoi nasa avatu e fwoi se tu o lalo. Pe le o whaia lava se clinic. Ona sa iai lava whale mai whai tu malo. La i titi ane i o le mātua nuu. E le anga au wala. E whaasi isi inga tā ia tina mata mātu tua. Ia ai a fia lava le toa tele i whaamai nei le pipisi. E a whaapele mwhai o na whai se medical clinic. Ai pe mwhai fo ina o mai i tua ia nei ta mai tai fo mai. E asi mai i te māmati nā mātutua. O le isi i tu o lalo sa tu inato el mātou e le nei sui lau whionga le Minister. O le lava leo le whaatotonga ina o le lava leo ni whala au o lo iai, tele lava na o le Panadol. Ai eisi whala au mana o mia lava fo e mātunu tu lou lava tu whala au tau ngungu. Whala au ia ave se ina ile ti ngā tino
na o mia lava I le falmai le sa taua ia fisosoani fo ia wā ia ngaruenga whaale soifua maloloina. Whaaloalo lava whaftai ma lava noa. Malo whaftai, ia e manatu I finangalo uma o whaalia e ngai mtanga luenga le fionga le minista. Ia olo o solo lava nga I le soifua maloloina le vaenga le o whale mai ma fo mai. Ia ai malia whenua le finangalo. Ona iai fo le si tiu te tau ave o le minista tu so wha la pritonga tau I wha fo se I ma wha vai tau whatunga. Ai mana ia ona se isau noa pele minsta nga I le vaenga tonu ale I whale mai ma fo mai. A mai, ia ona tuatu lo le awai le lope o lau wha uila vea la asau mo tali o le minsta. Mo le wha whainga o fia ina o le tatou ngā luenga. Ai atu watu taitasi o tau finangalo taitasi o tau manatu fonga fitalai o toso le tatou ngā luenga. Wai le lope a wha uma mai lava le finangalo le minsta I le vaenga tonu le te finangalo I. Wa tali fo ila umtau. Wha I titi ai lo tatou taimi adu. Taluai wa tatou taunu mai le taimi malo lo le tatou whonatanga le nea uli. Ia o le amwhai o na whaawau saunoanga pe atali umai ni malolonga la wafionga ni minsta. O te whasisilatu whatati ese nei tau na manga le whono au whai tula whono. Mo le tatou malolonga le auri. Toi tau au fia le tula e lua le auri. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Natural Samoa water, your only water. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip. O te whasisilatu o toi amatalia nei tau manga le whono au whai tula whono. Whamalolo on sa il pai o tātou mota. E whatati ese tātou tau manga mo le malolonga. O lo whanga solo saunoanga tali fwai tau o le fionga le minstar soi fua malolo ina im tā upu sala ngai saunoanga sui mamalu. O te tāpā ma le whaaloalo, lau o fionga le minstar mo le whaawa wina o lau saunoanga.
Lawa fionga i le whangawhitalai. Te nane fo i le malo o le Palemene. Ia, e le whaititia le vinga i le tua o no sao i alo le tautenga. Ia wa fo i le whonga tau mawhana te pena ina. Le fionga i le whailautusi ai te nane fo i le mtanga ruenga malu. Whailema whaasilinga malosi. Ia matapena i a wā i o tātou whaivatausi. I le nei fo i yaso. Whawau leo se whaamtalanga o na mainisi o whaasalavei. A o loo taltal no atu e winga i le tatalo mai a le tātou sui o whaasale anga numero 3. Mai moni au le ua e tanoa e tū maupea tua sivi ia ua fo'i le whaatau ina o lana ia au nanga e le ngata mo le tātou pito nuu le siu o le tui sifo o whaasale anga ia e whapena fo'i le soani atu e tali atu wai fo'i le tu o tane ai o le tūlanga tonu le nā e peiona e saunoa iai e tapena pea le tātou whale maitele i sale lulonga le fo'i na soani mai ai tō tai o le maota ia e sa o le lei lava le veape na ia whaonga ina o le tō aina ia tai tutusa le lei lava ma le afe ane ia ai fua lava le matua o le tangata na te whaonga ina ia veape tau ave ia uale ngangana ia so fai soo pele se whaamatalanga ia ona o lea na tūlai mai ia le afionga fo'i le sui o le si o salafai i Falea lupo o lele i o atu iai ona mātou te tali atu lava e tusa mawhesili mawhautuanga na au mai whapena fo'i le sui whaipule o si umu e o atu lava i au toa fionga. Lau fionga le taitaifono na whamawina le whaatawina o le sosoani na au mai e tusa i fo'i ma waila au, ma fuala au o na tasi lea fesili ia po o se fautuanga fo ina tu ina mai ele sui o fasal anga numero 3 o stala fia ina o mai atu ia le tatu fono ia sa fata unu ina fo i ona talia lo ia le tau nu mai o tatu fala au ma vaila au na mai lava ele supplier lele fa pitoa mai lava ia mafai ai le tatu felo inga matala i matotua ia vai ma fuala au il vai aso was sola tu nei mai pe afa pe tu te toe vala au pe i tu i fale mai fai tu malo tali tonu o laua iai le tele o tato vai la au ma fuala au ai sa o le lei ia la o tu fa sea o tato ngaluenga fai fatasi a salauta o le momo onga fa tonton fo lautai fa pena fo itai yuta ia o le fiafianga le na ona e tele lu itau o mafu ai fo i ona tuai mai ia tato vaila au mfala au ona iai tulanga onga ele ngata ia ila tolo fawina ia fala au fa pe fo i tato suppliers ia ai iai fo i tulanga i mo vaa fewai i le tuai ona taunu mai ai matou tele alo yato le la au lo fionga fonga fitalai o le momoonga ina ia tali mana onga tupito na i o tātou tangata tūlou. No mai leo se whaamtalanga e pei ona silingia fo'i e le sui o Falea lupo le tūlanga i le whaa mamawhaina o le Pink Topa o se polokalame e whaa lau ilo atuai ina ia wha ititia le ka nesa. Ele o se ngase whaingofie o na fo ia, mai o lo tina na maliu le luafe ma le tasi sila i au kilani i le ka nesa. Ma o te langona tau langona, a wana tupu ia te au au tala vau lo tina. Ele whaingofie langona o ainga, wa mapu mai tia sa na i o lato matua, manisi e pele i o lato fina ngalo maftanga. Ono sa wow le ngase au se tala fia o ana nei le ana matu tala no ai foi pe ona anga i mai le matu mtanga luenga ia fa pe foi
le fionga le profesa ia siata sa tupaitea ma ua whaamausali na ai le taunu mai o se tasi o masini e whaonga e ka nesa o susu tulou mō tātou tamaitai o le mammogram ma ua umana whaatupeina mai leo toi mamao ai taunu mai ai whaafitai le taulangalanga i lawa fionga awa e au le tauola e au le whangota o e nei o hau tai au mai le sa iai le matanga luenga paulea avea i lo whaatau waa mumoli atu ai ia aso atu ai vai malu i puenga pe a whai ua whaatamala le mātou tiute ona o mai la ia lea ona le fo isa saunoa ia le sui o Falea lupo e tu sai ma se fo mai ia wale whaatotonga ina ona na le toa tasi le fo mai o lo iai le tatu fale mai sa taua le si o whanua i oe o le momo onga le nā o le matanga luenga ina ia mawhai o na lava tā oso matapena ina ia tatu fo mai matausi soifua a wao i la tau ia e whaia tonga fitinga i so o se tasi e maua i se ngase pangā lea ia uti lava le whaasoa le tātou whainga malo mai wha moe tātou tutalo i le atua ina ialia e malama ma momoli mai ai se wha mama venga ma wha tele ina ai fo mai o le tala fia i lawa fionga i le sui o Falea lupo ia mai se fo i lawa fionga le whangwhitalai ia ma le mamalu o le maota nei e lua tātou a onga whaapitoa wha fo mai o le Oceana University Medical School o UM ia whaatasi ai ma le tātou whale mai ua taua lava i le tātou a onga wha fo mai ua taua o le Samoa Medical School. O le whiawhianga la, ona ua tele nisi o tāma whanau o lo atunu wa o tawina. Mai o nisi tausanga e i umai ai le taito sfulu lua, ia mawhisoaswani i le wha moe pe ona iai i tātou. Le ngata i lea, mai tawina o lo iai fo inisi o fo mai ua tu ina mai o lātou fisoaswani malanga mai fafo ina ia tali ina le toa tu ngā o lo iai ia le whaititia o tātou fo mai. O le aso Warailen te atu nei mo le stala fia ia na to ai whanua ia le malanga tele fo mai Amerika ia mawhatau nuina le lātou au nanga i le asto nai. Mai a pea ma le afe i lātou nā ngai atu iai i mulinuu mo le vaia o lātou fonga ia whapea foi ia o lātou talinga i matulanga whapena. Le ngata i lea lo iai foi i le tātou atunu ni fo mai saina e fe sosoani ina ia whaititia i pea le siotia tātou fo mai. O se tala fia le nā ia ma tātou talo pea i le tua o le a whaatele ina nisi e au ina tama whanau a Samoa i to tonu lava o tātou universite le nei e lua. Ia le ngata i le iai fo inisi o mawhaina a ngai atu i whafo mo skolasipi i tūlanga whafo mai. Ia ina ia maua pea le poto whaapitoa au wā le tonga fitiina o ngase. Sa talo sanga fo ia le sui lava lea mai le si ua whanua i Falea lupo i le tūlanga o vaila au ia o le nā ua utali atu o se fiafianga o le la ua whaatotonga ina vaila au whala au ma tō tala noa ma le fo mai i sa paitea ia whapena foi ia tō fo mai tamo tito kamu ia whapea foi le fo mai i ai sa fotu le tamo Derek ia whapea foi fo mai tō si ia ma laua tō ai tau nuu o la tō vaila au whala au lo whai lava le ngaluenga ai tātou ngā le lue whatasi. O fionga o le tūlanga lava lea na nau mai e foi ia le sui whaipule o ngā ngai maunga numera tasi mo se la tō whale mai wa mo mia. O le aso Warailen te atu nei na saini ai ia le whiangainga mo lea ngaluenga tele le a whatau nuina i le whai unga le nei tausanga e le konkalate o le design and builder o la tau lava ia la tau te tusina le ata
mafauina ia lo tou falemai i lau afionga ia o se fiafianga le nā tali atu ai ia whaatari pēr ma tātou ngā lue whaatasi i se aso ma se taimi e whaatau nuina ai lea wha moe moe. O le falemai o le afioanga po le tūmālo o sa whatatasi ia o lea na maua le tala ua talia ma le fiafia pau o lea ia manaia na whaasalalau lo le taulisi ia vaai lelei se whanua aua ni aveo se whanua tūmaoti nei me ane fo i toe tuai le tau falemai ai o se whanua tau Samoa o iai le pule whaasao ina ia vave na whausia le tau falemai o lo iai le tupe whau waila o tau falemai ia ona o mai leo se whamtalanga lau a fionga le fonga o le fono ia o lea sa nau mai lava ia le fionga ia le ilua sangatu ka rene sa le ngatasi o te whaftai i le sui o vaisa ngano lua na ia wha manino o lea wa iai le tātou whale maliu tulou i le siu o salawhai ma ua whai le nā mo tātou pito nu a toa e ofo i le tuatane i o le anga i atu ina e whai ngofie ai ma le tau o mai whaasale anga pe o mai fo i upolu nei ia wha malo lava le sa ili ia wala e le ngata e malu ai le tātou i tu malo malu ai fo i le siu o salawhai ai wha peo na mau ai ia tonga fitinga whai ngofie ia matulanga tau se leni mau ai fo i ngaluenga le tātou pito nu o na o mai le i whaasale anga numero tasi tu se fo i male ia malia whenoa whina ngalo lau fionga re i Minster so i fo malo ni olo ia i whau i la vea sa lenga lua tulai mai le sui e sauno whaftai kele mo le fulsanga le fionga le Minster di ngai fia longo le to malaulawina o mea sa tangsia wa foi ai tumalo ai male whaalo alo lava i lau fionga re i Minster e whai asi vava ma mao sa taua ma sangone me lea i le whapeo le a whai ai mo le teimi nei pe whai a le whai unga le paia inga ai e whatau nuu an mana o ngā sāle ngā ma le whaalo alo ia whaftai lau fionga le sui Minster le sui o sāle ngā lua ia leo whaafonga mai lau fionga i le Minster tulai mai lau fionga le Minster whau au sauno a tatia mai alo whanonga, te loa fo i le umi lava le 5 tausanga. Ia te tātou te talo ina ia awhi ane le whiriwhilinga i lo tātou i tu malo. Nā o mai le mana onga tūpito whasele anga numera tasi, mai e moni lava ia le whautuanga na to ina mai e le fionga i le whaipule. O na le tūlanga le umi tele o taimi o lo whaatali na i o tātou mātua o tātou ainga, e ai mai se maitinga ina ia mawhai o na iai se tonga fiti e whātaunu ina e tātou whale mai tu sivi ia te loa fo i o le atu ngalunga fo i le nā o whale mai whai tu malo uma lava ai na ono whapea ne atu ua whaatolu na o wasiasi le outpatient i moto tua le ngata o te asiasi ai whaila o taimi o te tala noa iai la tou o te tala noa i te maitai tau si soifua tatala no fo i fo mai ia mai o se tulanga te tau no ufa mawhaina atu o no wa o le Minster o le soifua malololo ina o le tulanga i le outpatients le i mtotua lau fionga i le fonga whetalai ma le mamalu o Palemene nei e iai le aso e whai tu lau whaatali e le mai e wha solo iai ai no wasiasi sa vai e lua whale mai no wasiasi iai o le umino o iai e whaatali ele ngase le ta ua tua le whale mai. Tolu 10 minute lesi pitono. O atu le tato whale mai tūtutonu e i tū la na whaatali ai. O lona winga, o ni whaafita uli le ma alo fia pe ino talo atuai, le wa iai tato a onga whaafo mai. O le tato talo, ia to o tele alo ma whanau o lo lalavaoa, e tauna o ina atuai le whaasai e nisi, a mata atuai tausanga mua le ia 1, whaasolo atua ia o atu i le sega sfululua, ua maati le whaasai e nisi, matu leiloa ina ia lato whaia le whaafo mai. O le aongalea,
o le a whaatele ina ai ni tātou fō mai, ona o le onge lea. Pei ona lawa fionga i le whongwhitalai, iei nisi o le maota, si la fia whaisina umino i Australia, mai tasi lea vaenga e o iei la unga luenga, e o fwoi whale mai, ona eliei sia tātou tangata Samoa, ma le Pasifika, ina ia ngā i atua i le whale mai. Ia, mai atou tangata i fo iai in whale mai e luan, na maua i fo i lewa noe sosoani iai, o le mea lava le tasi, lua i tūla, tolu i tūla e whaatali ai, o lona winga, o se whaafita uli, whaale lalolangi. It is a global issue. Le tasi, lua i tūla, tolu i tūla e whaatali ai, o lona winga, o se whaafita uli, whaale lalolangi. It is a global issue. Tolu whale mai, tolu tu lai whaatali ai. Sa whanina i tangata na malanga mai whafo, i se whesua soani. Aina iaile nau ta inga, mau pe ana iai se project manager Samoa, e whafo e ina lea vaenga. Ai ui o lea, te le toe tai tua le tili. O le tali atu ale minister, o le tali fo il nā ale mtanga luenga laua fionga i vai maunga tolu. I oe, o loo tau so le susu o le whale mai. Mātou te le alo i ato le la au. Ua sui fo'i ia nisi o ea malulu. Ua le toi whaia ia le tātou Central Air. A laua whaile split ea e whaingofie o na tali i mana ongo le atunu. Le ngata i lea aesa valley ties. Ia e leo tele le pa o mai o ties i lo tangata le tau manu o mai. O le pa o ia. A lo whaia nga luenga a le tātou mtanga luenga. Lefto alima nai vai aso o whaatolu na aru mātou asi singa i tonu ole tātou whale mai i mtou tua. Ta watu i tū langa nā lau a fionga aisea o le naunau ta inga o na pei o na whai atu e au le tau ola au le whangota. O au fo i tupu ai o lo ua inga tupu fo i a tātou uma. Mai le ta taulan tātou whaatamala ai sa o le lei i a lau a fionga le sui mamalu o vai maunga tolu. E ta tau o na whaia se fuafuanga whaatope tope i lea whale mai, o na o whapea atu lea. Au mai alo tau whaatua tuanga. O le a ngā lulua iai le tātou whainga malo, ma le wha moe moe, e leo toi mamao, ai whau sesi tātou whale mai fau, ai tu mau pēle whale mai le la, tātou ngā lulua whaatasi se awala, ina ia whaatau nuu ai lava, ia mitinga tala whea ngai le lei. Mo se fiafianga, na o atu se tasi o ampasa mamatana no ile tolu vai aso taluai ma ua la tou i o ina la tou te toi fauina se fale mai tasi la po atele i to tonu o sale longa ia fa tasi ma se tasi o se fale mai matuale le tele i to tonu o le tatou motu nei ia ma o lo fai ai le fuafuanga le malo i se no fuanga tala fe ngai leila o fionga i le fonga fetalai. No mai lea i se fesile tūlanga i poe ai se awa whaititi ai tupe o le output sfumantasi. Lau whionga le whongawhetalai, e le o whaititi a tupe i nā. Nā ono tau sila tua i ai wa pei wa ese tupe nai wha o ngā mai le output 11. Ai o la ua sui ono o whainga ale a pisa sina toi o mai e toi ilo po whea tonu e ave i ai le rehabilitative clinical support. Ma o lea lana mauai, o le ato e tuu atu i lalo, i lesi fo i vaenga, ma o lea wa tuu iai,
sa wale to yaila lalo o le tatou output lena tatou no famtala tu sfurmantas a o le wa ia le output 5 ia ma o le wa ina ia nisi o la to fainga luenga ai manga lue ia ma o le wa ia tupe fa nganga mo le fa moe o lona winga o se fautuanga na fai ai fo i se su enga fa pitoa manga lue loa le pisa si male matanga luenga ona la to fetu na ilea ina ia lava ta oso ma lava ta pena le fa nga yo inga o le tatu fale mai o lona winga ona tau nu mai level to minister a nga ia tu loi fa tau nu me umaia le to te fesili mai ai ia o le taliatu le na tu sa ma fesili na fesili ngia ai mai le tatu sui o vai manga tolu ia fa tasi ele uti o vai la au mafuala au fa moe le tatu nga lue fa tasi ina ia mafai ona tali ia to atu nga ia na ia lui foi ia le tatu fainga malo avel fa mo ile siti o tongi o fainga luenga ma na ia le fa lai au ia ma se me tauna fai ia tu ule ia ila to o lo fai foi sa ili linga tu ma oti e ma fai ai una tino la le fa moe na fesili ele sui mai si umu ia whaftai o na leana e fesili. Au leo fta o mai ia lau fesili. Ia lea la avatu stali matango fie mo lau afionga le whaipule. O lau taurusanga, wa uma o na asia e le afionga le minista o le soifua malo loina ua a ngai atu. Ma o lea lava iai ia lau taurusanga e peifo ina tu ina mai e le afionga i le whaipule na iai ia ma o lea ua e toe tatao ina mai fa ma lor tu ma naia tele ia itu ai nga sui ia faipule e le manofo e su e masa ili awala e faingo fiai ona manuia le tu malo mai tolo pulo tu sai malautar sanga ta tia maila i o lo fina ngalo talo ane ile tua ia vave na fatino o maila ia le ile fasal anga numero lua avel fa mo le soifua malo lo ino le atunu whawhetai o loo manino i lau whasoa le tūlanga e ao lava na awe ei le whaamua a Samoa. Aisea, a wafo e leini tau mawha o lo latou ngā lue ai. E leini ta avale tūlou o le tangata. A ngase a le leina tong fitinga i maliu o le ola o le mea lofa mai le tua. O te au e tusa malou fina ngalo. A mai alo tau au. A vatu lo 5 tanga lue fatasi ina ia tini le fa moe a wa le matanga luenga o le soifua maloloina o te tau tino atu i le 5 tau sanga le nei o lo tatou ngalu lue ai e le mala ese le nai tu o Samoa o le i oi mata o so o se faipule ma o teltonu e ave iei le fa mua le Palemene e tatau o na tatou ngalulue ia manuia le soifua maloloina o Samoa. Aisea, a manuia le soifua maloloina o Samoa, o na manuia le olona tamao ainga. A manuia le tamao ainga o Samoa, o na fetu leni mai leo so se tasi i mao e mata i tuina, pe o ani tatou whainga whaavai, ua mafu ai na mao popo lo tatou watunu. Ma o te ioe tusa malau fautuanga, ma o lewa te umalu i to tonu o le tatou le tonu fuafuanga fai ale matanga luenga. Ia, o na o lewa umana tali atu foi le afionga i faipule sa matau falalatai na o na uasu atu vai ma lui puenga. A maia lo whanonga ta ngā lulue whaatasi ina ia lata mai se aso e whaatino ai la tatou ngā luenga fai whaatasi. Ta talo i le tua, maua pele malosi ina ia whaatau nuina lo tātou wha moe i se aso vave. Laua fionga a le whonga whatalai, ia e le mawhaino utua i lalo le whautuanga na umai e vaisi ngano numera tasi. Ia ai whaafetai o leana tali lava iai, ia si o na uso fo i o vaisi ngano numera lua, ina i mawhai o na wha o ngā ina le whale maliu, o lau whausia i tutonu o sa taua, e le aise mamao, na ona whaavale vea i atu i mai, Faleata ia ua malie fo iai, ia le afionga
i le faipule o vaisingano numera tasi. Ia o te iloa lau fionga i le fono, e ese le manai o le luina o mai e le faipule o vaisingano lua. Ina ia iai se vaalele whaingo fiena o mai e tātou ngase mai sa vai. Ina ia lavea ina ili soifua, e mafua, ona e nau foi le fionga i le faipule. Aua ne iai se tasi o lona i tūmalo, e whano i le ala, ona o le ai o se fo mai, e lata atu iai. Tōlo pūlou, a mea o saona, pau o lea, e iai vaenga a vei le tātou wha mua, a tele tupe wha tau le helikopter, se mea le lei tele le nā, e le ngata fo i salafai, i le si o salafai, ai wha pēnā fo i alipata, wha pēnā fo i le hatu Samoa uma, ai mai se i tātou motu manono ma apolima, o le au nanga te tau na whai, tātou te talo, e leo toi mamao, ai tau lau o le wha moe, awa, o i lātou, o a fionga i whaipule ia, e mai maunia, o lau o iaia lātou miti, tu mamao. E lena o na tala noa, ai ai tino o lātou upu. Ia, ma tātou ngā lue whātasi. A whai o se mea manuia ai, le si o whanua, manuia i fōi le mata whanua, mai manuia i fōi, ia le tātou ai nei, whātai atu i lau a fionga, ia le fōi na e mo mai ni vai la au mwha la au, ia le nā tauna e wala au i lau fō mai, ta mo tito, ia pe o taunu watu atou wha la au. Ia no mai leo se whaamtalanga, whaatai fōi, leana mai le whautuanga, mai le sui o ana a lofi numera lua, i le tūlanga o le whaatotonga ina o le whale mai i whale olo. Lau fionga le whongwhetalai, a iei sesi whale mai e tatau o na matua whaatele, tasi le whale mai. Aisea, whale mai le na whaue Amerika, ma o se whale te le ngata i le te le fo ilo na lau whanua, mai whaafetai wa e langalanga ina, pau o lea, tātou te ngālu lue whaatasi, mo le whaatino ina o ia fuafuanga. O so se mea lava le lei, e te taun tātou au whaatasi iai, e le tauna iai se whaipule e whaasala e se ai. E tau fo in tātou so e ni tupe e whaatino ai, ai se a, whai mai le mau ana numera lua, le whaipule ana numera lua. E lata au mai sa vai waa, e tau mai ina, au mai a ana, e tau mai iai, whapena fo ina lata atu iai. Ia nei e tua masanga, ia ma ana amata, ia se ia o tu lava le meo iai le whale mai. Wha mauina ia lau tālo sanga. Ina i mawhaina ilo toa masirisila iai, i le whainga malo, ina i mawhaina whaatino ina. Wha malo le moe mana tunatu. O mai leo se whaamtalanga lau fionga i le whonga whetalai. I le whisili a le fionga i le sui taitai o le itua ngai. Tuasa o lele lava ia lau whaasoa. Ai o te whaafetai, o lea sa tali manino o le fionga i le taitai fono, o le komiti wha Palemene, o le atou le na ilo ina, o le tupe, ia matali atua i le ese senga o output, au mai lesi output, ona fesuia inga na nau mai ai le PSC, e whaingo fia ai, ia ngā luenga whaatino i le aso, ma le aso, o lona winga, e leo iai se tupe o ave sea i au nanga, ai na o le ese o le ingoa lo whaatino ai, ai lo manino i le tala, e tusa ai malea fesili na tu ina mai, e le fionga i le sui mamalu. Lau fionga i le whongwhetalai, ia, ona o maila ia i le pepa muli o le tilo atu iai, ia, i le tūlanga lea o le, i le masini le whaafenga luenga, ia awa ia le whaalelei o nanga, le CT scan. O lea ua mautinoa ia le tūlanga o ia o nanga, mai e o lea ua whaamatala mai fo ia i tātou, e le o toi mamao ai tau nu mai, wa umana tu umata manga se leni whaatau mai le ACC, e whaatau ina mai nei masini, ma ua foi o na saini le malienga ma supplier la tau te au maia masini nei lau a fionga. Umana mātou tala noa, umana saini, ma o lewa avatu ia le aveai.
ina ia whaatau a mamamoli mai loa i se taimi vave, taimi wha tope tope, a mawhaina o mai wa lele o mai, a le mawhai wa aise a wala e mawhaina o mai ai, nei masini mo le tali ai, o le mana onga, o le ola o Samoa e ta tauna a puti puti e so se tasi, lau a fionga i le fonga whetalai. Mai le alo le malo e tala no atu i mea nei, sa o le leile lato whasoa, o le mea te tau na tātou whaia lo le taimi le nei. Leo wa iai tupe wa whaanganga e whaatau ai, ma o lea wa umana saini, lea wa whaatau, mai o lea la mamoli mai ai tātou. Ia lau fionga le fonga whetalai, e te au le awa malimi ngau, ona le tasi se pūlou e pūlou atuai, pe ona tau si la fia, lo ngalue foi, ba vea mamin star o le ACC, ia, po le whaalapu tonga o taui, whaalapu lave whaafuase. Mai whaafitai ei le whaalapu tonga, lo la tūtulai mai. I se awala e whaatupe nai, ia vaenga e mo o mia whaatope tope. Ia, Maria whenua le finangalo le leifoi le fai se malo longa lau whionga le minsta, lo i eifa au la vea mai sa fata, wha mamole, sa fata lua. Ele aise manatu e whalave lave au tawhitala tala lau a whionga le minsta au. Ma, ua tala leo malia lava le saunoanga o whorsia le bonta. Pau lea o na leo ta ua le whalemai o sa fatas. Whalo alfo le whio mai le whionga te mai tai whaipule. Peitain whapeu tau sues whanua au a rally le lua afe ma le iwa. Sa pasi ai le whai o le nei whalemai au a vefo ia uma whaipule na vai tau. Peitai o lo utula i atu. A whai e tau sues whanua. I ol ma ngaluenga whai tō lua ma le whionga le tamaitai whaipule. O tau tiltilo au. I le tūlanga o le anga tutusa o i tū malo i whalema. O ne tūla lata ia. Le mele i whalema i nei sa fata. I sa vai ale whalema i fau i le whanga. I tau whai ngofia i nanga i maile i tūleo sa fata mua. A leo o tangi sia si umu. Au i a mantou sa fata lua. O loo whaurala i ai hotels. Whaletani malo. Ale ngate lea. O le awala taloto i tiawi. E whai ngofia ai ia whimalanga ina i tūlanga o ngase au ina mai mtotua. Lo winga lana whamtalanga o te nana tutu atu i o taftafa. I se tūlanga fulei fwele wa ai i le vā whewa ai o le mamano le atunu. I tau tūla lata i le mele e lima tu whale mai sa mfatas i le whanga i sa vaia. A o i pe mane al vatu o i sa fatalua. Ono ina sa il whale mai whai tū malo. E le ngata tūla lata i le tele o whale tali malo. Tū lata i le awala le javi. E whai te foi. Ia, ma whasoso ane foi whale mai le tau whatu i siu. Ai mane whatu i sa fatalua. O lau e whanua, whale anganu. Ia pia whina ngalu ia. Ia o ngalu e ngā whaitolua e whasoa ma le whionga tu mai tei whaipule so atu. Ma le awa ma lau whale. E tu sai mle matau. Malo whaftai, ia, sau no mai lau whionga re minsta. O whionga whaftai. O te whaftai atu i le a whionga fo i le sui ma malu. Tu sai fo i ma le soso ani mai i le mātou fo i matanga luenga. Ia, maria whenua ar whina ngalo lau whionga re minsta, lo i whawila vea whasale le anga toru. Ma le whaaloa se tūlai mai le sui whasale le anga toru. Hua taringa whia longo le mongo se la whai. Mātanga o whio saunranga le whionga re minsta. Nā si wanga rei titia le whaal mole lau whionga langa le sa whea le launga nei tu malo. Tūlanga fwoi le tātou whale le tapena i tau mawhai tonu le tātou o tanga ngasi tu sivi. Te wangalo e lau whionga. Ki rosi ngā te mai mea nā awa mānea matanga o whia mea oma. Malo le whātou whāranga, whetalainga sale aula, me se lau whionga le minsta. I tātou whrainga lea po e aso fua iai. O nā lena tala ia se te mare. Tau sanga te nei. Ia ai. Nai tō tonga nai a mata no wha ai ui tātou wharainga lea. Palaro whaftai. Malo whamanato lau whionga i le suis fono. Ia, o loo iai fwoi disi whawila vea Faleata tolu. Ia, se nase me whionga. Whamalo le whionga minsta.
ngā tango whir whārau nongo si vanga lea na ka whiri tau talanga hau te lenga ona leo whālong nongo atu I lau saunonga I masini wa mai ma meo oka mai man mau mea tō ngata tu whana mai o ai waila au ia ma meo mammogram fou e wa mai malo ale ia o te vairu peina saunoanga Faleata tolu e tu sai o whamaunga e tele I saunoa anga I le matangaluenga leo soifua maloloina pea tu sai malo finangalo ia lo fio hoi lenga o la tu leo lau te lenga huli ia e le ai e tasi ale taimi e whamau matoe o le taimi atu atoe le avanoa tū te saunoa fo I le tūlanga o tele o le tātou packet o le tātou taritu o le tūlanga lava nai tu atu iai ne te tala atu fo ia ua avea ma mea la alua ia saunoanga whaatala le tupi whamalulu atu le sui lafo atu le whaamai amal saunoanga le stau soifua maloloina whaatai tai lau whionga I sei Fongfetalai malia whenoa o le atu ala vanoa o le atu vanoa atu ala Fongfetalai ia sei tu atu la vanoa le sui o Faleata im samtau Tai lau whionga le Fongfetalai Mori atu le ngang whafteitele le whionga Minsta Kawasi maenga lai titi lea sa ta ua I lau launga o mo meo whare ui, whare le ta ua Ia ona tasi lea whawhita uli e le ngata le whare mai Ia o mai tauina e o whai tātou whare ui no whanga whaitele Ia o totono whai a inga ma manu Te le I o whawhita uli, le sa tatalo atu ai Ia pesi la sila mtanga luenga whese po kalame ngā rurua I ma komite atina Awa alo moni mawina e le atunu a atoa Pau nei o le atunu e no nofo tangata mo moe tangata I leo leo ina o tātou whare ui I public places Ai matua whaare tonu atu langa oro iai So o I foi a wala mai wha mai Ia siri pui pui ai lo tong fitia O whamanatu atu le lau a whionga Minsta Ia manu ia tele a lau tūlai mai whaftai ia o lo tūlai mai la whionga sui palmi sei tūlai mai lava lo whionga sui palmi malia lava lo whionga Minsta sei Tua tu lava no sui palmi No se sonia ele whionga ele Minsta Ia ono Tali el malo e alai Finangalo Sui Faipule, ta ua finangalo mo sui faipule. O ilanto lava o molito fa. Aya, se tato atunu. O le mele sasa o nole. Me fia o le fale mai in pasie le lua fmaleiva. Ya, o faisi umi. O feonga e fitu tau sanga e pe fia na ona fale o nga ina yo na tulang. Ala se to si le feonga ile. Na vanga pauale me aso so safata tasi safata lua safata tasi fatse la ma Faleata ia o le lava fo ma ia tu puvelo si vanga ia ma se awala so ta ia ia ma vai supply ai pe le winga le tapenanga fo malo tatu planning no na te lenga langa alenga te fo mai o awala o le tise ma so vai service ai ia ona pe tulanga lena ale tatia mai o le la o ye fatu fala inga ele ale me se foi le tulanga ole ia le sa no ele sui malu mai I Faleata im sam tau ia te mana tua so ia langa le se foi le me fatu fala inga ka peneta ia so ia sa o fale mai o isia no fanga mana ia matango fie ma le I talu ana sui whainga whawai ole a watu I tua wha mai I msaro na tit whiel tūlanga konkalate I lato ngā luenga tulou I lato e la tau tua I konkalate ia a me se awa umalon sen konkalate a le monitoring la le o tu o te lau whainga luenga I tua I konkalate wa aia I lato konkalate ia se a o mai se I pula konkalate wa aia lato o whainga luenga o lo tātia mai ale monitoring ia ile au whainga luenga al malo I whapena o lisi lea tilo whainga whawai lea ina ia mawhai ai ona sitia ia le tūlanga o tauto ai aua ilo tilo lele ai ia ina ia manuia le tātou o nanga ma le ngang whaloalo
Maro whaftai sa ono lau whionga sui Palemene. Ia masalo le ua maua mai lau whionga ni Minsta, le vaenga lea sa to e whaaria ni whingangalo le whionga o le sui whaipule o sa mtau ni Faleata. Ona sa la tule sa unuanga le ngangana lau tele. Ile na olona i tūmalo, ia a o tātou watunu watoa. Ui o lea, ia la whatu lau whionga ni Minsta. O lo ma watu le whawila vea mai sa whatarua. La e mole atu lau whaftai tele lau whionga sui Palemene. Mai mau tonu male anganga. Ona tiltilo foi lele. I sa vai ale u fail mai fo. Anga mai fal sela. Anga i mtautu ia. Sala mumum sa nap. Mlei tu o safata lu o safata mua. Ai mana ia o safata lu se tulang. Anga mai si umu. Anga i manto. Fai ti tiele wo le tunga lunga le. Fa ftai tele o maliela o fa longolongo. Fa manga la o fiona sui Palemene fa ftai. Ia malo sa no ole atu le no lau whionga ni Minsta fa mai a mai ai lau sa noanga. O whionga le whong vetalai. Pe mo se wanoa fa mamoni. Ia ole mai tau watu le foi e le whaula vea mai i le vai maunga tolu. Ia se sa no. Lau whionga le whong vetalai e mai se foi le pai o le Palemene. Le ai e le o se whaula vea o nei o nisi e tu e ono tangi sa i ele mato i tu malo. Ia whale o ina le nganga whaftai. E ele vai ngai tau al whaftai e mo te tau iai. Whaftai lo whionga le Minsta, le o mai tau ina maratotoa, o le ua whea e lo whinangalo nisi o vaenga sa ta ua le mātou talsanga. Ia le mātou te talo, ia lo whangia le atua, whoa ina malosi la ulei la whionga le Minsta, ia mātou tapua, ia lo iau whaiva manaia, ne e mawhai ona tini matau malau e peono tātou iai, mo le manui o tātou atu no malanga wharoal. Se tuatua le avanoa whaftai sau no, se tuatua le avanoa lau whionga sui Palemene. E mai tau atu le sau no angar sui mamalu lau whionga whaftalai, o le whaftai. Ai le se whasa opus whamarmalama, e pelo wingana na on whamanatui, nei sui whaipule. I le tu e whaia whaonga te tonu se whaftai, i matanga ruenga pia mai alau sau no anga whalau waitele. No se te talo. Ili whatonua, malangang whalor. Ia, malo whaftai. E pei voi una fsosoni atu no fo le telo taimi. O le vaenga le na toi la ngā le sau noa ngā le suilo le vai manga. Tusa lea ma le vaenga sa sau noa ia noa maalua. Mo le output fo lele le wha peo whaiti tia le vaenga sfumartasi. Alo sau noa manino le whionga i le Minsta. O le utoi tu ma ipe split mai i le output luna 5. O le vaenga le au na wha manino tūlanga le ai wha malo sau noa. Tu atu lewa no lau whionga le Minsta wha sau noa mai. Nisi vaenga o Lau a whionga le whongwhtalai, ono le tele o whaau i la vea, o le ilope o te amata i luma po tua po le o ngā tonu, ia ala pule ia upo ai la mua o ai so ai, o le tūlanga le whautuanga mai le sui e whalatai ma samatau, o le mea e te tauna whai, e te tauna whai mo le manuia o Samoa. Pau o lea, a tonu o lea ua whaafai ngō fie mai i le tūlanga le waia tātou whono whawai. A wafo, 5 matasi whono whawai, o le mea le lei i le tūlangi a mata, whapena fo ilo mātou si o whanua. Ina i mawhaina a putiputi, a e te tau fo ina ngā lulu e pei lea na o maili sosoani, ngā lulu e mal komiti o tina pea, o se mea te tau on tātou whaia, ina ia mao popo ma mautuai, ia tātou polkalame mo whale ui. O le tūlanga i le saunoanga mātango fie a le sui whaipule o sa whatalua e winga i whale mai sa napa. Se i o toe tau wha ma apite isi le vaenga lea. O lao na iei le tupe whauai, peita i ane, na o atu e whai, e le ma whaina whau, o no lo iei le wha lave lave. Leo o umale ua maile i unga i le wha masinonga, o uma fo i na mātou ngā lulue ma le sa o le ainga, o leo le a whau le tātou whale mai. Ai peita iane, e whaatali, e te tau o na whaasala lau le ono masina, tātou on sai, to i titi lava uma le ono masina, i ona whau lo lea o le tātou whale mai i sa whatatasi i tu tonu le awhio anga o sa napu. Alu tūlanga i le whale mai o le whanga ma whale se la, le tala lea la avatu la wafionga le whongwhitalai, o le tala e te tau una ina ai so o se whina ngalo, o se sui whaipule na unau e whaiso na whale mai.
O le falemai lea, na fai lava i a ao o le afioanga ma le itumalo o le fanga ma faleseala. Matangofia ia fuafuanga tau ave, e le tau whaatali mai se i ole mai lau afionga le whongtalai, se i saa le whao i tono le Palemene, maua leo le tasi, o na ave le e stupe whai ai. Le ai. Na lātou si la fia le mana onga tūpito e tali e le ola o lātou tangata tu lou ia le tūmalo o na lātou ngālu lue lo lea. Ona o le pisi tele, na laina le maua se mātou ava noa mai lātou, au te loa po le astofi e maua se mātou ava noa mai le tūmalo. O le tala fia nā lau a fionga, e lui ai se tasi o fia fai fale mai, aelo o lava tupe le malo, ia tātou walo loa, e fai ia sa ili ngā tupe, mo se fale mai, o lou i tūmalo. O le tūlanga lau a fionga, e le leile lo to e tali atu, e tūsa ma le whaafesilia se uso tū ofe ia namu la ulu. Ia, tū lou le swafa i le, sui fai pule o whaasal anga numero tolu, sa o lele lava lau saunoanga, ua o fia tele na laina misi ia lau saunoanga lea, ua laina o le alo atu ia, au le iai o le wha mau ia o pepa o ngā luenga. Ua umaea le whaatotonga ina o le mukuka i tua sivi, tātou whale mai le nā. Ai, o le whaatupe ina, o le fo'i wa anga i atu i le tātou matanga luenga i whaatino, pangalea, ona o le tūlanga na paulia ai ia le soonga o le whau ma le whau, e tūsa ai ma le whainga palota, nā lai ona toe tolo te isi, ia, lau fionga i whaipule, o le fto a lima ea nai vai aso talu na amata, ai a mai alo fina ngalo, o le wata pena atu iai, ia le tātou matanga luenga, e whaatino le umukuka, o le fo'i wato o tele a tātou au kuka, ina i whawhaingo fie le ngau sina, o ngā senga, ia wale fonga tau mafa, o ngā se ngase i tutonu o tua sivi, wa whaima o ngā tutonu ngā le mua sa la whai. Lau fionga i le taitai fono. O nā wha umai leo se wha mtalanga a le minista o soifua mā lolo ina. Ai, se o tala no atu wha whaipule o lo tu mā lolo lau a fionga. Pau fionga whongwhitalai, o le tausanga luafe luasfumatasi, o se tausanga matela ina ilo mātou i tūmalo. Pa ia ma le malu ar sau whainga, na motu si ai ma vaa ai le whonga vaa, o na ua pei mātou e leni Samoa, ua ta whea le uto o tau whau. Ua le ai se whaipule o lo mātou i tūmalo ngā maunga numera lua, sa le aula, masala mumu. Au te leto e tāle tili, aina ona tu watu e wha maumauina, i le nei tūla, o lou tūla i atu, na tūla i ona o le atua soifua. Au te whawhetai atu ai, i lau a fionga, lau ano mala inga sa lau ano, ai tai nane fōi, toa fio li i ma lau a fionga ai, lau whetalainga ale tula whale alii, a tai nane le mamalu le whale a ana. O te whawhetai atu fōi, i lau a fionga tuala ma lau whale sepulu, sala ma lau whale valu, a inga tāpa au, ola pui pui lo la ua tō lua te vanga ma vai whale, ia e tai nane le mamalu le sa le muri anga, o le whale upolu o tō whinga. La o tō pule lea, wa tō ina mai, ina ia tō i whaafoi mai le pule sa le aula, e tala noa i luma mea. E le wholongo fie e le mata e lo mātou i tū malo. Ma e lua ni pese na ulangi ina le nā taimi e tau atua i Samoa le nuti momoia o mātou fatu. Wa whaatawhi ta whea i pulo vai, wa pei mātou e le tau tua i a Samoa. Le pule whaavai na amata mai tasiiva lima, na fatu wai le titi o Samoa, a wā le whainga malo tasiiva o no lua. Whewa iai, whaataa mai tamo le ala. Ai whaafetai, la o tō pule le tū malo, o leo o sa vali mai le nganga maua lalo e whai mo tō pulou, whai mo tō sui tau moli,
e fofonga ina ai o tau ti ngā, mo tau oli oli, a whaatasi mo tau malusi anga mo tau vai vainga, i to tonu o le Palemene. Lau fionga, fonga whatalai, o le toi whaafo ina mai o le tofi o le nei tu malo, na fili mai le langi, o te pūlo wai. Sa o whaala lei, whaafetai, o lau teu, o teu ma teu, o lau pule lea. Ai mātou te talo atu, lau a fionga le fonga whatalai le malu le Palemene, ia mana tua lo mātou i tu malo. Whai u leo se mātou whaamtalanga, e ui lava na afa o se mātou nuo sa malai ulu ele o tau mafa se vai, tu sa male valu sfulu lima a inga ele o iai se vai au lumo le awala, tele le malo, ta te tangi whau. Ma au te talo atuai lau a fionga, ale minista e whaapito au ngafa i ngaluenga tele le malo, se e mana tuane, ia lo mātou i tu malo, pau ale na. Whata i leo so mātou leo, poto le tautai sela na atu yam, lau fionga, le whongwhitalai la seu whanua lo sa, la fo istala o le tau te mali i lau whaafonganga, ia e maise le Palemene mamalu tapua inga Samoa, mātou te whaapea atu, whaamangalo le tangata. Lo to lua, ma lau whanau, whaafetai, lo to tutu mai taimi timu, ma taimi o te la ina ai, sa o to tu ilunga le whaamalu malu ai lo u vai vai. Te whaafetai whaapitoa atu, i mata fale ese o le ainga le whātua tuele tua sa mo watasi mai New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii, whaapea fo i tutuila. Whaamalo i lo o tau whaatamali. E mana tua pea la o tau tua e tusa ma le tātou mati ina mai o le nei wha moe. I oe, sa ofia ai na e whangaina ia tea. Sa ofia inu, ma o mate la ina, na e whaapea na whaapuna whanau le vaitu loto, ia o wā le manuia lau tele, o la o tau pule lea, whaamanuia le tua. Lau tu malo, whai lea mo o tau, o te tau tua ma le whaamaon, manuia le tātou fontana. Ua whaamalo sau noa, i lau a fionga ele minsta al soifua malo loina, whaalapu tonga tau i mo whaalapu whafosei, whaalapu tonga whawai tau whatunga o Samoa. Ia whaamalo whaftai, wale ai lava sei tu malo, se furu male lima i tu malo, ia sa whaalia finangalo ele matanga luenga, whamanui atu le tua i lau a fionga ele minsta, a walo walawina. Ia, mai tau watu o lo o tātou se e mai, o lo whaanga solo mai lava i lai tu o le mota, ia, le a se e atu o i le a fionga ele minsta am tanga luenga tupe maua, ofisa o pule misu e tusili, ia male ofisa tausi maa vaenga, la o fionga le minsta tu lai maia, sao noa. La o fionga le whangwhitalai, whawhitai mo lo wa noa. Ia, se o tu malo vai monga mua, ia tapu ai maia, se teime o wafe atu. Ia e tapu ai maia, se fai se sao le tato tu malo, ia wata le whatau le tupe luafe lua lima, luafe lua ono. Lawa whionga le whongwhitalai, lau anga ngai, i e whamanu atu ia Iova. Wa mewa i atu o i e whamanu atu lo suafu paia. Wa e se alua ele maunga Iova. Wa i se tu mau lona nanga paia. Lona no whanga paia. Na o le wa i lima mama, ma le loto mama, e le tau tala wha ole ole, e manuia mea umana te whaia. Lawa whionga le whongwhitalai. O te tūla i atu ma le nganga whaaloalo. Ma le awa, ma le minga o tele. O te soli tu ina ele pa ia. O tupu mai e. A wale mo atu whono Samoa. Lawa whionga le whongwhitalai. Tali tonu lau umana la langa le fwe mua. Ma whaalele langi. Wale alofo lo tātou atua. Whaatai lau ma te tōle ni o le tuaoi, o wale tātou wātau puia ma le tātou matai sili le langi.
whamalo whawhtai. E mo muana o pai atu. Tamasar tala lelei. Whawhtai au tō ngā ruenga mamana. Whawhalele malu lea whioanga ma lea whioanga o Samoa. O alawa se manui o Samoa. Iona tangata nei mātai au. Whamalo te talo. Whamalo le tau awe tiute mamana le atua. Awa whionga whongawhitalai. E mo mua no whatulu atu Samoa. E o mua whatitoto mo papa le tuloto. O te whatulu atu mai sawa le tai sama o le tui manua. Te paia le tai ulaula o nā whanua. Na tauilo ai malo Samoa. Whatulu atu mo te whono Samoa. Sa i le tō whā. O le whautautanga le loto. A wale manui o Samoa mo tangata. Wa whamai e tala tautonga. Ai tala tofi Samoa. Whatulu atu Samoa. Rau whiongor whungawhitalai. O te whatulu atu. Le whio lau whionga le amamalo le malo o Samoa. Whapea lau masiofo. Whatulu atu foi le whio. Sui o whono tofia. Ai mese o atou masiofo. Whatulu atu foi. Le whio lau whionga li Palemene o Samoa. Lau whionga le lauli al mali atoa. Polata i wau fosi Smith. Hewi tato le whatasi le tino. Ai tali tonu. O lau pui pui a o lofo le atua. A walo toi se ai. Whatalo whatu mwhatulu atu. E whio lua whionga sui Palemene. Lau whionga toi lupe ma lau whionga Multipola. Ma alo whawhtai. Whatulu atu foi le whio minsta kapeneta. Whapea minsta lango lango. Whatulu atu foi le whio lau whionga taitai o le tuangai. Whapea le sui taitai. Ai meise le maave ese. O sui a whaipule. Pe ona tofi mai. I le whainga palota o mai atu nei. O te whatalo whatu. I lau sunga le whailautus. Whapere sui whailautus. Mo te whono Samoa. Whatalo whatu, whatalo atu la whio lau whionga le whamsino sili. Whapere sunga le prestene. O le whamsinonga Samoa. Ai meisi o lima tamai tai whamsino. O le whamsinonga lo tatou malo o Samoa. Whatalo whatu. I whaurulunga mtanga luenga. Ai mesi e whaputonga tuma oti a Samoa. Whamalo whaftai. Whamalo i tiuti tau awe o lotou. O lolongi ai. La ina matimu inai. A walawa se manui o Samoa. O paia nā. A wā tama mga lato ainga. Ainga mga lato tama. Lusonga tu mua mapule tu au mala taua. Ainga tai ma le wao fonti. O pai a sausanga tāna Samoa. O wā tama whātui ma le tōtō o le whaleula. Wā taua itu ma tau tangata. Pai ia wā wa umana aisa. Ma tūt ma tāmanga. O wā Samoa wa umana tofi. Se ulili watu tapuainga Amerika Samoa. O te whātulo watu. Ia o tau paia. Wāsua mai vai whanua. Fofo mai tūlangi. Sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa elua. Whātulo watu la whionga kovana sili. Whio le lutena kovana. Whio foi le prestene o moota. Senate. Whio le whonga fitalai moota elua. Ai mai se le mamalu whainga malo a tutuila mamanua. Samoa o e sirianga o mea uma. O e le au fo i o pe au. E toa iai le au. E a lao le wasa. Nai le asui sui. Samoa te whaftai atu i lao tō whiriwhilinga. Wa mai ar whainga palota.
whaafitai wa tusi ao, a wāre vaenga, whātua le atua Samoa tasi. Te wa tulai mai, toa veina tatou malo, mo le si 5 tausanga. Whaafitai. Lau whionga o whongwhitalai, se uri li watu so tu malo. Whainga tā puainga, wai maunga mua. O te mua no whatala whātu le pai o tamasa, tala lelei. Sungai whawhengai ngai whawhale le malu. O wale pai o le tu malo wai maunga mua. Whamalo whawhtai. Whamalo la tau te talo. Le ao maripo. O wase manuia no mato tu malo. Papai atu se onu i laulii. I maoto fusi. Fio la fionga sa whapito la fionga le niu. O le saoli i le vai maunga. E fio foi o walo ia mapsua mo whamatu. A fio la fionga le matua ia tani ulu. A fio foi la fionga le whalulunga ia tu ili. Whapea lenga pai ia salvalasi. Ao se whatutanga ia tu sa mau. Whapea foi ia tu e fia o le fioanga. Sa unu o le tongo, pai e lau tea le malaya whau nā tangi. A fio lo fionga ia tu leo pupu mu tu leo pupu. A fio lu so lii ma le teia lii. Whapea se whau tautonga, whau tautanga wa fo ia maruta wā, whapea ia tu e tu sa mau. I le tu le vai, i le whale lua ia vai lele mwhangalii, i le malai ni niwa mpuni ala wā. O te whātulo watu, whātalo whātu, e fio e whale fio alii. Samoa matu te o matavoi, na tau whangafu. O wā fwere paia, i le maupū manangata iala. Susui sunga nunga foa, e mai se o le whautautanga, ia oe sa le upolu. Se onu whangalii, whamalo, whawhitai, le fio lo fionga la le tama, la o fionga whamatu. Whapea tu sunga le tawa. A fia foi lumanuai, su le sunga ia pule mangafa. Whapea whautautanga ia oe sa le upolu. O le paia leo so tu malo te whame melo iai. O paia ia mai le wawau e o le whawawau. Shau tu malo, o se teimena o te foi atu laia e whainga tāla o whautautanga, e whainga tāla o tau whamunianga i lo nei tangata. Ai mua o te whiatali atu i tūlanga pe o tāla le tupe, ai meso fasili sa atu ina mai e nisi o suia whaipule. Awa whonga whongtalai, mo le tala whatatau o le tupe lua whelua lima, lua whelua ono. Whaftai atu lau whionga le minsta o tupe, lau whionga tui Palemene. Whaftai fōi le tamaitai pule, ai meisa lau whainga luenga. Tale tonu le whaingo fia lau tau ngā luenga. Tau ngā lue ai e warta peneina o le tala o le tupe. I lau wawa ai toa ai e meisa o le saone nei tu malo, o te whape atu, o matuai o langolango ina, tala o le tupe, whape o na fufonga e tono o mota. Awa whionga whongwhitalai, o te whiatali atu, e tu sai foi ma whinangalo whaalia o mota, ia wā lava ia whisili, ma tūlanga pio en tūna mai. I lau matanga luenga, o le vaenga o tupe maua, whape foi whaputonga so e tusi Samoa, ai mese tausi mā vaenga. O lo fisa o tupe maua Samoa, e mo mua no whaftai atu tamaitai pule e mese o le paia lau whainga luenga, e tu sai mga luenga sa rato ngapati ai, o lato ngā rue puno ai ai, o alawa se manui o Samoa. O lau tala sa whai e mato whilo inga. O au no usau te tonu, i le whainga pālota, o no le pāti e le whātua tua e le atua Samoa tasi. Leo wa papale mai, o te leo sau ma se pāti, o te sau au le au auna, o te ngalue au auna ia Samoa, ina ia maua le manuia o Samoa. O lau tala foi na whai matanga luenga,
Ta tia o toa vaenga whaukwhai, a tātou mai e ngā lulue, tātou ngā lulue puno wai, a wale manui o Samoa, ma on tangata. O te whawhai la whionga te maitai pūle, ma te pai o lau whainga ruenga. Ina ua maua le tala tupe, whai uia iuni lua whelua lima. No wawai ati ai, ua usia le taket, sa whaatulanga ina le tausanga o tuana inei. O te fia whailo atu, e re ngata ua usia, ai o sili atu le tupe sa lato maua, na lo le tupe sa whaanganga. O lona winga tu sai mala ua vai nei tausanga. E mato te ausia foi le tala whaatau le tupe, ua tuina mai, e ngaru nuene nei mtanga luenga. Ai ta ua vaenga ia Samoa i lau whafunganga. Whamole mole, wa ifo tato pisinisi. E tauna le sitala uma tato pisinisi, mai ta ua lo sila le la fonga. O le tax. O wane o tato pala ai tau lo tax, a matan tau me yes. Au te whautu atu, o lo sao lea mo Samoa o na tangata. O lau tutupe tutongi la fonga, o lau sao lea a wale tamau ainga o Samoa, ai mese ne ati nae o Samoa teimi nei ia ma teimi amua. O ni vaenga nei e patino o tusai ma whawasiri sa tuina mai, o vaenga mua mua, lai sene o whonu whawai. Sa whasiringia niso sui mamalu, ia la sene ina o whonu whawai, mai sao lelei, o whionga whoftalai, o lo sai lai sene ina tato whonu whawai, i le official la whonga, i lalo le vaenga tau o le cooperative society. Rona winga, o la tau e tau corporations, e ui e le o ni la tau e vaia mo tau polofiti po tupe maua, tupe fasili. Ai o le stala, o no lo iei la tau la whonga lo tutongi lau whainga luenga. Rona winga, o lo lai sene a tato whonu whawai, i lalo lo official la whonga. Rona lua sili sa tuina mai, o vaenga na restricted business. Po vaenga foi e ia pui puinga na o tangata Samoa, mi whaina whai alato business. O lo mato ngā lue whātasi, ma le ofisa, o le MCO, la tau ia o lo aia vaenga ia. E le ofisa o la whonga, e ngā lue whātasi, ina i sa ili vaenga ia. Mo le sila fia, e le ma whaina tu se lai sende businessi, mai le mtanga luenga o la ofisa o la whonga, pea whapea, e le oe se Samoa moni, tulanga puna iai tu la fono wa umona pasia. Na winga lo pui lava tu nato lai sende, iai lato ele oni Samoa. Ia le nganga le marwhaloalo wa, mai tau watu o tau fefe le sui malu, tulanga o e nisi o lato ele oni Samoa, e ufai ainga tu e tato tangata Samoa, ia tau mali le onor tu la fono lava, e tau on tato ustaia. Ia mai lo finangalo, leo mo watu lo finangalo, se sila iai mtanga luenga, ngā lue whaatasi ma le MCO, teu le lei vaenga, ina ia malu puipuia Samoa, ai mesi o ana pisinesi. Tulanga o sili lona tolu sa tuina mai, tulanga o la fonga. La fonga i o loa, lo awina mai fafo. Ina ise fisosoani tu sai ma tato pisinesi loto i fale, ina mwhai pe iaini la fonga tu saunoa, po ni la fonga sisitia lato rates, ia tatia mai lo finangalo, o lea la titilo le matanga luenga, ina ia titilo ia i vaenga o tu la fondo, ia mese lava o rates o tato la fonga, ina ia se wha maa venga, ia wao tato tangata. Ia, o le vaenga na o ofisa o tupe maua, e tu sai ma whawhasili, pe o tuna mai sunga i malu, o sui a whaipole. O le vaenga lo na lua, o le vaenga leo so tusi, Samoa. Mua foi no fa leo le ngā whaftai, i le sunga so tusili, ia mese o le au whainga luenga. I tūlanga i le whainga o whia ngā luenga wha so tusi. Oa mātou te iloa le lei, a mātou atu mātou te whainga luenga wha so tusi, telo kampani ma whala popitonga. Pe o ina sia mātou, pe mātou tangata leanga o tangata sue. Ala mea moni lawa Samoa ma lau whafonganga. O le tāua ngā luenga wha so tusi. E iloa ai le lei o le lima ina ma le faso soaina o tupe, le ngata o tupe maua, o tupe whaalu.
whaftai atu le sunga li so te sili e mesel pai o lau whainga luenga. O lea wa maua, o tātou li poti o whala popotonga atu i maoti. Mese SOE, ia o lea wa up to date tu malato li poti. Rau fionga, kongat fono. Ia, sei on sai malava le foi le lau fionga mista. Kai lava, ia, amaru lu atu le fionga le mista, ia leo te loa o leo wha kasila, unga malang wha tau pou. Yang le te o misi nei vanga tau, ia lau fionga sa au la unga i le waste tax levy. Ia malok fia mama lama lau fionga. Ona o lea ua tu ese matanga luenga ia o le tiute ma tupe mau. Po fea kongu vaenga o le a ngafa ma le tiute. A fea tonu vaenga la pala koe fo ili me kuai. A o a fo i tu la fono, po o mon koe whakulanga ku la fongo. Ia e whafo e la matanga luenga lea. Mar ku la fongo lea whafo e fo ili official tiute. Ona o leo fo linga mai ua. Leo sa ngoale fionga ili. Miska ma vea mai ai kiuke o mea ai ma kiuke o mea ia. Ia sa irika whapea a ulo ka kongoa le iai. O mea ia le kiuke. A le tanga luenga o tute. Ia leo pe ua sa ngoa mai la vea mai sa ngoa le fionga li miska. A whair ku langa le la iai. Ia le la fima mnamba po istu la fono o suiai. Nona lua. Ia po ai kongo ia ole levi lea le waste tax lea. Pe ao e la mkanga luenga. Pe ao le mkanga luenga si sio manga. A viva feong fai. Ia, malfala lau. Ia, tu le mero fionga mista fa wau sa no. Ia lau fionga le fonga talai. Ia whaftai mo le whafsili. Sunga sui mamalu. Ia pe ona siningia vaenga ia na tuina mai. Por vaenga mo mua lava ia. Ia, o vaenga o tupe maua. O mea lava tau la fonga. Patino lava ia. Vaenga o tiute, o la toi lo tutongi ai la fonga fo ia a ngai sa o lava i o loa mai fafo, tulanga whapena. Le fo siri tulanga le levis, i o vaenga i o mātou le la au ina vaenga i o levis. A o le tatia mai, se tilo i langa le fau mato mai, ia i vaenga o tula fono, ia ona tā pena le ia tu le vaenga, pe ona whafsile sui malu. Ia, ona o mai la ia i le tātou mtanga luenga por whaputonga so tusi an malo. Ia, e toa wha ia sui sa lato fasili i le vaenga le forensic audit. Ia, mo le sitfia lau fionga a mese le Palemene. E le involve ia tātou official so tusi a le malo i le vaenga le forensic audit. O le vaenga lea sa tu ina mai lava le patawhaioi a le official tupe, a ngai i le company so tusi o le PTO ni Usilam Samoa mo le whatinoina o le ngai ngā ruenga. Ia, lona winga, e le se mato direct involvement e tu sai mar so ngā tusi. Peita iane, e lea wa mato talanoa ma le official so tusi. E ise lato li poti e tuina mai, e fio sa lato finangalo, e fia whailoa mai e tu sai ma le li poti e le forensic audit, ia wa fo si fia e malo le Palemene. O le fsili lona lua, ia sa tuina mai le whafsili inisio sui mamalu, ia wale li poti wha Palemene, le poti o sui ngātusi. Ia pēa na tuina atu le temi o whano, wa up to take tuma tato li poti o whala puputonga, ai mesi o SOE, ia ai o li poti le whi tuina mai lo fisa o whamaumaunga o li poti whasu e tusi al Palemene. Wa mai e le tausanga luafe le ripoti la so tolis fula yuni luafe lua tolu. Ia ngata ile ripoti sa tuina atu le tatou Palemene i le tausanga luafe lua wha ia Novemba. O le ripoti sa tuina atu i le Palemene sumra fitu ia petaiane tal tonu ele yo ye fa solonga ale wato tuina atu tatou Palemene sumra valu i lo ilo for tatou ripoti lea. Sila fia tuina mai fo le ripoti a tatou suatusi lipoti lea e iwa lipoti sa tuina mai ma sa tuina atu il Palemene sumar fitu peita iane ele manino pe ua talanoina il Palemene malu ia le lipoti ma lea wato e tuina mai il Palemene sumar valu e tu sai ma lipoti e iwa o lea ua
fautuaina le sunga fonftalai ia le official so tusi ina ia faalu tato le poti ono i lunga le website a le poti luafe martolu luafe lua tolu luafe lua fa ma le luafe lua lima e poti na le latu ina mai i le Palemene sifuru ma le valu ia no fatale le masau famtalanga ia le wata pena mai le tato le poti fauina i tausanga fartupe fauina ia yuni luafe lua ono ia faaftai o le fasili lona tolu sa silingi ai tulanga faso tusi o fono fawai ia lo fionga le fonftalai ia o le sa tilo le vaenga sa tunatu foi le tali i tu sai mar sui mamalu sa saunoa ia i vaenga lea o le silafia o le ua faatalonoia li poti ia so tusi le ua tu ina mai ma o lotu mato ngalue fatasi ai ma le patanga luenga tina ma te maitai a wa foi la lato suenga e tu sai ma suenga tusi e fono fa vai ai tu sai ma le silafia la fionga fontalai ma pai o mota o le wa mata fa solonga o le vaenga lo na lua suenga tusi lo loto ala ofisa suenga tusi ma winga le fam talanga le fa nga yoia la to suenga tusi lo na lua ona e ni se tupe sa fa nga ina e le taimi atu lai mai e le fainga malo tausi o lo fa nga solo nei ia o le fa mo mo e talo sia ia o matu le fa ngor nei tausanga wa ta pena mai ta to lipoti a wale nei so nga tusi ia mo sin fia mo ta mamalu ia mar fa ungar ma to lipoti so nga tusi tu sai mo fono fa vai wa mai tawina e mana o mia ona sila totoa wala ber tau o vaenga fa solonga mar fa so soina tupe e folinga mai o lo fua tato tupe faalu i le tupe o lo tatia ai loa mai le tualalo ala fisa so tusi e manaia i loilo lelei mana onga o tumalo o na fua lo ia o tupe fa soa so it's a demand driven operation o no na mia i lo fisa so tusi e ona i faltuanga na tuinatu e tu sai ma tato so ngatusi e muli fa mole e tau al vaenga lea wa fa fonga mai Samoa e mesio tato o fainga luenga lo ia tato internal auditors o la tau lo nga lue mtanga luenga o lo nga lue fala po putonga fa mo mole tato internal auditors e tau ala auto nga luenga e te tau na ilo lei fa so lei tupe ina ia au ne ia se fai tu au o ne ia se vaenga yo e afia il fa so ina tupe ai nga lue lei ina i manino fa so ina tupe morsi le fia o leo foi watu ina mai li poti office tusi tu sai malato pre-audit po tupe ia fa aro malo ia wala fa so ina lei o tupe a tato internal auditors tato nga lue fatasi mal tato office tusili ia wala vale mal puipuia ia mese fa so ina lei o tupe alo tato malo o afuia o le malo e tauna tato fu le lei ina ia fa so le lei i lalo tu la fono yo vaenga na la fengor fontalai tu sai ma fa sidi sa tu ina mai ia wala vale tanga luenga por fa tonga ia tupe o io so ngatus ia Maria Fenola o fionga mi stale le vole se fa sina malo longa la tu watu le sufa au la vea fa sale le ngato tu lai mai o la se me fia tai lo fionga mo lo no mo le fa te le lo fionga mi sta mo se unga matango se me fia fa mam lama po se me fia fa ia salo la le sa tala no la unga nei tu malo tu langa le ole forensic audit e sa o tano ante power sin sa to le nei tu malo le venga malo pe o mai ona fatino o le tano mai o independent sa foi el PDO le le nganga na o wale nganga sa fa sili pe o fatino o mai on fatino o ani ya nga o yai ya tu mai le Palemene langa tasi 5 miliona tu pe na reta tu malo il fatino nganga luenga le awala ni tautuanga mai yai ya mai tu tatu lafu aso ya nga mo le nga iluma wa fu ni fare tono yai ya nga mo fa sino tatu va pe nga na le sa fili tuai ele fili atu po ai tono tanga luenga ro yai o fili sa tu na tu tele awale tu malo fa tele fion fu tele
Ia, o le whaftai sui, ia, tua wanoa lau whionga le minsta sa no mai ai tu sa o le whau la vea whasale lang tu. Whaftai mo le lau whionga le whongtalai, whaftai fo sui mamalu. Ia le ai, ele na lau whionga na saunoa e le forensic audit, sa saunoa fo inisio sui mamalu. Wa utali whalau tele atu, e tu sai ma whafsile atou a whionga, ai atou whingano mali lie. Pe ono tuina atu, le li poti wa taunu mai, wa mai alsu ngatusi. O le teimi nei, lo ngalulu e le tato committee, le steering committee, e ilo le li poti. Ia amaia, tuina atu le tato Palemene. Ia wa foi le ilo ina, ma le tala no ina, o le ali poti. Ia ua le pole la sunga sui mamalu, wa mai alsu ngatusi, o le teimi nei, lo iai lana process, o le whaatala tala no ina. Ia wa lava le sila fia mamalu o le kapineta, ia ona tuina mai le, i le tato a Palemene. Ia wa foi le sila fia, o le tanu unga, o le asu ngatusi, ma whalo lava. Ia, malia whenua lava lau o whionga le minsta lo i eile tutula i mai le whionga le minsta o tupe, tula i mai lau whionga le minsta o tupe. Whaftai lau whionga le whongwhitalai. Le so soani fo i le o le sanga le whionga le minsta. O si fia o le mta o pule o tato forensic audit ia. O le tapena tua i minsta o tupe. Ia, mo le whaamalamlamanga fo i o le tele ofisili tuina mai, ma le whaaloalo. Ma lo whaftai, so mai lau whionga le minsta o tupe, ia, lau whonga maua tato mota. Whionga le whongwhitalai, mamon mora. Ia, o lo iai foi le whau la vea palauli lua, ia tula i mai la whionga le sui e sauno. Tei lau whionga le whongwhitalai mo le awanoa, sa tei lau si ngai. Whala vela vina le saunoanga le whionga le minsta, se i sa ausi fo tūlanga le saunoanga e, nau sina mai ngarai titia le ai, fia whamanino ma fia whamalamlama, mai an e, usa o whamaunga le tātou mauta, e meisi o le whafonga le tātou watunu. Ona le ai, manino au o whala le saunoanga le whionga le minsta, le tūlanga fo isa whesiri ai. Pe o leo te tau popole i le whaipoipo atu o tamaita i Samoa i foreigners, ia mawhai e pisinisi le i whamarulu atu o le anganga mau o lunga. This is a very serious issue, te mili nei, and it's becoming a concern. Le ala na sa avatu ele tu alalo ma le tau le mau. Ile aso sa avatu iso mātou vai-vainga. Ia ile si tato ai fo. Ia ile ima mau atu sa o tātou. Tau sirisira ma tātou va-vai ai. Wa ile si nono ngā tupe fo ile nupi whau toi tāo fi mai ia le si wharaina la halu. A le tāo finga sa tāo fi mai e lonu to olua Samoa tu lou vai ane le mota. E pe ona ia ngangana le sa tau avatu ai. Ai mai se o le tūlanga fo ile le whawhainga o fie ona whaia la tō business. Ia ai o loo vai ia tātou loko se mai se o tātou tangata anu. O le nganga maulunga o tātou le mauta le nei mai se o taitai o le atunu. Ia nei te i o tātou matau le lau amanu. Ia ai ngalo ai le whaamuli o atu mo tae au ma le lumanai ma le nganga i tumu whaaloala. Ma lo whaftai sau noe le sui ia e sa o leo te mai taua sa sau noe le sui le tūlanga fo le lo o so tanga ina ua i whawhai puiponga. Ia ai ai le whaatino ino business. Ala fatu ela o whionga le minsta te sau noe le atoa ma le anoa le vaenga le. Whaftai lau whionga le whongwhitalai ia awa le pole sui mamalu le au au ti tilo ia i mtanga luenga. E tu sai ma finangalo on whaalia mai. A mesi fo le vaenga le peona e taua. Lau whionga le whongwhitalai o le vaenga mulmule o lau portfolio po le vaenga o tun mai lau tulanga whaminista. O le vaenga le ofisa o tausi ma vaenga. Sa noa stasio sui mamalu ia po o whaalu lawa le tato tausi ma vaenga po o lea o tupuai. Ia o te whailo atu au le popole. O lo ngai oi lawa le tato ofisa lea po o le whaputonga o tausi ma vaenga. Ia paula o whautuanga. Te loa fia sila fia nisi o vaenga po na taua e lawa fionga. Ia o lo o whaatatari me lawa le tato ofisa. A tone lei lea e o whai e ona talatala noa i vaenga. Ai lo le lei vaenga uma le ofisa. O lo le lei lato wa vaia. Malia whenua lava lau o whionga le minsta a o whaawau pēr le forsanga matango. Sei tuatua le avano le sui o Faleata tas. O lasa meo whina ngā roi po se mea te whiwha mamarama pe te whasa. Sau noanga matango fie le whionga le minsta. Ia nei foi se ngā whape sua soe vale ngā luenga le uwhai ngā luenga. Awal mea sa awhia tuaila ngona. O maru puipuia i al tūlanga o le public trust. Tūlanga le lona vaenga foi le le whawhaina o este tausi. Tupateu wha vaenga mawili. Ai a whai o saonga le mu. Pe o mena le tau kupole ai.
o saunga le mu a fai o la sila ia ma a fia nei il vaenga le au su tu sil ia ona ma nei fo le a fa tailo fionga le mista ia le o ma watu finangalo ano o Faleata tasi ia ona o le sa fa mawina ia mata upolo a fia ilona siona inga ia e tuatuela e avano lo fingal mista fa tailo fionga fo talai ia sui malu ia awal popole nang le ese o fa maunga ia la lata le finau ai mai le finangalo le ole au titilo ia tu sai marvanga tau pe ona tau ela fionga fa tai e sila fia ia lo le lava fanga solonga tatu tau sima vaenga ro ia te au le poti fa o mai ia mau titilo nga ia tu sai mar fa solonga tu pe sa le lava ia tau ona sila fia le malu la tunu ia wa foi ngaluenga ngai tau al vaenga tau sima vaenga ia la to tupe ia mesi foi o aseta ia mesi foi tu lango fanua ia fa tai ia le vaenga ia o le la titilo ia tu sai ma le fionga le sui malu ia wa mai a mana onga sa u fa mau mauina ia me se foi tu sai ma finangalo ia me se foi o ngaluenga le lei ia me se foi tuanga sa tu ina mai ia wa ngalo na fa leo nga fa tai te mai tai pule ia me se foi lo fisa tu sai ma vaenga ia wa foi la to pitola au tu sai ngaluenga lo to ngalu le ai ia e la tatu ngalu le le fto alima vayaso tali tonu o la tatu tal no pea ngalu pea ina ia sai ili avanoa wase manuia Samoa maona tangata na fionga fo talai ia ona o te fo ia tula ia wa fo i sau fa tai la tu malo ai le watu fa tai tu na ia manga on mana onga ia fa mole fionga fo talai ia so tu malo e mato mana onga ia fa le watu mo ia mato awala fa ta sa fa tau nu ile se furu tau sanga taluai i lauli mas foi le tongo ma vai lele mas foi fangali sila tala atu fa mole mana bir so swani o fionga le ile minsta ngalwenga tele ia mana mia se to sila ifo e ile si awala na si wai wa mato ia faina lava wale to ia nga wale to se ta na le pefu lava wa faina ia inga o no foi ma wale to sanga le mu awa foi le mamalu o lo afi ai ile tu le lauli o si wai pe foi I vai lele martongo e awala wa umona fata tia ma fata wa to leanga foi le sio sa sio lai am na mia to ri sio mata to vaenga na a mese foi lo no fangali e la to awala ia lo na lua mato maraonga fa mole el tato el tise ia e malanga ile po ile mato tu malo ia na o I lava fangali I lo to fe lolo ai mavai le moli e te o tulo le tongo ngai tu lauli pongi sa to alo no winga a faina lo sa se meina ina no winga e te fe lo I manisio popo nga tu langa pongi sa fa mal mole vala watu lo fionga minsta se sila ifo ina ia maua to fa le ia mato moli ia wa fo ia mal pui no malu la tunu ia tu langa swa vai fa mal mole mana mia so sani ni so swa vai ia le yo lava ia tulanga peona ia tatu suavai ilisio o malo le atunu e ia tatu talingalu fa fai atu le malo tu sai mar talingalu sa fa foina ia matonu I lauli le tongo vai lele ia mfangali peita iane ele iau mato talingalu sa fa tanu I lauli sal sangatu lo fiongal minsta se sila ifo ina ia fa aule tatu ngalwenga le ia mese foi vai lele wa faina ia mato ngata ifale o amata na sosola ese ainga o na amata na ai atu I ngata I fale ia wa foi le sami ia tulanga fa pena ia vanga mulmuli o mato tal sanga fa mole sunga le minsta talonga ia silafia to tele tatu man Samoa le fitu tam fa na o le tu malo sa tumtumbo terminal san pin ia tatu au fitu Samoa ia fa mole le ngata talonga la kapi le le stamata alo talonga volipolo me se forto Samoa mal basketball talo atu fionga ia mana mia se mato sports park fai mato talonga wa hoteloa ale lelei ile aunga ale lelei talonga ia wala vertalendi foi ele atua ia nai mana onga se mato tu malo tu na tu lo fionga fungtalai me se malo kapineta si sile foi fa mole fa talo ma sa fa talanga ia fa tayat se tu malo fa fai la auto filinga lo fa tawa
e le whaingofia le tātou whainga pālota. Le whionga ia tule au pupu po le whionga ia sula, o lewa na HRPP le tātou tu malo, o watu ma le fast food tau sanga. Sa whātina o lawa le wha moe moe, sa tu fesili pe taulia, pe ausia le wha moe moe pe taiane, le watali mai le tātou tu malo, o whirifilia e lo whātau wā, a ve masui, a wā le lesi lima tau sanga le paia inga. Whaftai atu lo tō whirifilinga ne lawa tangata, whaftai lo tali mai, ia lo whangia rea tua, ia manuia pea, ia le tātou tu malo. O te whaftai, la whionga ia sula, o la whionga whai atu leo pupu, e tu sai mga luenga lelei, sai nga lue ai, i le tu malo, me lelei sai e whatau nui so tu malo, whaftai. Whaftai foi wa e pule lo finagalo, ia o tāo ai momoli au, i le matou pati, i le aso sa tātou whelo iai, ia ma le tātou fast. O te whaftai, i lau komiti, ma malo whaftai i le whaingofia la tō ngā luenga, sa tō olongi ai, ma tō ngā lue punoa iai, ia wā fo se manuia, o le whainga pālota. O te whaftai, i le mawhtanga, so tu malo, ai mese lo nu i Sydney, Australia, ta malo whaftai, i lau tō langolango, whaftai foi lau tō tatalo, sungal whawhengainga sa tātou wheloai, whaftai foi i whamunianga so tō tūna mai, ia lofangia lea tua, ia tali atua lea tua, tu sai mo tō mawhtianga, a wālo tō naunau mai lau tō sui. Nai au ainga, ia ainga i lau rii, o lo o matai e le swafa paunga, whaftai lau whionga le niu, whaftai foi lau whionga leota ma leota, tātou ainga sang se, ia mese foi lau ainga i vailele, la ainga sa teo matavui, whaftai lau tō langolango, lau tō ololongia, ia wā foto manatu mai, i la au tō au auna, o lewa tali le li, ia vi ia pia le li, tu sai malana whasinomanga mo i tātou. Whaleo lau nana whaftai, i nai au tua whawhine, mana i au uso. Whaftai lau tō ngā ruenga. Tō malanga mau mai. Ia maria foi u kau vai loko. Ia. E malo whaftai, tai lau tō. Manatu mai lau tō tuangai ne lai titi, ma lau tō uso lai titi. Ia wā lewa wā manuia le whainga pālota. Ia, teo anti o Maupuru i Sydney, teo anko turi loa i tutuila, ia lo ainga ia whenga, ia mese foi na iau anko, e hota ma tolauli, ia ma lo whaftai lau tō tutalo, whaftai lau tō tualalo. Ia manui ai me uma. Au whenga o whomtalai, ia whamalu watu, ia vai lawa loto lau auna, ina ua o seo ainga, whaftai seo tō lua whaperepele, se yuri sesna, ia whaftai. Tai loon sai, e lai whaingofia ngā ruenga, e teimi sa tau musu ai, e whaftai sa e whau tualawa, e tualalo mai, se au whanau, i wina o tau laiti, e whaftai lo tau lango mai. E alo, mai alo tu malo, ia mole atu nga whaftai lau tau pule lea, ia manuia ar tātou tau mwhainga, e alo whai atu, lo tu lai mai, i le wau stangata, o au se au auna, o au te au auna atu, o wale manuia o Samoa, ai mese on tangata, whapefon manuia o le tumalo, whaftai atu tato poloketi miliona, o tele whamunianga lo tumalo, o iai Faleaonga, o lato ho, ma le tele o meu matu monua wina, o no nei poloketi o le miliona, whaftai tele lawa molo awanoa, lo whangia lo whionga le sunga whomtalai, e mese whala whionga sui whomtalai, e mese pa ia le maota, whaftai foi, ta poinga malo so tu malo ia soifua mai manuia whaftai. Malo whaftai. Wha malo lau whionga le minstar fola mamlama wha malo le sut. Tu sai fo le wha pula ina o nisi vaenga na o iei saunoanga le maota. Whaftai ta pena whafine toanga. Wha manuia le atua le wala wina ala wa whionga. Ia walta usion tanga luenga. Ia, wa tatou se e mai le whionga le minstar. Tanga luenga si o manga puna ofa natura. Pulenga tine i mu fa live tupu fa fosei. Ia mal ofisa o fono ao fai tula fono. Tula mai ala wa fionga te mai tai minsta. Manuia al saunoanga.
Haftai atu I laua fionga I le whangtalai mo so awanoa. E whaasanga e o mata I maunga, e o mai ai lo fsosoani. O lo fsosoani e mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma langi. E le tu ina mai e ia mapeva lo vai. O lo leo leo, e le tuli mo e lava ia. Laua fionga le whongfutalai. O te tula I atu I le awa ma le whaaloalo. E whaaleo, se sao nei usunga whongo, e winga I le tala whaatau le tupe, o lo opea nei mauta. Hai le ila aloa se whamtalanga. O le au le toe whaloina, le awhaloloa, pe o te toe taltalaina le fue lave I o Paia Samoa. Lango le fue taltalangata o Samoa lava ia o le atunu ua uma o na tofi. E tala tautonga ai tal tofi si o tatou atunu o Samoa. O le melea o le anu atuia whaatinga o tausala o Paia o mamalu o le ale o awhea I se whamtalanga. Wa o Paia lava mai le vavau, e o le whavavau, e lenga whatau le maina, se tala ale au na whatau waa. Wa o lele wa mai o na sausau no iai nisi, o le maota nei. O te whatalo whatu I lau whionga I le whongfutalai, tai nane lau whionga I le sui whongfutalai. O te whatalo whatu foi, e lau whionga I le li Palemene, e ui ele o no foia le no foa tavita, o no saile ngā tonga fiti, a taltonu whamoe moe, o loo iai pea a au whaamalo lo le atua I lau o whionga. A talo whatu I lau whionga I sui Palemene, lau whionga toe lupe, ma lau whionga mulpola. A talo whatu fo I minsta o ka peneta, a mai se minsta lango. A talo whatu I lau whionga I tai o le tuangai, sui tai, e se la whionga I sa whaapita ui e lo no foia lo no foa. Ai whaatalo whatu I lau whionga. Tai nane sui mamalu umol nei usunga whono. A talo whatu I lau sunga I whailau tusi, e meisa sui whailau tusi. A talo whai whaululunga o mtanga luenga, whalam potpatonga o tu maoti, ai meisa I lato uma tofu sao, a wale manui o Samoa. Lau o whionga I le whongfutalai, te manatu o se awanoa leilea, se I o atu mua I se o utu malo. O te whaatalo whatu I Paia o lo utu malo, sa whata mua. Whaatalo whatu I mamalu o te vairu peina lava ma le anganga whaaloalo lava I whaamalurua tua vai lau o whionga le minsta, ta luai ono tātou tau nuu mai fo le tātou malolonga masani. O te vairu peina le sau noanga ono o tātou tūlata mai e taimi o le malolonga. Le a maua le avanoa to e whaawau lau sau noanga mata watu o lera e pai o le tu malo. Ia tonu tala whea ngai fo I lea. Le a whatatia ese tau manga le whono au whai tu la whono mo lana malolonga 5 minuti. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Natural Samba water, your only water. Unwind your busy day with a cup of royal tea. Royal tea
complete satisfaction with every sip. O te whasisilatu o te amatalia nei tau numanga al whono au whai tula whono. E whatatia ese a tātou tau numanga mo le malolonga, o lo sau nole fionga ni minstau puna oa whale nātura ma le siusi o manga. Le avanole nei mo le whawawina o lau sau noanga. O fionga le whoftalai, natu a sau ialo le tan ngā sua al Palemene. O mawai se whaasinga malosi a wale whawawina o whontanga. Tal tonu e le malolonga ua o se tala ilo utu malo. La o fionga le whoftalai, e whaawau pēr se tala mo lo utu malo, te whaatalo whaatuain pa ia o lo utu malo, sa whata muamua. Atalo fatu le mamalu au whaalpenga, ma le nofo e kalesia o tato i tu malo. Tulona le salafa o tuta whaitoa mo usava valoloa. Tulona le maltupu ma le malwee o le tato i tu malo. Tulona le autawoo ma le autolo popoto o le whale upolu. Aunga whaapae ma sa awao, whaletua matausi, au wa au manga ma au manga, e o lawa i tupulanga o alo ma whanau. Pa ia o la inga sa tumfono, e tainane si o nuu o sa le aula. Pa ia lava lea mai le whango alii, sa ia pa ia vai tutu. Le afio ali e lua ma le maupu o sa pesta ma le uso alii, ma le umai sa le aula ma lo fale tufunga o oe o le pule. Afio ama mafoa, e sa ma le uso alii, ala le tai sa seve ma le nofu a whanau. A fio tawa ma fe mata. Se yuli mal maupu mal tama le uso. A fio anapu mal tooli mo walo. A fio la o fio ngal maupu tuinga mala. E ingoa matua ya tuinga leava. Vali tolu ma inga ilua. Le mawalunga le nao si o tato tu malo. Tula ilava le neitai au tono Palemene. Ma le loto mawalalo. Ana wo lo oe lo utu malo. Wa malama yunu ngalu Samoa yo utu tapa whalupea. E te tango whenunuti na musala. E te sisila whaafofoa yo le tanga. Whaafitai lau whaea ma lau whaaloalo. O lau pule tōlea wa use e iai le na fōl tātou tu malo. E ui le whenga iai malu i tau o le ola. E peyo na iai le whunga malo. Ai la ngona lava le mawhanwhana o a o tau te talu. Whaafitai sa whata muamua. O se awa noa fo i le nei, e whaafitai e tuai i tama whanau o se o i tu malo sa whata muamua. O lo o alala ma papa ao i so se tafo le lalulangi. Whaafitai lo tau wanga le lei, whaafitai te talo, whaafitai la o tau tapo inga. E vea fo ele nei tai me momole atuai lau whaafitai na iau ainga uma. Tu sunga i whaafea ngainga mo tau whaltua. Sunga i toi ina mo tau whaltua. Lau a fionga le taifono le kalesia ma lau whaltua. Uso matua ngane pele.
whaafitai tele. E whaapitoa se tala, I te mali I sa mātou tau wā I le whainga pālota. Whaapitoa ngafa se whaafitai I le sa no foia no foa, I paia inga I lua mo vai atu. Whaafitai lau foi tau tua I le tu malo. E ui wo o I whungala malo lau tua tā mai, ai o le ala ha whaina lea. O te pango pea, lo loto whamangalo I lau whiunga, e lofa pea mo oi brother. O nā ngai leo se tala I mtanga luenga o lo mātou ngā lului. Tanga luenga puna oa whanatura mal siusio manga, pulenga tinei mū ma whaalawe tutupu whafuasei, ma le ofiso alfono. E momoli ai lau whaafitai te maitai ofisili, ma ofisa lango lango, ai maise le mtanga luenga atoa o lo latou au nanga, I le mtanga luenga o puna oa whaanatura ma le siosio manga. Ngā luenga mo le whaamautino ina o le nofo sauniuni o Samoa mo whaalawe whaafuasei, ma whaalawe matu ia. E lo toe po malae I lui tau o lo whiangai pea ma si o tātou watunuu, e pei o na whaafuaina, e tātou ofisa tu tonu, mo whaalawe whaafuasei ma whaalawe matu ia. O lo whawau pea, fo'i ngā luenga mo le whaafuaino ngā luenga whaatino le malo, e whaititi ai le pipisi o whaamai, o le whiwa po nā iwi o lo ngā luai le mtanga luenga o soifua malolo ina, mtanga luenga wa onga, mtanga luenga o tina mta maitai, nuu maanga fiso tai, whaalapa tutonga o koluse mumu malitelo mtanga luenga, whaalapa tutonga le malo ma vaenga tu maoti. O loo whawau peo na whaafuaina po kalame o le una ia o le tu mamala utele, ma le whata ma ia o no fuanga, o loo whaafailele ina aile namu, ma ua maita wina le whaititia o numela, wa afia I le whiwa po na iwi. Mo le puipuia, ma le whaasauina o puna oa whalanatura, e awhi ai le whaalautele ina wa matua, ma no fuanga whaasau, puipuia o puna oa tau suawai, whaasauina o le ola whananatura I ele ma le sami, whaapea le atina ina o ele ma ngā taifale, o loo whaawau pea ngā luenga whaatino o le mtanga luenga. O se tasi o ngā luenga, sa ngā lues o so ta wawai mtanga luenga o le mtanga luenga, o ngā luenga te tele le malo, ta wala atu I le komiti whaafoe, mo o ngā sami wa whainai suau ma waila au o ona, o le whaa tautaia lea o suesuenga, o aafianga I le siosio manga, e na ua tula I mai le whaawelawe lea na pauli aile, ma ngoto aile wa atau o New Zealand. I ngata I whale o tawhitoala, I le aso ono Oketopa luafe lua whaa. Ua mai on whaatina suesuenga, wha le siosio manga le malo, ma o loo tālia le whaamae ina o nisi o suesuenga tuto tasi mai le malo New Zealand. O na whaamautu leo o whaamaumaunga autu o haafianga mai lea whaalawelawe. O loo fuafua e whaatino I le tala whaatau tupe le tausanga nei fisosoani e amatai po kalame mo le toe whaalelei o le siosio manga whaapea le tali atu I haafianga mai le nei whaalawelawe. O lo whawau pea o na ave whaamomua le malo, I le whaafuaina le lei o taota ma la pisi sei tulou, o loo iai fuafuanga mo le whaalei o le nei au nanga tāua le malo, e awhi ai mai taituina le lei o le auina o le la pisi, whaafuaina o no fuanga lo lafo iai le la pisi ta whaingata, ma vai a ata, ai meise le mataituina le lei o vai la au o ona, e ono lama ti ai sa onga le mua sua vai, mo le fofonga tau mafo le atunu. O loo whanga solo, whamae ina, ma ua whaalawi loa alo ia, fuafuanga lon tolo Samoa, mo le tui titia o kasa kaponi le ea. Le masina nei Oketopa, au le whaatautaia, le whongtanga lona tolo sifulu mo swing o le tau, I Brazil, I anove mo le tausanga nei,
o lo whangasoro fo il taim nei, peutunga inga, a tu motu la ito il Pasifika ma Australia, i langa tau fonga mo lu sui o fontanga non tolu tasi, i swing o le tau, i Australia po le tulangi o Pasifika, i le tau sanga luafe maleonu. A whai e whamanuia ina le tau fonga Australia, o le awea lea mamano le lei e whaalawi lo ai a fianga o ngaonga, o le tau o lo a fia tele ai atu motu la iti o le Pasifika e pei o Samoa. O nisi o la tauna, nisi o sui mamalo ma i tu malo sa siringia, tu langa i lea mtanga luenga, taltonu e tos fulfa i la tau sui mamalo sa siringia e winga i tali ngalu. Ua whaama wina le tau sanga ma o le fisotai le mtanga luenga ma le komiti ngā lua e awhiai mtanga luenga te tele, ngā luenga flawa inga matina te tele. Ma pulenga flawa inga le lau ele i se ase singa e whaamau tu ai le tau sanga le tu malo i le taim nei, o lo ta otos tau sanga tau wala mai le pulenga o tangata ta whauma i whafo, mo se fisosoani se tasi o no fuanga tulisi, ua mai a asia ma tu i tutono fuanga le mtanga luenga. O i lātou umo tu malo sa fisilingia le vaenga ia o le anga ia tu iai fisosoani ai tatia maia o tau mana onga. E ona fisilingia e sui o Falealupo tulanga i le ile tise mas anga fafowina aftai o leo famawina talsanga o lo titiro tanga luenga i poloketi sosoani mai paanga o fatino ino nei sosoani o taim nei o malo New Zealand e ala mai fainga paanga mal malo Samoa e tali atu ya fianga mai swing o tau o lo fatini ai nisi o pokalame mas anga fafowina e tolu tes malima milionga tala u faanganga mo le una ia o le fausia ino le tise po malo sianga fafowina e au fi ai le la ma e mo mia nisi poloketi e siti ai le numela o a inga awai o le sui o faasale le anga talsanga e pe mfai o na fofu se lapi e mawhai o na whai ni pā si o mi ai le loka o le whaalapisi sa le longa ai mai se lava il pō whaafitai tele mo le talsanga u whaamawina le mtanga luenga mo se eutanga inga ma le tu malo e tu sa mal talsanga ma le fisosoangi tala fia ngai talsanga al sui siumu wa whaamawina tau sanga o lo ngā lue so tau au mtanga luenga o lo tai fono o komiti whaafoe i se taimi o neftu na ilea i le taimi talwhia ngai e so ala upule ai mta upu o lo fina ngalo i aile tu malo. Tau sanga le fionga le suia ta whata i le 10 miliona mai New Zealand wa whaamawina fi ngalo sui e winga 10 milionga. Wa mai e whaatino whilo inga le malo, tau wala atu le komiti whaafoe o lo tai fono ai le mtanga luenga o ngā luenga. Pe la wa inga matina e o le malo, se taimi o na tali lea. O la fionga il minstai le au te lenga o ngā luenga o lo ngā whai mal malo, ai maise o le whaatulanga ina o le 10 milionga. Tala mo ta mau a inga, a fi ai, ai lea fi ai vaenga o tupe o lo fuafua mo ngā luenga tele, o le whaale lei o le sisi o manga malangata i whale o le tu malo na afia maisi po kalame fisosoani. O lo talia se li poti mulmul mai, o lo talia se li poti mulmul mai le malo New Zealand, o na wha mautu ai lea o le tau whaatau atoa e fuafuai fitunga inga. O wha mawina whengalo i le avese ina mai o le waa. O lo fuafua le komiti whaafoe whailoa i masuito fia mai tu malo,
e whaatino maswala upule fina ngalo e tu malo i le tūlanga o le waa. O li poti foi o le malo New Zealand o lo talia, lo talia o le amanino ai foi le tau whaatatau, pe ata atia le waa i le mea o lo ngoto ai, po o le ave ese. Ai whai ata atia le waa i lon tūlanga o lo iai, o le awha mautuina i le li poti ngā luenga mo mia, o na whaatino ma le tau o whai whaatino ai, ina ia mautino ai le saunga le mu, o le waa pe ata o toi pēr ngā tei whale o ta fituala. Tau sanga i le asui palau I tolu. Lau whionga whungtarai. Ia, malia whenua le whinangalo le Minster, o lo ie le whau la vea mai sa whatalua. Ia sai tūlai mai lau whionga le. Suis fono. Atono le mala esel nai tu le mala lau whionga le Minster. O se me fi whasao, po se me fi whamamlama lau whionga le. Saunga le Minster. O me fi whasao, o me fi whamamlama. Lele, sauno ia. Lau whionga le tumai tai Minster. Le asamana te whalave lave le tanoa whalele. Wa whalongolongo ma le toa malo fo tala tala. O lau whaia le upoi lele. O te momono whaftai komiti whafoe. O ene ngā lurue. Ili nei lava singa I peon whawhia ngai mari tu malo. Wa nei wa. O lo tau tonu ane tua oi o te fituala mwhausanga. Ngā tai whale o le tu malo o sa whata. I mea tau tafutafa le mea tau le awa I ngāwa ngāwa. O saunoanga whaalele nei tu la o le aso. Ia utaringa I whialongo. O le ale whaia whaisa o manatu. A lau tiwia whaamata la oa. Tiu mawhiwhi o te moli le tu malo. Whaafutai mo saunoanga. Manuel Fon. Ia, whaftai sa whatarua lo sosoa ni mai vo I le sui o sa whatamua mua vātu le whionga I le Minster. Tūlai mai ro whionga. Ia, se on sai mai ro whionga Minster se tūlai mai sui Palemene o lo tūlai mai. Ei whaftai, a tunu e. Nā o le sosoa ni le whionga le sui mamalu. Ia, ono le si le vaenga lau whionga sa tapena ele. Whamoe moe al malo. I le anga I mai I ana tali le nei vai asu. Lau whionga le Loilo, pe sa no le whionga Minster. Lo e toi whatarini sio lipoti. Ina i e toi loilo ai, ia le fuafuanga tal whengai. Mo le waa le anga I lumana. Ono, pe sa no le whionga Minster. E o le tulanga na whatatia mai ai. O e titilo mai tu uma. Pe a, tatia ai le waa. Ai o lo sitila. Je zou no le whionga le sui mamalu. E sila I le option. O le ave ese. O le va. O le polenga lau whionga. Ina nei. Pe on sau no le whionga le sui ma. Ina nei tapena ese le fina ngalo. Le tu malo. E le ima ea. Tapenanga le malo. Ina nei taita ise ina le tu malo. Ini tapenanga. Ia oni. Ona ole. Sau nanga ole nei ataya. Pea no fai atu sa tapena I ka peneta. Ia, I le lava ia so tea. Ono fina ngalo le mauta. Tā ua fina ngalo le mauta. Pea no whara whonga lau whionga whamtala. I le wha tā ua nei whai ngā mālua. I manatu uma ma saunoang. Ai tu malo. Pea whapena lau whionga. Ia, ina nei whewai wai ai fina ngalo le tu malo. Ai le ia mai ata penanga le malo. Manangang whalolo. Ia, sa lo le mau o mai finangalo o le Swiss fono o sa fata, ia, o lea lava e whai whetuna inga. I se au wala lele I marsaunga le mu. Ia, e whatinua le vaenga lea, a leo e whafonga mai o lea li lifa malo e li lifa lo finangalo. E si vaenga o e finangalo lea ilo. E moli whafteite le saunoanga I lau sunga le lau whionga le sui Palemene. E malia al whalongo. O le nei foi tu malo. Taluan tupu nei whalavila. Pe tu so le valu na fono le komiti ali tu malo e feu tanga I nei tau me le whaftai ai le se nganga e so sofa fuafuanga tanga luanga pe mātou te ai ai paul me mātou tal noa
ma tilo option ia te sauno iai aua se lelei o le malo ia ua foi se lelei o le itu malo lau fionga sui palemia faafetai ia malo faafetai lau fionga i le ia lau fionga sui palemia pe te toi fia faapopo le saunoa le laititia mole atu le agaga faafetai e le tofā tama o le fale auā le feagai ai ma le aiga sa tumafonu matou te matua atu ina ao le galuega tatou te galue faatasi ai i le amataga fou i le amataga fou ina ia manuia se tatou atunu lagaga faaloalo ia malo faafetai salo lea ua nofofale ia sa atu ia maa le paia foi le tumalo le aiga malosi ia a mese lau fionga le tamalo tumalo ia le utari mamalama le malo e tatou te whaia fuafuanga ma whatau toto ia ono o le manuia ma le saunga le mua le sisio manga e malo whaftai la tua tula manu e whaua ma le saunoanga lau fionga le minsta Au fionga fofutalai whaftai le fionga le suyo sa whatalua mo lo fina ngalo mamalama na o mai lea i le talsanga le sui Faleata mua talsanga ina le ilo ma te toa pe talwhengai le cup and bread mai mo mia o na tanga i tula fono lima taitai na ilo na whatautaia pe whatino whaftai mo fina ngalo mai tā hoteli o lo whatino suenga mtanga luenga e ala i whataitainga o lo whatino i lalo ni poloketi wa mai a fo yon tuina ile official lo yesili tu la fon tau whaauwhi mo le tali atu swing o le tau. Ina ia iai se whaavaa tau tu la fono e lima taitai ai le whaatau tainga o kasa ka poni whaasauina. E sui o palau li tolu talsanga i se fufo mo le pae i vailoa lea tafi ai ele manofuanga mawalunga. O whaamawina le talsanga mo le ilonga mtanga luenga mo se fisosoani talwhiangai e whiutanga iai ma le tūmalo ai mai se poloketi e o na mawhai o na mawai le fisosoani. E sui o ale pata i tūpā ilunga wa fisiringia ngā tai whale lalamanu o whaleanga i amu e mo mia le whale leia pe maua ni amu fou tele a fianga o ngā tai whale mai limu pe iese fo lea vaenga. O lo whaua pe i taimi nei na ngā lue whātasi o le malo e ala ni tanga luenga ma le tu malo a le pata i le lato whaasau o ngā tai whale. O mai a fo ion whata oto se tusi tai ala e lima tai na ai ngā luenga o le whaasau ai mai se o ati nae mo mia. Manato se tasi le ati nae o le a whaakisolo iai ngā luenga le mtanga luenga. O le iro ilonga ma toina o le amu ai mai se foi o le auala e foi ai limu e pei o nai au mai ai le atungalunga. O le angalu le foi le amanar i malmaenga o whainga whaiva le mtanga luenga o whatuanga whainga whaiva e pei o na masani ai i ala ia mātou matawhai oi whasoa ma pokalame whaipaanga. Ia manato nisi nao vaenga sa fisinia mai i le mtanga luenga una oa whanatua ma sio manga. Ia Maria whenua le whinangalo le fionga le minsta o lo tula i mai whau la vea Faleata to. Si vaenga le fionga mamalama lau fionga whaftai le fionga le tai minsta i le tali mamalama. Ai sa mafala o matalanga se matau po se matau fou o la nga fa fia Palemene ni fa fita uli le tonole a tonu te minei o le lobo fa viking ka vale fo la isolo se kulo le sa va tol fa tonga mise masin ke le fo le mo fa foi tanga luenga la o masingi e ka vale o mi e ma ko avi fa sa ini sa fa la o nanga le mo ya o le te fa fo e tanga ia le vaanga le o se mea tauna avit fa mua o le si vaanga o le wa tatia marchala tupe o tou de tupe lima sela wafe fo e mau mai le levi le lungo the waste levy no winga o na o yese fenga fa vai o se fuanga au tou fo ile tupe le wa mai pe va fe o na o le na fsidi manino le va fe
ona tō whaia lea tax. Ai leo se mea fōi o le a ono a tiri ina tele le la pisi. Lea vai, malwhala lau, haftai. Whaftai sau noa rau whionga le sui malu. Ia, olo tūrai mai fo le si whau la vea, ia le sui o Faleata tasi, sei tūrai mai sau noa. Se mea fia whasao po le. Fia whamamala manga i sau noa. Fia ona sa fia i lau whala waitel. Ia, sau noa. Lau whionga i le Minster o le Manari. So tai le ma le tūlanga le o pulenga suavai. O no lisi e ale tunu le whaatino le lisi le Manari. E fōlinga mai fōile le iei lisi le lisi tangata la nofo il whanua. La nofo il whanua. Ai leo matua sa i lia le mai le ofisa o whamisinonga whanuma suafa. O ai le pule tonu il whanua. O ai leo ai white na inga whapena o le mai o lisi ua whao ngā e tangata le nofo il whanua. Ai ese tangata e pule i whanua. O longa lua o mea o te whiafisili ai. Le sa u fia mana o mea se fisosoani. Pe ise malo si anga o le matanga alwe ngā lātou te extending ai e lisi. E lisi wa expire. Ai su e atu. Ua extend el matanga alwe ngā. E unoa ma le longo ina o tangata e pū le whanua. Te fia manino pe ise vaenga tu la whono. E o ise malo si anga i le matanga alwe ngā. Lātou te whao popo ina i lisi. E unoa ma le sila fia le tangata e ona ina whanua. E o lau tau so se natu le lau whionga ina iam whaena mau aise maa anga whamon mole. Aftai lau whionga le whangtalai. Se tūrei mai lau whionga le Minster. Ia olo e fo lisi whau la vese tūrei mai le sui palauri. Lau tō. Tai lau whionga i le whangtalai. E wo tūrei atu ma le whaalo alo. Ono leo se le saunoanga le whionga i le tamaitai Minster mai le vaale i le atu sa whata. Ai sa o tau tarangia i lau raunga. Tama. Ia le saunga le mu o tau mawha ia o loo iai i le ngatai whale o tūmalo nei. I le food safety. I le tūranga vo i le lau whionga. Ona o le tatia mai le teimine i po la tonu le impact o le contamination o le. O mea ia na pau mea ia sa leo te mamala mai sa longo whaalau i tele i la tunu. Ua uma ona whamama ina suau mai na ngatai whale. Ai o leo foi tai tonunga o waa nei. Wa le waa su e vaenga foi ia le Army a New Zealand. E ia le polenga foi le po la tu fea vea. Ia nisi vaenga foi e onga e la matia i le soifua o tangata. Te pe o mea i o radioactive materials. O mea nei. E au le tai tolu se furu tai fast furu tau sanga. Fatu a mawhai o na ese mai i tino tangata soifua se tulou. E leo se mea fui le whai nei o na whai mai leo le se mea o na umai lea. Pe o polenga lea sa avatu se manatu. Ia o na lea fui sa iloiloina i le komiti o tupe maua ma tupe totongi. Ai tali mai le vaenga su Elias Ross. O la tau fo i leo lo o iai le la tu au nanga i tutonu o le o po kalame lea. O le mela sa tau vate fo i sesi manatu. A whai o su e New Zealand tu langa i o le safety o le saunga le mu o tau mawhai iai i le ngatai whale lea. E te tau fo su e tatou. E le te tau o na i te second opinion i le mele nei. A e leo le tatou wha moe moi a New Zealand. A wha pe lo o lava le capacity a le tatou force. E te tau no tatu, e te tau malo na invest i te technology. E mawhai ai o na o tatu o, ina e whaatino tu suenga nei, e tali mai ai la tunu ua e tatu te le o sila whia teimini nei. Pena o sa whatara i eiru mea por mea la ua ta ape atu isi ngatai whale o le atunu. E pei o nai vaenga na sa a watu ai se tu alalo i le mtanga luenga. O no le ei le tatu vaenga le Frost. O foi i pese investment ne mel nei langole e le telen fare su fa pe le Pacifica ai a to tupo mai se si me fa pe nei se atu no Pacifica a le wo hele to mai le tatu fare su nei em fai ona tali tu ai pe o vaenga le lo fiona fangtalai tai mo la no ia o le ufa fonga mai la o fiona le Minster
i whau la vea i e tolu. Ia tu atu pēla wano e lau fionga. Lau fionga i le whong talai. Ia, o lo iei fwoi whau la vea sa paitea. Ia, sei tulai mai le. Whaftai lau fionga le whong talai. Anga lea ua mai ka waku ua se le fionga i le minska ma karingat. Ia ai salanga i le la unga le ngai kumalo. Le karingalu le makongo. Mana i kumalo. Sa ia alfa moe e umau sa vali mai kalkalangoa ma le fionga le minska. Ia e pei e o le ua mai ka wako le ua kari isi karingat. Po le asonga fingalo po le mea la ua i le ngumera kasi karingalu ngai kumalo fuwa i le sa ungo iai. Ia pei o se. Kala lea ma le ngā whanau le lau fionga whawhakalai. Ia, malo whaftai whatamali. O le awala vavea na o lo fio iai le minsta. Ai o lea. Ia leo whaari langa lena e sa ungo i tonon motanik. La fatu lau fionga le minsta. Lau fionga le whawhatalai. Sta mai mita ukua lea lau fionga. Ia, o le mau atu i le vaenga o whamaumaunga. Ia e tele i sa ungo i le mtanga luenga leo sisi o manga malpuna o whanatura. Lau fionga le whawhatalai. E whaso tai lava ia le tanga luenga lea. Mataro sanga i whanua. Po lea o ngā vai isu. Ai lea whaina. Lau fionga le mista. Lau tapua ia o whaiva. O le atatia. Se i umau whawhitauri. Na o otu le tata noa msaro lea wala vave lea. Ai e manuia lava o fufuanga. Manuia foi lau. Whato whala i ngau iei teide. I le whamsinonga. Ma le awa lava whawhitai. Ia, whamalo whawhitai le sui o Faleata lua. Sei tūlai mai lau fionga i le sui Palemene. Ia, e lau sosone atu pea ona whalalano atu le lava i aso utea. Yo le whatua lima wa i aso o le whainga malo. Ia, o le te talo le nā. Ia le awhiwa la fo mai sa unanga wha i tu. Ia, e te talo tuai. I tausi mamalu. O uma nā futia walu sa tātou fitu ia iai. O le esa ili le atua le wha mai moi. O le tau mawhainga. Whionga i le minsta. A tau whamaria tu e lau whionga sua Faleata. Tolu, ai lau whionga fia pa ia i le. Tūlanga o le investigation. Ia ma tūlanga o tau radioactive elements i te tono le haa. O whamawina lau whionga le tūlanga o iai. Al teminei o lo talia. Pele tūlanga o suenga. O lo o talia di poti. Ia masitila i le vaenga lea. Ai, ea on sau no le investment tāu. Ia, sa e tāu. Ia, sisila fo. E le taungo fie whātinonga o nei suenga. Ia, o activities fo ia e a fiai tūlanga ia. Ia, ele tupuso. Pa leu whamawina o le ngai luma, ai mai se le to mai. Le to mai. Ia ma equipment stale whengai. Ia, pe ati tupu tūlanga whapea. Nei ma le luma nai. Ia le nganga le nā e so tuai. Ia ma le nganga whaarolo eo ai tali ngalu pe on sao no le whiunga i le minsta, tali e tuai. Ia, on lo te oto. Ia i le vāo le nematanga ruenga ma le matanga ruenga le sisio manga. I le sila tutoa. Nanga iei mena te tupu le tuana. Le whaatino tali ngalu. Ia le i saua le taio o foile. Ia matoi ta fia ai. Lona winga. Ia o se a se tele o mautu. Ia pe a ta pena e au noa ma se tūlanga foile a tūlanga talwhengai. Ia i to mai whaapitoa. Pela nganga lea, ia, o nisi e vaenga lo si sila ilma lo, ia, whainga whaavai e whaata oto le iai nei a whaatinonga, mo neima le manai, na ona whaapena atu, ia, sosoni atu tadian ma lo, ia, pe on sauno ele whionga mista, ia ngang whaaloalo lo whionga. Ma lo whaftai sosoni mai lo whionga i sui Palemene, ia, o leo whaafonga mai ia, suis fono sa whaula vea sauno angan minsta, ia, ai mai se lava tūlanga le ia i tōu tango fia le waa lean sa whale tōnu ngā tai whale o sa whata. Le whau tōu whaafonga iei, e le whaingo fia le susuenga o le whai tau mwhail pito la au la tau al malo.
ia e tusai fo ina ia mautinoa saonga le mu umale ngata i fale le ngata o safata ia ai le loa po aru le au ma ave nisi faafita uli ma nisi vaila au ona i o ngata i o ai ngari tai se le lau tau faafonga ma iai ia o le la fa mautu umale malo tu unga ma vaenga umana ia o tu o vaenga vo e winga i tari ngaru le tau faafonga ia le tari mai le malo e ila va fo i fainga fa va ia mautu ina ia le ngata e fai a ia fai ma le mautinoa te le taimi e mautu ai le fa mo so ele o se fa ngaru nga fa fai ngofie le ui o le ia fa mal sa no ngalo fio ngal tamai tai min sta ni si mea wo ia sa no Aftaila o fio ngai le fong talai ia manato na o manino ni so vaenga pe una sa no e la fio ngai le sui Palemene atulanga pe una sa no mai ele sui malu Faleata e winga i waste tax yo famawina malangang fa aftailo finangalo tal sanga mole mo se lo longo le vaenga ia la tatia mai ia le la ngal le pe ia il mtanga luenga ia nto fa ilo mai le se stain malangang fa lo ia before yo na sa no sui malu Faleata mo mua ia tal tonu vaenga tonu le te sa no ia se yo atul min stai fi tonu ia lisi o fanua ia on famani no tule o le mata upu tal tonu en sa no tan ngal ia na sa no atule ia fionga sui Palemene i le vaenga ona o le se talai il pulenga o tinei mu ma fa lave tupu fa fose ia pei ona sa no fo inisio sui ma singi ai le o nanga ale mtanga luenga pe ona singi e sui o si umu ia faise office o le si umu ma le office tinei mu fa lave tupu fa fose o lo fanga solo fa tal no ngal pulenga ma sui tu malo te tasi mo fanua tala fengai e fatu wai official pulenga tinei mu fa lave tupu fa fose Taiminei wa yai tu malo wa mai on fatal noina ma wa fu e fatu wai ofisa on pulenga tinei mu ma fa lave tupu fa fose o polu o ana sa fata falalili ale pata mano ama tu malo si umo tu tonu lva sa fata falalili ya manate fa ngofio na taliatu le ofisa mal pulenga so se vala au mo se soani iso se va fa lave tupu fa fose fa lave fa natura o fa mawina ta sanga ma la silsila yet committee fa tono mal pulenga au mai ai se fa tuanga tal fiangai o sa vai o sale longa fa ngamalo masangoni o avel fa mo mua tu malo lo tsele ya tina el malo business o lo fa taya ai me se fo il tawa fa il mamalo la tunu o lo papa au e peio tu malo ana malai valele le wafu tu malo fale alili ia fatal malo male tu malo ale pata o nisi of sili peio na fea nei tanga luenga au na ta avale ave mai pulenga teni mu ma fa lave tup fa fosei o ngafa male au nanga mo fa lave fa fosei ona vili leo no mela iva tastas ona talia tu leo pulenga manga ia tu ta vale mota malawa le tunu si fai pule ya ale pata tu pa ilunga ya peona siningia fo ia ta vale tinei mu fa lave tup fa fosei ia ole tu langa na le wa ia ya fia fo itu pa ilalo ya fia la nanga lo ofisale fa tal noa o fo mo ale pata pe tai wa toi fa atuai no le fanua sa sia komiti fa tonu mal pulenga mali le iai lo iai fa la ni so fio anga o lo talia pea ele pulenga toi longo mai ele fio anga mal sui fa ipule tu langa le fanua ona fa wa le o le nga luenga ia pe yo le taliatu le vaenga ia pe wa mai atu ni so vaenga pe yo na singia ai tal tonu alma fofau ia wa uma ia finangalo pe on falia ia tatia mai
o la whaasolo pe iai fuafuanga. Ia, mau atu lo iai whaula vea. Se tu lai mai ar whaula vea whamana mori. Samtam Faleata i saunua. As whamanatu an minsta. Si whamamala ua ia. E luana me tau. O le tanuina foi o ngata i whaleo. A inga le sa. Pa le se manatu nei tu malo. E whapena foi mo na taringalu. Na ona whamau i whalana lisi. A le se me tau. Tadi mai ma le ngang whaluat. Ia, whaftai, manatu lau whamawina le fionga ni minstalo finangalo sa whaadia le vaenga lea. Ia, malo whaftai, ia, sauna mai lau fionga ni minsta. Mau atu fo ele o toi mamao ia. Nisi o vaenga na la ngafi nangalo le moto. Whaftai lau fionga sui malu. O samtam ma Faleata. O leo whamawina lo finangalo. Ia, na fo iwa fonga fo ile tulanga i talingalu. Tu sa school fai tu malo leang tal sanga ma iai. Ia o la whamawina ia ngalue whaatasi male. Tanga luenga o ngaluenga te tele. Ia ona tue lava o le tanga luenga o i tue lava o nei le fono, le official fono. Ia tal tonu a sisir fo il tato mota. Ia o whianga i pea. Ia le official fono man ngaluenga tele pe o na iai. Ia le falfono. Ia o whalea i tu uma i tau na iai. Ta tono taimi nei o tu sa maltosu limpa seno ngaluenga ua mai on fausiaina. Ia o whaatupeina mai lava lea e Australia. Ia lau whionga i le whongtalai manatu ia ua mai ai lea vaenga ai kaltonu ai le nofo i lalo mulia i se whaafitai i le tapua inga alo tamafa lea nganga sunga ia tēni mpuna whaafitai lua talo o maua i pēle mawhanwhana. Whaafitai tapua inga. Whaafitai fōi le tātou tu mālo le tapua i mai. Ia o manatu la auto tapua inga. Ia o sawa i se leo le au auna. Ia maleanganga whaafitai. Manuel Fon. Ua whamalo atu whaafitai lau whionga tamaitai minsta. Whamalo ta pena. Whamalo sau ni e tari fwai tau mai fo inisi vaenga na la ngai. Finangalo suyus fono o le maota. Malo whaafitai. Ia, mamuri fo i whaafitai. O le me siri whaafitai e se mai ele sau noa ngā le tamaitai ministali. Ofisa fo o le fono au fai tula fono. Whaafitai le aia se singa la ngā nei ofisa. Lo knowing. O lo whaamalia ino tau finangalo le tautua nei ofisa. Whaalo whaafitai. Ia, o tātou se e mai le whionga le minsta o tāngaluenga o tiute. Ia, tūlai mai e sao noa tusa o nisi foi finangalo. Nā whiai le tāngaluenga o lo vai e lau a whionga manuia le sao noanga. E le mawhai le la au le lei o na fua mai o fua leanga. E le mawhai foi le la au leanga o na fua mai o fua le lei. A wala au mai le fua mai o fua le lei. E taia ia malafua ina i le afi. A le foi tau te iloa i la tau i o la tau fua. E le sa watu le malo i langi la tau umo e fai mai. Le li ie. Na o lena te whaia le fina ngalo lo ta mau i langa. Mo le atu le whamalo i lau whionga le whongtalai. Malo le e o whai walo fi au. Whaftai mo le whaatino ina o tiu te whai. A wale tau sia o le mamalu o le whono usu a Samoa. Ia le tau selu atu, po se selu e whaatu i tanga. Pa o le ngang whaftai le nei tuaso, whamalo le whaiwa. Whamalo whai o le whaiwa. E vi ia le atua. Ei awane ia te tātou. Tu mau pele vi inga o le tātou matai sili. O wā o ia ona le pule. O ia ona le mana. O ia au le malosi o malawa.
manatu o le a tawhaitauia le maana le ula I fatua senga na iatua. A wā pa ia masale avea o le taiao na liunga lua. Nā tufo ile nei tu aso e tā matasila ale ngai utupu. Ai popo e ai mātu ngalu le tau fale mau. Ina ne isala uto le falta. Ona le tau leo lau le wha moe moe. Au le aso ia wale malu tau wee o le paia mawalunga o le Palemene. Ia wale a fio o lau a fionga i le fonga fitalai. Ma le sui fonga fitalai. Le whafonga tā pua I mai ale a fionga I le ri Palemia. Le sunga I le lauli ale mali e toa. Le uatea polata I vao Fosi Smith. Mai tau mai. Ia walawa le alunga o le fonousu. E le lilo I lalo o le anganga whaafitai I lau a fionga I le ri Palemia. O wao le awa o mātou sapi masaa I maa o maalie. A wao tō whinga. O le a mata ina foi o le tau mawhainga ina o le nei vaenga whaupwhai. Te le I alo ai le ato le lau. Sa e tu mati e. A wā le poupouina. Le ala le moli ai le nganga whaafitai. E a le tatalo alo o wainga. Ai mai se foi matawhale uma e lua suma le ono. E alo whangia le atua. Toi whafo isi alo malos. Se taimi se aso e toi taliu mai. Whawawina o tiute, ma whiau o tutofi ai lau fionga. Whatalofa atu foi, ilo lua sase lua. Lua fionga I sui Palemia. Le a fio o Minsta, ai mai se foi o sui Minsta. Whatalofa, mau whalofatu. I liu le nai tu o le malu. Lau fionga le sui taitai, ma le sui taitai. Ia e maise o le paia mawalunga o sui whaipule umo o le Palemene. E le ngalo foi le whaafitai le nei tuaso. Ia wale pio lau fionga le whailau tusi ma le sui whailau tusi. Le paia mawalunga o le au whaingaluenga ale fono. Le whai ngofia o tō whai walo fi au. O tō tiute, o lau whaatino a wale whenga iai o le fontanga. O le ngata lawa I ngā luenga, ai whapea fo le tāpe naina, e a wale whonga tau mafa o le paia maulunga o le Palemene. A lo whaafitai. E whamawina foi le nganga whaafitai, I whaurulunga o matanga luenga. Ia ai mai se foi ia o whalaputonga tu mauti tu sai o le tautuaina o le malo e le titi lau tau sao lau tau ngaluenga whai I le aso ma le aso a wā le tautuaina o le Palemene le ngata I lea o le lavaloa o Samoa ina ia manuia si o tātou watunu. E iailo mātou tatununga e le vaea le whala oto I paia mawalunga o Samoa. Ia e mai se foi o le fio ma le tāpua I mai a le au mamalu le malo ma lau masiofo. Le afi fio foi o le nofo atolu a sui o sui tō fia o tō whalitua. E whatalofa foi I le fio o le whamasino sidi. O le presidente o whamasinonga ma le sui presidente. O whanua masuafa. Ai tainane le mawalunga o le mamalu o le ofisa o whamasinonga. Ia li I matamaitai.
Talitonu foi nei tuaso ia e mana tua foi le fatalo fatu ile sunga i loia sidi ma le ofisa o loia le paia o Samoa o poto o ia lava o ainga o nofo ainga o papa ainga fa ainga maulato tama o tama maulato ainga te nane le usonga tu mua mo pule tu au malataua ainga le tai ma le vaa o fonti le whangaloina foi o tātou uso le motu sa sai e wāl whalang fulu sua ma le vai whanua sa ole masale au mua to le whale ula matama le nua tele ia ele ngata i leo whatui le motu ia e mai se o la lātou tapu ai mai i le whono usu o Samoa. O le langona i le nei tuaso ia e fia pa i se whamatalanga ia e le mawhai o nā luloa manatu se i moli se whawhitai ma se whatalofa ia wā au na tutofi le atua o lo whaafale le malu ma whaafale tulu ia fio anga malalfanga a wale no ina ni manua wa Samoa mo atai au mo le whaftai lau tō ngā luenga lo tō nofo tatalo a wale manuia o si o tātou atunu ia si o itu malo pele whangam whalea se la ia se taimi o na wo atu lea ai se i wha mua ia le lipoti ia po se manatu foi o le nei matanga luenga o tiute ia fa pea foi tua oi fa vau malo ia e mai se o ava malos se i tau mawhai atu ia e tu sai o nisi o sui sa fia mai a lato sau noanga e moi lava ele i whātutu mai le nei matanga luenga ia o le lava sa ngai le matanga luenga o leo leo ia e talitonu o le mātou te ngā lulue whaatasi i lunga o le tūlanga o le puipuina o le tua oi whaavao malo a o le i whaia se whaamatalanga ia e au ai nau whapea atu i le mātou pulisili la ufionga fonti ia male paia maulunga o le tātou matanga luenga tapu ai maia se i whaisa tātou tala ia e whaamanino e foi vaenga uma e tusai o le tātou matanga luenga mo le silafia e le Palemene ma le whaafongaanga le atunuu o nisi nei o mataupu na la ngā e sui mamalu ia lātou saunoanga a to ai manisi o mataupu e manatu le nei matanga luenga e au pea o na whaailoa mo le silafia mua o le lui tau wa tātou whenga iai e ala i le whaatupu la ia o whala au ma la au whaasaina i lo tātou watunu lua o vaenga tupe maua mo le tausanga whaale tupe lua o lua wha lua o lua lima tolu o nisi o mataupu e ao na whaailoa mo le silafia e le Palemene a to ai ma le atunu o le tali le nei al matanga luenga e tu sai mo mataupu na la ngā e sui mamalu al Palemene mua ngā luenga al matanga luenga i le whawhita au le o whala au whasaina ma le tau o loa mai atunu mamau ua tele sui o le maota le nei ua whaleo o lato watu nga lunga i le awhianga o whala au whasaina o te ioe atu i le popolenga o sui mamalu o le maota le nei i whawhita au li wa tupu mai ona o le tasi lea manu lautia le nei matanga luenga o le puipuinga lea o le tua oi whavao malo border security ioe e leo toe pō malae
I le whaatuputupu la ia pea o le nei whaafitauli. Ai mai se lawa i whala au whasaina. I le tuainga lea ua whaingoina o le aisa. E tele masalonga e whapea. O lo sao mai lo tātou tua oi whavao malo le aisa. Mai le o alo foi le matanga luenga i le ata o le la au. E iai foi nisi o masalonga e whapea o lo kukaina i tutonu o Samoa. Peita e taditonu e manino lawa le nei mata upu mai le matanga luenga o leo leo ma whalipui. O i lātou ia o lo ngafa ma le saunga le mu o si o tātou watu nuu i lona loto i whane. E leo toi pō foi se silafia i le uti o le au whainga luenga. Ai mai se ai mea whainga luenga mo mia le nei matanga luenga. Pe a fua i le au whainga o waa lau o loa. O waa turisi, o waa lele. Pa pe foi tangata fe malanga i le taimil nei. E u lava i le toa ngao le au whainga luenga ma le lava o mea whainga luenga. E leo tu ua ai le tau mawhainga le nei matanga luenga. Ina ia whaititia ma fo ia le nei whawhita auli. E whataua le ngā lulue whelangolango mai manisi o matanga luenga ma ofisa o le malo. Ina ia whasoa whamatalanga ato ai ma mea whainga luenga. Ia mawhai ai o na mapo le puipuinga o tātou tua oi. E whaopopo ai fo i le whawhitai e pei o na saunoa nisi o sui mamalu. I le komisina ma le matanga luenga o leo leo. Whale puipui ma le ola toi fuataina. Mo le polo kalame tā ua e una i ai le ai atu. Le ai atu. I fuala au whasaina. E leo malolo foi le saili fsoasani e tātou polo kalame. E le ngata i tālo sanga mo mea nei. Mo mea whainga luenga. Ai o awa noa foi mo a onga mo le au whainga luenga. Ua mai au foi o na whātaltanoina, le au maia leo nisi tai whau sa songi, whao popo, ma masini whaata e talu e tuai i le puipuinga lea. Iai nisi o whawhita auli sa whenga iai, ma le matanga luenga. O nisi o whalau whasaina na awala mai tutonu, si o tātou atunu. E le i pick up ina e tai whau sa songi. Aiwa a mai fangu ai tu i tonu o le mustard foi le fai mo le hamburger lam sama le vaenga nana ma foi ona le maua petai e mo mori il faftai il matanga luenga ma le fainga luenga sa la to maua lava le vaenga le fo uma na fao il office o leo lua tupe maua mo le tausanga whaale tupe ua olu a wha, ua olu a lima. E le mawhai o na le o se tautalanga i le tasi le nei o manu lauti ta ua le nei matanga luenga. O le awina le o tupe maua le malo. E ala le tiute, la fonga, ma le tau au onanga. O le awhainga o tupe maua sa whaatulanga ina mai e au ina le matanga luenga o tiute le tausanga whaal tupe lua o lua wha, lua o lua lima. E tusa male wha se lau ono se fulu tesi male fitu miliona. Mai le mai ai o le tausanga whaal tupe lea i le whai ungo o iuni. Lua o lua lima na mawhai o na au ina se au whainga e lima se lau miliona. O se tupe whaasiri tele na mawhai o na au sia ma o se ngā luenga e au pea o na pāti pati ai le foai ma le alofa o le atua. Wa tā pena fo iai le mata ngā luenga i lona whaatinonga ma no mātou wha moe moe ma walunga i le fisoso ni mai o le atua. Ato ai ma le lango sua le mamalu o le atunu. Le malo maana pa anga tō tino e whaatino le nei ngā luenga i le tupe o whaatūlanga ina mai. Mo le nei tala whaatatau le tupe ua tala noa ina.
O nisi o mata upo e ao na whailoa, e peo na tā ua i se vaenga o le nei tautalanga. O loo whaua upea le whiutanga inga, ma le pol kalame mo tai whausongi a le Pasifika, o le PTTP, mo ni tai whau. PTTP, o le whauminga Pacific Detector Dogs Program. O nei tau i whausongi, whaupopo mo ngā luenga, ai mai se lava o le tau mawhainga o le mata ngā luenga. I aua lava ni isao mai ni whainga whale tonu o sia tātou atunu. Whamautu ina leo whainga luenga, ma mea whainga luenga mo mia. Ato ai ma le taatianga o le nei mata ngā luenga. E avea ma mata ngā luenga o tūte. Wa mai a fo ino tu ina atu i le komiti nisi o vaenga o loo mana o mia mata aua tele. Mo ngā luenga le nei mata ngā luenga. E tali tonu foi o le nā o tātia le lipoti al komiti nisi o fautuanga mo le nei lava mata ngā luenga. O loo whāwau pēa le whao ngā ina o le tātou masini whaata mo pusa o loa i le wafu. Whāwau mā loi mata utu, mai wha i loa atu le tele o le au ngā o le nei masini. E mata i tū wai o tātou tua oi whāwau mā loa. Whāwau pēa sa i linga i le tau o loa whaulu whale mai le atu nuu. Ina ia mauti noa le laungata sia i o pisinisi uma, mo ia tāla whea ngai, whe whaataua inga, i to tonu o le atu nuu. E manatu o se awa noa le lei, le nei e whaaleo ai, le whaafitai tele. I pisinisi, ma tā ngā luenga, ma ofisa o le mālo, whaapele ma malu o le atu nuu o leo auto waa mai, le nei ma tā ngā luenga. Whaafitai tele, i le lango sua, mle tuina mai o lo outou tau au, e fesoasoa ni mai le matanga luenga, i le whaatinonga o lana pitola au. Le paiai o le Palemene, i le nei tuaso, ia ngā whai o whaalu whesasi se whina ngalo, tūlanga peo na whesiringi ai, tūlanga i le tua oi whaavau malo, ai mai se foi o le puipuinga, e le ngata i lea, o tātou o loa, ma le malutia, o si o tātou atunu, o lea ua manatu, o lea ua manino lau tau whaafonga. Ia, alofangia lea tua ia maua pea, le soifua manuia, ia, o le neimtanga luenga, le fionga, le tamai taipusili, ia, whaapea foi, ia le mtanga luenga. O tute. Ia, malia lau fionga ni minsta, di le ivule ma fai sau malolo. Olo tula i mai fau la vea Faleata tonu. Ona le anga fia ili. Por sanga la fionga ni minsta, malo, whaftai. A musu e whala le lave. E o te fia ni minsta o a matai, sau noanga. Lango matalia, whawhita auli. Fai whaatasi e tātou whea ngai malatunu ui, wala whasaina. A maloa, whaftai. O leanga e sau noa. Kamu fai e koe a menga ko kai fausong. Ima kua folen ka fisiri ka luai. E fai mele ofisar kupe ngā li lua, o le ofisar ngā li lua ka kai fau. O fai atu lea, e fia kai fau kuila. Ma ese fu. Ola. Al mera lea te vai atu al tala tupe la ufionga le vaianga, tonua lea, kei nai. E se tu sa le tala tupe ta luai, ma le tala tupe la uto e mai nei. O na winga. E mo o mia tele le. Toe fa popo tala tupe pe fai e se tau. Mal fe ngai ma mai le ia le mtata I fau mtamo mia le si vai nga la fiong wa ol mele o le van falga ko lika port our talk was down ne on fa tu se drug control port ila lo mtanga lwenga mtata go tele mai tonu male leo mai la to umma a faina ya tonu e wa o pel falo tele ngole ole au tu o fam talanga na watu ya tonu se o mai ile fisho leo Wai pi e o whakasi mea o le control, o mea mai whafu. Ia ma whaasalanga. Ina ia tamu whai ia. Palengi mea I runga I whai tia ai. O le matawina. Tele ana maua. Ia mea whala au whaasaina. Tele ni. Ia ka wai aku.
Whare pui ngia al kausanga le ko sa hui ko. Ale ai ma se salamo. Ang ko sa wale ko kaloka ko si wa ngali le vang makala mai ko. Ia pe ngai wa nga ai fa kai la vai le. La nga lu nga ngaf ko amak. Ia kerkong. Ia wa masangi ai. On fengol va nga le ai lango inga malos kele le mele wa. Ko esel mtanga lu nga le pura control. Ele o se mea le kiki mele o se mea kele keli. O se mea konga abu afaftai ave fa mafale tato malo. Ia on or kele me ia fa me konka nga ngai la ofionga. Le si me kele ko nga lu nga kele or kele port of entries. Awa le o lua mala vale le ia mai kuila. Akasi ia port there port of entries le kele msalmia. Ele o konka pungi le kasi o lava kas. Fengo fienga control me ia. E me se va ia va o roa ma va fangoka. Ia si ka nga ele kasi nga wala le fa longo si mai me kong. Ia ai fa malo fa kai. Ia malo fa tai suir ti mai le fionga ni minsta. Ia piano fati ola ia mo mtanga luenga tula mai lo fionga ni minsta. Fa wa sa nuang. Moli alfa tai telele. Ile sui mo malu. Ta ua i o lau fautuanga. Ia o lewa foi on tatou au ai le komite o tupe. Ia o le fautuanga lea pe a o atu foi le matou mtanga luenga i peona iai. A foi tausanga walu. Ia ua wha mawina le fautuanga i peona e saunoa iai. Nei tuaso. Ia ona manatu lea. Ia se fai sau fa matalanga i seo tu malo. Ya le pai ai o le ainga sa tuala. Ma le tama sa tuala. Tainane le taulangi ma le matua. La alta i foi le mamalu i hanganga e olo ma le tu. Ya lau fautautanga le faltui sa vailu. Tainane le fale a anam polo e fam tangata o le vau. To maunga. O leo te lenga leo. Seo matu tu malo. Ai o te fatu lou. I le malai fono i matau tu. E a fio ai. Le ai ngā swafa. A fio le malu, ma le mamea, ma lo lua fale na lua fua. A fio le usoli. Ala tai le mamalu ya sa le ali. Te fatu lou foi malai fono i vaiana o lo fa ma vai i ngā ngai fo le vau. E su ai lau sunga sua. A fio ai le faumuina. A fio tua o pepe o le maupu. Io foi le ngafa. Ia la tai le mamalu ia ngā ngai fo le vau. O te fatu lou foi le malai fono i mata vai i maloto ne. I sa vai a e a fio ai fui ma malama. A fio tu sani le fai ao. Ala la tai foi le mamalu i ale ateri i fai ngā. O te fatu lou foi le malai fono i le pau ma tawhanga manu i tawhanga manu. E a fio ai tuala. Fio ai tusani, a fio le au pepe. A fio le matua. La tai le mamalu i asa iauta. Te fatu lou foi le malaifono i sualo ma vatia. I sa fatoa e a fio ai le paio la inga sa tuala. Le uso ma le ailawa. Te nanele. Mamalu ia te oetu i sa vailu ma le nofo i tua inga. Lau tō whā tui mai awa o te whaipaia. Lau whitalainga masina lupe ma lau tū lau niu. Lau tō whā whinau o le la au na whau a ana. Lau tō whā whio i wā o le tapa au whanua. Mai so le mamalu le nofo i tu ainga. O te whā tū lau foi malai fono i muli vai malalo toa. E a fio ai e taulangi ma le matua o sa tuala.
le fio lau fionga le atua vao, fio foi lau fionga va fusuanga, ia le fio le paia le ngafa, susu sa maila, ia e tainane le mamalu le falea ana ma polo e wha, tangata lo vau, to maunga. Ia o te whātulou fo il malai fono i tanu malala. Manatu ia o lea ua wala au lea tua i le sunga i le whawhenga inga. Vele nei tū lai wha maise atuai ia wala utou whaife au sa utou wosi whenga inga. Ua wha manawa i le atua na ngā luenga. Ia maua pea le toa file mu le paio le kalesia sunga ia wao ma fionga i ti akono. Le ngata i leo le paia maualunga le pulenga sunga le tuina. Ia wha pea foi le mamalu o le mata ngā luenga ana. E le titi le wha vitai ia e tu sai le nei aso ma le wha moe moe. Ele mawhai o na ngalo e tāpua inga nai o mātou a inga. Tālo whaatu ma mori atu le whaafitai lau whitalainga masina alu pe soma ma le tausi whaapea le nai tū o le tā inga. Lau tau whale ma le whanga reti kolose ma lau tausi. Whapea le mawhitanga ma malu le whanga ma Faleata se lai Melbourne ma Australia. E le whanga luina foi lau whionga le taitaifono le fast i Brisbane lau tau lau whionga tapuala ma le whalitua whapea taitaifono ma matawhale uma i lua suluono al tātou aing. Ma lo lango lango, ma lo le wha maupopo, vi ia le atua e le tau matavela. Le ao ma le pō. Li wane i le isi tua le kelope le ai o te roa whafteitele i lau sunga le toe ina malaki mo i awa ma le whalitua i aro salili. Lau o fionga lua whale paunga ma le tausi ma le ainga. Lau o fionga le malu le vi ma sinalu petini ma le ainga. Lau sunga mo i maunga manatu le lei ma lau whalitua. Ma lau por kalame me whaasal lau. Whapea lau tō whāwai vai ma le mālo, vai fōu fia me, ma le whaletua. Whawhitai tele le langolango, ai maiso le tō au māwhola, e ala i lo tō mā au, na tō whisoa soani mai ai le tau mwhainga, o le whainga pālota. E le ngalo le whawhitai na iau ainga, na iau tua whawhine, ia whapea foi le sunga ia pasta apela amo ma le whaletua ia sara. Lau tō wanga le lei ia o lea ua sapi ai ma saa i maa o maari. Malo whawhitai te talo. Le titi foi le whawhitai tele ia i whawhianga inga uma, whawhianga inga taulangi na si o mātou tū malo. Whawhitai le nofo talo, whamalo le on sai. Whawhitai lau whilinga. O leo au tau toi whilifili ai. Lau sui whātau wā. E tū lai mai e tau aveina. Ma vea mautou au auna. I tu tonu al Palemene a Samoa. Tali tununga lava i lau tangata. Wha mea e mafua ai. O na whilifilia al tangata. Whaiala utala wa mua mua. E wa ai le au. Le tu malo pe ye se tupe. Pe mau le sui se tupe. Lua. Pa vai pe alofa le sui. Tolu. O yeni ngā luenga o whaatino. A toa malona wha. Pe matau le sui le atua. Ia vaenga tā ua lea. Ia e pe ono whailo. Ia. Se o toa lua pe le. Se ma whanau. Ia e ui lava ina sa e le manatu lava i nei tō whinga ona o le tele o mea alu. Ia ai whawhitai.
te manatu e ui lava le tau mawhai o le tangata. O le atua na i filifilia le tangata. Ia ui lea, ia. O a mea ua. Wha mau mau. Ia alufangia le atua. Mau alo malos. Ia alufangia fo ia. Au fionga le malu teo masoana. Ia whapea fo ia. Save MJ. Ia mai Alexandra. Ia ile ngata ilea. Feitun manoa. Ia o vai luanga o ana matua masanga. Ia whapea fo i Fred. Alo whaatu mo utou. Manuia lo tātou tu malo. Haftai tele lo utou langolango. Ia lau fionga le fonga fitalai. Ia ai mai se foi o le paia maualunga o le Palemene. Ia tō mai manua le atua. Manuia le whafoefoeina o le tātou fontanga. Manuia foi maua se finangalo o minsta. Ia awale. Whianga iei mo lātou tiute matofi fau. Ia manuia le neaso, le alofa maleanga leo le atua. Whaftai. Ua whamalo sa unoa la wafionga le minsta. Tanga luenga o tiute. Whamalo ta pena. Ia o le ua manino le lei a finangalo suus fono. Ia sa la ngā mata au pue whatau mtanga luenga o tiute. Whamalo ta pena la wafionga i le tamaita i ofisa sili ma le manu le mtanga luenga. Ia malo ngā lue mapuno wa i mo tau tuina o le atunu. Ia manatu o le alava sau le whaasolonga. Ia o le ua tātou o mai le fionga i le minsta mtanga luenga o ele. Mafua ngā whanua. Ia tūlai mai ala o fionga le minsta sau noa. Tu sa fo i o finangalo na whaalia le talo le tupi. Mare nganga whaaloa. Whafkai lawa fionga i le whunga whakalai mo le mako wawangoa. Mga kua e le isi ia le waa o le ngei ainga e spaikele. Mani ngei maka ngā luenga. E mua ngā se i whao o sa mako whamkalanga a wār kāpua i mai ar kākou Palemene filifilia. Ia kungu e mamau. A wālau si ngā ngase. Malau sa iri ngā malosi. A wālau soifua ma leola. Le mākou kakalo. Le akua pule kikeli. Si a koe whafo ilo malosi a wālau wala winga i sikaimi o iluma. Lawa fionga le mingiska lango. Lawa fionga ke a peako. Mga kua e maua mailo u leo. A o whaka o kolia ai oi a pulu o kofanga. Le akua o le alofa. Ia koe whafo ilo malosi. Lawa fionga asi malo kou sase kodu. Mga kua lea le asi i le saa o kako ai ngā awari waikele. Ai ke ngange fo iai o le whakalai o le alo whaiwai. O le whakalai ngā iau ngia mo ngā kaukonga. Se ia koe whafo ilo ngā malosi. A kako maka ngā luenga i o ngā kulanga whalupi. Ia kapua i mai a malfiafia. Mga kua lele wa umao ngā ango le pula e pe o le kala e le malofiei. Wa mapu foi ki a lolongo le whaalele ngā fulu al mangula a wale a so ma le whamoe moe. Mau ke le koe kā foi le lave. Ma leu le ofi. Ai peo ki koe kaia foi le ao ngai maungaloa. Nga kakalai le ka afi kua lua. O lele foi wa umao ngā kāre whareka. Ma ka oko le uko le akuao malo. A wā le alofa ma le anga le leo le akua sirisiri ese. Ia Samoa ma langa Palemene. A ua whapopo ai ang ia so ua. A ang ia so folau foi wa le se ua. Te ua ka fia fau foi a kulangi o le kangaloa. Ai pangala lea ka ke poe lava.
le fua e aku loloa, ma le kōpi sanga, awa o lele, ua kau fai sungui, o le langi, ili alofa ma le anga le lei, o le maka i sau, o le fuafuanga, ua mafua ai, o ngā ka koulau lua fisila fai, i ngei vaenga o le fiafi. E maka ngofo le maoka ar kuia anga, lau fionga le fonga whakalai, e mua ngau whakalofa i lau fionga, whakalofa foi le fionga le sui fonga whakalai, ai ala ua fionga le Palemene filifilia, lua sase lua fionga sui Palemene, le mamalu or kapeneta, mingi skala lango, ma le paia o le ngeiku. Whakalo fafoi la wafionga, alo le maria koa, e kai o le kuangai. La wafionga le sui kai la wafionga le mua le kuyakua, ma le paia o le ngaiku. La wafionga le sao nga whapiko, ma le mamalu, i ngā kalanga a koa. O ke whakulau foi, i le fio la wafionga i le ama malu o le malau masiofu. Whakulau foi, i le fio ko wafionga i sui mamalu o le fongo o sui kofia, ma o kou whalkua. Whakalofa ma whawhei ai, la wafionga le whamasingo sili, ma le mamalu o le whamasingonga. Le peles kenge whamasingonga o whangua masuafa. Ali i makamaikai o le whamasingonga. Le ofisa sili, ma le mamalu o le au whaingalue. I whakaro fafoi, o kou paia, ma o kou sā, e ku mau lava e le avea. Whakalo fafoi, paia ma le mamalu, whaululunga o makanga luenga, pisingisi ku maoki, alo kako malo. O kou lava, e kua iai, le malo a wā kako ngā luenga whai. Malo ngā luluei. Malo a fua i lau a maua. E le whangalo inga foi. Le kāpua inga kakalo ma le whangongo mangu. A le au whai ngā luenga le akua i so se whakawhai kaulanga. Ia manguia whaiva o lau Palemene. A wā Samoa malang kāpua inga. La ua fionga le fonga whakalai. Ai au ke mangaku. O paia ma mamalu. A wā oe whale ma ukuangiangi. Malai ola mga fuanga. O kai aula ia o le kalalilei. E le ngalo i le anganga. Masulungi ai. Yaku maunga o Samoa, lele ua mafua ai, o ngā usu ngafa le anganga paia, lele ua iai le kai au ngei. O ke whakulau foi a wā oe le urumoenga, o ke whakulau foi a wā oe kui samau, o ke whakulau foi a wā oe lufi, o ke whakulau foi a wā oe le waa o fonki, o ke whakulau foi, a wā oe le whiangainga ku mua mapuni. A whai foi o ke la asia le vasa lea, o ke whakulau foi a wā oe sa whakula whainga pule.
O ke whākulau foi. A ua oe vai kuku. O oe ngā pule. Ke whākulau foi a ua oe whingao. O ke whākulau foi. A ua oe makea i kuau. O ke whākulau foi. A ua oe wharekoinga, wharewhai ai kumua. O ke whākulau foi, a ua oe vailoa. Whai ngā kā oe palauri, o oe ngā pule. O pa ia masao Samoa, lele ua popo i kia whangei. Pai mai o kia whau o i kua o le pēa ma vai kanguku. Le pola pui pui e le kouka whā. Lau fionga e le whonga whakalai. Mo mori le whawhakai ma le whamalo. I uso i sa e le fior ko vanga ma sui ko vanga. Le whonga whakalai o le maoka. Sui o le whainga maloa kukuila mangu. O le paia la valea ia sua manavai whangua. O fō mai kulangi. Ma le lau ngiunga sa e lua. Ai ke ngange ko o le manguke. O ngā mākou mangaku lea. Lau a fionga le whonga whakalai. Samoa o le akungu kofi. E a maka mai ka i le maka whangua i saua. Se ia pā ia le siu whangua i sareu kuk. Lau lava. O le whaleanga fulu o le whangua. E maka whangua i kula. Mauku mea. A siu whangua i le lenga ma se lenga kulau. Lau lava. O kumua o le moku. E maka whangua i le maka makangi. A siu whangua i kula. Kulau. Lau lava. Pule ongo i sa la whai. O le whangua. E maka whangua i whanga poa. A siu whangua i kufu ma kuloa. Lau lava. Lau a whionga i le whanga whakalai. O paia ngā mamalu. O Samoa. Mai pou masame se ia pā ia papa. Papa uli i filim pure kuu. Ngā kauwilo ai. Mangu o malo. Lau a whionga le whonga whakalai. O mākou mangaku lea. Si o mākou se ea a wāringi yaso mao ngā fuafuanga. Mo mori le whawhakai, ma le whamalo. Pa ia ma le mamalu o le mau kafongo. Oe sa lako wā whēri ngei a inga ma ngei maka ngā ruenga. E ala i o kou manga onga, ma o kou whaukuanga. Mga kula wa whionga le whonga whakalai. O ngei maka ngā ruenga. O le awhaka a maka ngā whausia. O lea whakoa a maka o ngā kūwhakasi ai ele sa ilalo le Weskeki, Samoa, ma le MNRE. Mo mori le ngā ngā whawhakai i kumalo e ongo, ngā la kou mangaku angi, o mangaku ifo, i ni whawhi ka auli, a ngi o la kou vai, ngā whea ai di ngei maka ngā duenga. O le kumalo mua Faleaka lua. Kumalo e lua Faleaka mua. O le kumalo e kolu o sanganga mua. O le kumalo e wha Faleaka wha. Ma le kumalo e lima vai monga wha. Lau a whionga le whonga whakalai. O
O i kumalo ia, e kanga kukusa uma o lako mga onga, o lako whaukuanga. O le mea lel mamalu o i kumalo wa uma o ngā whēringi a inga e peonga o whamalawinga. O lea o whamawinga mareanganga whiawhia. Whaukuanga ma mga onga. Le aki kilo iai le pulenga maringei maka ngā duenga. Ia awase anga i iluma. Mo le leor kako wa umai kumalo. O le kumalo muri muri e ongo iai kumalo. O le kumalo o le fionga le sui Palemene. Ango a maalua. Ma ko mga kulea la wa fionga ile li faipule. Po la wa fionga le sui kai kai. Le amo mua ar kuia kua. Le ama ko ka mo fai e kaliak. Se vai vai o ngei makanga luenga. Ikusai ma le faafisi. E ese mai o mga onga. Mai mga onga o sui faipule ko lima. Ma o ke mga kufo. O oele si sui wa leva i ko kongo el mauka ninge. Ke malama lama le lei. Il mafua anga ma mea umaro. Sa e fesilingia le umi o ngā duenga. Lau fionga i le sui kai kai. Pei anga kau awaku se vai vai. Aso mua mua maki lua wha. Ngā makai le ngā duenga. Pei kai. O le vai kai mi kongu lea yang wali ya maki. Ele kau fesilingia. Vai kai mi le whianga e lo kako wa kungu. Ma le leanga o le kau. Ma ko mga kukasi le mafuanga. So mai malesi mafuanga. O le whakuai o waa. Mo le awinga mai o. Mea whai ngā luenga. E whauai le whale. Ma ko ke le alo fo i se aka o se la au. A wale whawhesili ala wa fionga. Ma le longa kodu. O le koe whau popo. O maa singa e kolu. A wale whausia inga o ngā luenga. Ma ko ke le alo i le aka o le la aula wa fionga. Le sui Palemene. La wa fionga le sui kai kai. Vaenga longa wha o longa kodu. Ia peonga mako kau whaiaku. O le leanga o le kau ma le kuai mai o mea whainga luenga. Leanga mafuai o koe whau popo ma singa e kolu. Ai pangalea, ia e leo ngā kasi le fukia ma le umele. Pei foi o ngā e Samoa pe uma ia Novema o le masinga ngei. Ke kaloa ma le anganga maulalo. O le foi wa iai le kukuunga e wha uma le masinga Novema ngā duenga. O le foi wa uma o ngā iai le fua. Awha pēr le maia. Ia, o le a koe karusanga le masinga e kasi e wha uma le leiai. Ai maukingoa e uma lava i le kausanga ngei. O le kali aku lea i lau whionga sui kai kai o le ikua ngai. Lau whionga i le whonga whakalai. Wanga o le pau ia o. O whionga o le whakalai. Langa leo kula i mai. Se amano fi malama. Ia. Se on sai me lava lau whionga le minsta o lo i e whaula vea le whionga sui te tai o le ikua ngai se i sau noma. Ia mo li whaftai le whionga minsta. Malo whaftai mo le tali malama ia vaenga. E isi tu ia sanga e tuet fisili. E pe eila se whapoponga tupe wa lewa. O leo whapopo aso. O le mai ar ngā luenga le taimi sa whaatulanga inga. E mai aina ngā luenga. Ai pe toi whapopo la le tupe. E le tongi le company le whaia ngā luenga. Ia le matau tuo ia. Tonu e pe fo ni whaasalanga tau tupe la le whaanga inga sa osia. O meu penalty cost foi o ngalo o no faci tua o ngalo e vale ma wat e ale pena sa no lo fiong ale ma ya Novema e to fa po fo isi masin e a pero tu langanda a wai e ala fiong ale so manu le me Faleata dua ngasa ma malama le ngalo ngale e a tono so ni mistake. Ia, maro sa no olo ia foi fa ula ve mai Faleata tasi sai tu lai mai lo fionga ile. Sui usfo Faleata.
Me on maua sa afia la unga le sa sauno mai le fionga minsta le mena ni pe ole anga I ole a sauno mai le minsta Lands and Survey. Ai o te whaftai o te iloa lo singa luenga whaingofi. Wa leo wa lo tau sanga whato ato e whata oto mai lea I le Lands and Survey. Tu whata se marsalasi. Andai motunga afasa mena tuwelele yesi la fia la ufionga minsta. O le tasi le avenga tau ave sa mamawhaile ngā ruenga whamsinonga. A mese lava I whanua ia e pule whaasao e to lua pe to tolu e sao. Ai whatoa mala malama I se sao o laua umana whailwhea ngainga e whaatino e lisi ino whanua. E le mwhaion sila ia e tau ni whaasala lau mua. Ai ein whese se inga il vau sao. Ia na mwhailan whata oto mai se whai unga whamsinonga. Ia pe o tūlanga na ese mai mal tūlanga le o la o sila fia e le Lands and Survey o la I le sao. Ai le la sa ofisile tuai. O ngā whea o se malu si anga whai tūla whono. E me whai ele matanga luenga. O na latu whai se extension ole. O ni lisi wa expire. A wal mena tasina mea le sina whawhitau. E anga I mai sao. O umana whao popo le matanga luenga lisi taimi e lisi whanua. A mea ane o whanua e pule whalenga nu. Te tau ta lia se maua se fina ngara o le sao. Ia mwhitoa mwhaile ona whaatino sa ngā luang whapena. Me whai sa maua mai lau whionga le Minister o le Lands and Survey. Ia whanua ia sa fua whafua se e le sa lasi. I lua festival wiva. A whanua whalenga nu. Ala nau il vaenga lea. Le sa ta oto le maalo le ofel fina ngala o le Minister o soi fua malo lo ina. O le la fua e whai se whal mai te le tuana I mato. Mau pe a vave se whai unga toi whafoi mai whanua. Ian vave leo no whai se fuafuanga ina ia. Mau le se whanua ta oto le. E whaatino I fwoi mana onga o le malo. Langa u te tau masa o salo pe ia e tau sol tūla whanua le vaenga o le fua whanua e le mamalama ia ia. Tangata e whito I tonu ia I whanua. Nā na whata oto whapena ia au te talitonu e le whaingo whia ngā ruenga lau whionga le Minister. Le ato ato e tau whafo I tūlanga ina ia maopopo ai le Lands and Survey. Whaftai lau whionga le pongwhtalai mo le avanoa. Malo sau noa, ia po mo mai lau whionga le Minister, ia whau I la vea ia mo le whionga le sute tai o le tuangai, whapea foi le whionga le Faleata tas. Whafkai le whionga le pongwhtalai. Sui. Ia, o loo iai le whau I la vea le vai maunga wha, se tūlai mai lava, se on sai malawa lau whionga le Minister, se tūlai mai lava le sui o vai maunga wha. Whaftai te le lau whionga mo le avanoa. Se me te fia whasao, te fia whamamlama lau whionga. Whaftai, ia sau no. Whaftai te le lau saunoa manino le whionga le Minister I tūlanga le talusanga le neitu malo. Me se foi le whato whala inga wa hawhea I le talusanga peo. Ona ua tausanga na tuina atu foi ia tausanga nei tu malo pa ingo to na I lau whionga e whaftai te leo laua tali manino. A waenga I papo el ta awhi lau whionga malenganga whaloalo. E mautinoa lava ua olo iei nisi ua ngalue ina ia whanua ia e whaasino li. I mato I tu malo ia whale mai maunga. Ia tatalo malenganga whaloalo. Ia pele maua ia I whamau lata mai o tua oi. Ina ia fo I el tūlanga ina ne I me ane ua ngā solo atu si o mātou I tu mālo I ele ia. Ia ona iele sifte na inga manisi olo wa mautinoa lau e inisi olo. Si o mātou I tu mālo I si umu ia whamine ngata leo si mātou I tu mālo I sāwhata. Ia ai tatalo malenganga whaloalo. Whamau maunga tūlata mai ina ia fai peon manino tua o ia fa mole tarsanga le malfalolo malo whaftai ia po o maua mai lau whionga le Minister ia o vaenga umalawa e whatau tonu ele ia pe fon sao no le whionga le sute tai o le tuangai ia le taimi vole o kon kalake masalo le e whatau le variations pe a whape le maia o le sui foi Faleata tasi ia o le avo e lona finangalo I vaenga fo ia o whanua fo ile e ui leo tu whatasi sa la si o le Westek ma le MNRE
sa lo le atoanga na o finangalo le ia fatasi e fo i marisui le o vai maunga e tula i mai ono le o i tua tau whanua ia ai ia mo le sila fia fo i sui mamaru ma le tato mauta ia o lea fato a tu fatasi ia i tu tino nei toru lalo le tanga luenga le nei i leo se mea fai ngō fie fo i la fionga le minsta o lea wa matan ta walolo na waa e uia lea ia tato fato tua mo tato whaamaru si au le minsta ona o lea wa tu fatasi uma fanua nei ma vaenga tau fanua i lalo le mtanga luenga leo ia i leo se e me la fionga le minsta ia tu la me la fionga le minsta Hei lau fionga le whangwhakalai. Mo mori whawhakai le suinga lako a whea i a ringi maka ngā luenga lau a fionga ar kufia. Mangaku o lea ua whamawinga ro whinga ngalo. Ma o lea kilo fo i eil maka ngā luenga. Po i eise kula whonga e fua i le vaenga lenga e saungo i ai. Ia, lau a fionga le sui o vai maunga. Ia, o lea ua whamawinga fo i ro whinga ngalo. O lea kilo i ai le maka ngā luenga. Ia, po lea kulanga e kakau o ngā iai. Ia, e pei o ngā kawawa me ai. Lau a fionga le sui kai kai o le ikua ngai. Ia, mo le whawhesiri a lau a fionga. E le ise kupe e koe aluai. Le kari mangingo lea, usai ma le whawhesiri a lau a fionga. A o ngisi vaenga o lau whawhesiri. Ia, o lea ua whamawinga. Lea lau sirisila mai. Ia, o lea whako a whaama vai mga iaso. Kaluanga o se e inu. Fo e whakua kua ko fo i ngā le mako ngā luenga. Leanga o koua leva, i ko kongo le mauka. Ia o sa mako kari aku lea, ma le whaalo alo. Ie ngā whea ngei maka ngā luenga. Lau o fionga le whonga whakalai. O ngā whaangaka ai le i o sa mako whamukalanga e alai. I ngei maka ngā luenga ma ngei a inga. Ai mako mangaku. O se avangoa le leile ngei. Si o mako wa whea ai. Le fionga le mingiska. A wa fo i le kawawa mea inga o le kalar kupe. Lau o fionga le mingiska o kupe. Mo moli le whawhikai kele. A wale se lengi wa uma o ngā kawawa mea mo ngei maka ngā luenga. O la mako whao ngā kakau. A wale ka waki i ngā enga o ngei maka ngā luenga fau. Mako mga kulera wa fionga le whunga whikalai. Se avangoa puupua lea se i ua whea lo i kumalo. Le paia lo i kumalo i o ngā kulanga whaalupe. O kou paia mo o kou sā. Ea maka mai le fioanga e paia. Le fioanga o sā maunga. Le fioanga o le whangoari. Le fioanga o makawai. Le fioanga o whalekangaloa. Se ia pa ia le fioanga o whakuwari. O kou paia mo kou sā. O whainga kā. E kou ke malu ai kue fia o Samoa. Ma kou ke mangakua o se hia e ka kia i malai wa uma o ngā aisa. E le mawhai o ngā koe au kalainga e sesi. E ku maua e o le whawawau. Lea wa u koe kulai aku li paia inga longa rua la kou pule lea. O la kou whaalo alo lea. E le ngalo foi le ku malo lo ma kou whakauwa. Ma kou karkongu. E kou makua whai kama. Wa mea uma o le a kau mawhai ai le ngei ngofo inga. Ea o le ngā ua whamamuru aku ka kou polo keki. E kua iai lo ka kou i ku malo. O mea ua au iai le whaasoa. Mga kua lea laku le whaasoa le malo. Mo mori aku le nganga o le whaafikai kele. Rua o sa mā kou whaafikai. Susunga i whaafeangai ngā o lo kou whaafale le maru. Ia fioanga kai kasi o le ka kou i ku malo. Whaafikai ka kalo. Whaafikai kua kuri le ao ma le pō. Lea ua mafu ai o koe kula. E whai masui o le i ku malo. A wā upu whai o le ka kou wakumu. Na mākou whaafikai whaapikoa. O sia ungu upele o le whangoari. Le whangoari
I le awhifio sa o e wha. Awhifio le ngofo ainga le inga sa peska. Ai pola pui pui e le whare whao sa mau. Le whanga ori. I Samoa ngei ma kungu e kawhai fia o le lalolanga. A o kou maua mai le si ufofonga o le au aunga ma le kama wha ngauaringu. Mo moli le anganga o le whawhikai. O la kou pule lea. O la kou whae ea lea. Ma o i fo i wa au loa ai. Le kou kiki whai kama walo whakauwa. E le ngalo a fia i se o ngā vau. A fua le ka kou whainga whirwhiringa. E le whaingo fie. Kala mongi le kala lea. A o i wa uroanga ai. Le kou kiki whai kama. Ma le kou whai kua ngange. Ma le kou whai uso. Lea wa mafu ai le so. Lea kua o wha manguyanga. E koe wha kumu mea nga whaadu. O walo mako whakawa. A maka mai ka mai kiki lai kiki se ia pā ia kumukumu o maunga. O lea nganga ngā o le ngeia fiafi. Mo moli lea nganga o le whawhikai kere. Pai ai sao ma ainga. Pai ai whale upolu. Whale kua makausi. Le lua furkasi. Mo moli lea nganga o le whawhikai. Whawhikai le mga kuifo le mako whakawa. Le anga e whainga kākou ke whea ngai aso uma o leo langa. Kou sila sila mai o kilo aku. A kongu o le mafua anga lea. Mo moli lea nganga o le whawhikai. Whai uleo sa mākou whamkalanga lawa whionga le whonga whukalai. Seo mākou ainga. Seo ki ngā wa valus furu malfiku au kausanga mereane. Olo e ka puai ma kui le mulila. Kui le mulipapanga ma feula le mulila. Maka kalo ile akua awale ngei wha moe moe. Sa mako mga kua sa ele mga au le fmeele ngei. Ai sea, le ngisi o le ainga. Ai pangalea, whai ai le akua awala e whai ei mea uma. Ola mako kakalo, malau kakalo, wha au popo ele akua ngisi aso o lau soifua. Ai o uso ma kua whawhingi o kangaka o lau ainga ia kungu e fia o le lalulangi. Whawhekai mo le lango sua. I ngā mako kua ia palavale ma le alari, kinga ma aku au, Vaya ma le kausi la ainga ma le kua lua, lepa ma le kausi, piriamu ma le kausi mo o kou uma o le mga kua o kou suafu. Wha manguia le kua lo kou aikau malele, mo lo kapu, ma le kou kapua i mau mai. Kama wha ngaua sa moa ia kungu e fia o le lalolangi. Ai wha piko au ngafa sa mākou wha makalanga i kama wha ngaua le whangoari i o maua mailo uleo. O mori aku le nganga o le whawhikai. Whawhikai mo mea uma o kou whaia mo le whakauwa. E kau wai le nguu maro kako i kumalo. Ia whamuri aisa mākou kala e lawa whionga le whonga whakalai. Ia, si o ko lua ma le whangau. Whawhikai kele. Whawhikai ka kalo i le ao a koa ma le po a kongo le mere u manguia i o whaiva. Wa mafu ai o o koe kulai. Fua i le akua lo malos. A wale ngā luenga e masangi o ngā e whenga ia. Lau whionga le whonga whakalai. Sa mākou whamkalanga lea. O moli lea nganga o le whawhikai. Ia ngi pa u sa mākou kala. Lau whionga le li Palemene. Whawhikai kele mo le walawinga. Wa fe ai le ngei ku malo me se fulu valu o kausanga. Ele i koe o ia se kofi mingiska. Ai fa fe kairo mako whakauwa. Lea wa fe ai lau pola faso. Mo moli aku le nganga whawhikai. Lau whionga le whangwhikalai, whangaka isa mako kala. Pe soa soangi mai lea kua pule pule ki kele. Ianga wha mangu ianga i ko kongo ngei Palemene o Samoa. Ia maua e ka kou le ngofo whea le whangi. A wasa moa lo whamu. Soi fua mai mai. O te whamalo atu lau whionga le minstao ele mafuanga whanua. Tu sai foi o le saunoanga matango fie ia o le alava o manino le mato le vai nisi foi o mea sa ranga i finangalo le mota. Ia e tu sai foi o le mtanga luenga lo tausia lau whionga le minstao.
whamalo whaftai, whamanuia le atua I lau fionga, ia maise o le matanga luenga o tau aveina nei. Taluai o lea ua o mai taimu le tātou malolonga, o te whasisi lātua whatatia ese nei tau urmanga le whono au, whai tūla whono mo lana malolonga o lea fiafi. Tātou toe tau wau fia le tūla e fitu. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. Natural Samoa water, your only water. O te whasisilatu a toi amatalia nei tau manga le whono au whai tula whono. Whamalolo on sailu tātou mota. O te whamalulu atu pai o le kapeneta, ona ua mai a whata otola o tau whaasolonga o tali al malo. Pei tai o tārsanga mai le fionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva, mo se awanoa tu mai i luma le tali alana mtanga luenga ono o tae au whatulanga ilana mta upu tārsanga tau palota i le whamasnonga. Ia tō whamari ai, ai wau tā palo o fionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva, e te tūla i mai mō lau sau noanga tari fuai tau. Male nganga whaloana. Ea, whaftai na ua fionga le whunga whetalai mo le awanoa. Tau sa ngai nai se awanoa e ia awa fo ngem ka ngā ruenga o ngai kukua ngia fo i rea soa kai au mo le koe rea ngā whafkai kele. Ia wha leo inga fo i rea ngā whafkai i ngai leo ka māma kua ngei vaange le fionga i mingiska ia mo le awangoa ia ua
kuinga mai o ke kamuai ia o koe whaasoro tai lea. Na ua whionga le whakawhekalai au le vai se whamakalanga. Se ia ua whiange lava i la mukanga ruenga na ngai whainkarang ka pua inga. Na ua whionga le mingiskarang o lango. Na ua whionga ai a lupo ia ai mai se fo i le pulenga. Nga kusunga le pulisili o mukanga ruenga o whakoanga whainga whaiva. Kai ngange fo i na ua whionga le pulisili o le kangaruenga ia o kako susuenga fa sayenkisi ia i Samoa ngei ia ka pua i mai amal manguia se i faise kala kako mkangaruenga ia e kusai fo i male kala fa kawal kupe ia pe o nga kako ia ngei ole a le paia fa va kiule maruli sa fainga fainga ka o lele wa pio ale aleanga kaukai pe o si fainga si ukila maula o nga fa kai le o fa sao ya magwa wa ka ko so kuli le mau ka Palemene ai fa kai ya wa ka ko ka pai a wale ole a fu o le kai ka ke kuai ngei ai lia o vangu marasoria si papa ai sila kauloa e fainga ka mangakula makapungu o ele sange ilanga se akua le ala e popo e fo i kapu ele makapui o moka o pu fo e fai ele nge o Faleata e sala lava inga kapisa fualo so ai sea leanga o i nga kakai ki o tau kianga e sala fo inga kapisa le kupua ma le lao ai lea ai sea leanga lea wai ka ia le paia maurunga o le fongousua Samoa. E kua kuai le lima ma whakalofa i la ua whionga le fonga whekalai. Kai ngange la ua whionga le sui fonga whekalai o le moka. Ia e ui fo inga kako le mafukai ma le whionga le li Palemene. Ai ai le kalikongunga. Ia o lo mai moa whafonga mai lunga o penga ka whailangi. I ngā kungu e mamau ia kako kakalo pere manga o le akua ia kaulu le longa manga whamaroro ia maua se foforonga whawhikau ia kako whiloa i se aso o iluma ia mangia kele lau kakua inga whakalo whakfo i lua whionga i sui Palemene ia ali i makamaika i o ka pingeka whakalo whaku i mingiska langolango i liu le vai o singa i le kua le matu a ka alofa aku i lau o whionga li kai o le kua ngai sui kai ia a pea sui ma matu umo le maoka o le Palemene a ka alofa aku i lau sunga le whailau kusi ma lau soa kau ai mai se fo i le ofisa ma malu o le fongo whafkai mo le ngei kau singa ni ngei a fiafi ia le aua pale au o sao ialo fo i le kalingo le sua le Palemene ia o mau fo i se fasilinga malosi fa o i fe au mga luenga o ngei a fiafi o le koe le ngang whafkai kele ia e whakalo whaku fo i le kapua inga mai ale ia whionga le au mamalu o le kako malo malonga masiofo ai le kapua inga sui au ma lako wharikua whakalo whakfo i le presidente o whamasngonga kai ngange ali i makamaika i o le whamasngonga whakalo whakfo i sunga i kai umo e kare sia ma sunga i whawhenga inga umo i so se whakawhai kaulanga i ko Kongo Samoa ngei mākungu i whafo o lo whaangongo mangu a wase mangi o Samoa mo le rumanga ia i whakalo whakfo i ia i le kapua i ngā whaururunga o ka ruenga ku maoki ka ruenga umo al kako malo Samoa o lima mawai ai ia i le kako whai ngā malo malo le soifua mangu ia malo le langi mama ia le pai ai o se ku malo whare alili ngumera lua e i se kaimi o uawhiaku ai kapua i mai amal mangu ia se i whaifo i se sao le kako i ku malo ia awa fo i an kara ku pepe o nga o pe ngei de mauka
Na ua whionga le whonga whekalai, ia o ke whiakari a kulava, ia ingisi fōi o le mamaru ngā whea le ngei maka ngaruenga, ia ingisi fōi o maka upu e whia malamala mai. O a maka mai le sui whaipule mai palauringu mera rua, mings kao ka alonga mga alanga oa mare fia o kangaka. Sa kalsanga ingai se sosoangi mo se wha maunginga o wha koanga wha ngā kula. Mo le kumalo ia e mai se sili. Longa ngu. Ia sa ngua fo e kalsanga inga fo i le kao fia le kao fia kumau o wha ngā inga o vaila au. Ia mo le sila fia e le kako maoka e mai se le sui mamalu pe o ngā saungoa i vaenga ia lea ua lango inga ngei maka ngaluenga. Le ka mo whainga ka ua ma le aki ngā inga o whaakoanga ngafa kau lima inga. O le awha kingo fo i suusuenga i loilo ai, a ua le mawhai ai o ngā sosoangi ai i le maka ngaluenga i le wha maonginga o whaakoanga wha ngā kula. Ma le unga ia o le wha ngā inga o whainga e whaasao ai si o manga e au ngoa ma vai la au makaukia. Mo le silafia e le kako mkanga e le kako Palemene ngei ia olo iai fo i le komiki fau kua o whakoanga whainga whaiva e le whaonga ingai se vai la au ia po le Organic Advisory Committee. Olo whakingo inga a wale kango inga o le unga ia ma wha marosia o whakoanga i le whaonga ingai ni vai la au ai ua wha mauinga le kalsanga a wanga luenga a lualu iluma ai mai se le wha maria inga o manga onga ngā kuinga mai ia i loutu malo. Ngā whea fo ia le sui whaipule o si umu ia le kalsanga mo se whare aisa fau o ngā le kaimingei ia ngā le kasi le whare aisa o lo iai kua ia e mai se fo i le kele fo i mali o le au whaiwhaiva ia mali au kaukai ia o le whaloroko inga wawa i le ngā kai whale o le kumalo i ngā i mawhai ai o ngā uruwhale wa whangoka pe a pe le kai. Kalsanga fo i mo i whailo ilo i le piko au mo le saunga le mu o wa whangoka ma le au kaukai. Mo le sirafia la ua whionga le sui mamalu ia lea ua karia inga le makangaluenga ngei kalsanga. Lea fo i wa karkarangoa ku fo i le makangaluenga o whai ngā whaiva. Ia e whailoa i masuia i kumalo mo le whakarangoa inga ma le ilo inga o se isi whale aisa fau i se ngofuanga le lei e whakuai. Ia mo kulanga fo i le whaloko inga o wafu ma ala ma vaafang mo ala vaafangoka ia le fo i wa umang whaasoa i le makanga luenga. A koai ma le whapinga o whailoilo i piko au mo le saunga le mu ia o le au kaukai. O le ala ua whaakingo ingo ngei ngā luenga i ngā lue whakasi ia ma official malo o lo ngafa ma kiuke ka wafu ma le saunga le mu o ngā kaifale ia mo le sile fia la ua fionga ia lea ua amaka whakakarngoa la muka upu. O le sui whaipule o vaisi ngango ngu me la rua lea sa whesiringia fo i pe kalsanga inga ia le kalsanga mo le sila i le fausia inga o se wafu mo alia whangoka i whangasa kalsanga fo i mo le fausia inga o se makeki o ia mo le kumalo mangu ulakange e pei o sa kaua. Ia mo le silfia la ua fionga ma le Palemene malu ia lea ua ilo inga fo ia le mkanga luenga le ngei mka upu i le ngā lulue whakasi ia whakasi e fo i ma ngā luenga kele an malo ia ma whelaua inga e kusai fo i ma la kalsanga.
E au fia i fo i le fuafuanga al mkanga luengei, i le whaale leia ngo fuanga o whangokanga, ma le whaafaingo fia inga, ia o le makeki inga o ia, a le kumalo, ia e maise ia le akungu. I le tui whai pule o au anga maalua, ia o le afo i sa fsiringia, le mafua anga ua ave se aile paketi, ia po le polo kalame fo inga le o le urua i se lenga. Ia e fia malamalama fo i pe ai se a ua le koe whai aile ngei polo kalame ka ua ia i le pakeki fou. Kalsanga inga fo i e koe wha awau le polo kalame o le urua i se lenga mo le aki nga e inga o whakoanga. Ia mo le sila fia e laua fionga, ia lea wa au mai wha maunga mai le makangaruenga. Ia o kausanga wharekupe lua orua kasi, lua orua. Ia e kolu sfulkolu i kumalo, mangu unga whaakingo inga o lua i se lenga. O mai le kausanga wharekupe lua orua kolu, ia whaasolo i fo, ua lua sfulfai kumalo, mangu. Kausanga wharekupe lua orua kolu, lua orua wha, nga o le lua i kumalo, ia o ngā o awhianga i le koriki. Kausanga wharekupe lua wha, lua lima, ia e se furufiku i kumalo sa whakingo inga lea wha moe moe. Ia makuala ngolango inga le mkanga luenga le ngei pokalame i o ngā whakingonga. Kausanga umawai, o ngā olonga kāua, i le unga ia o le koe wha olola inga, ma le aki ngā ingo whakoanga, ia whapea fo i ma whainga whaiva. O loo ilo inga pea ele kako mkanga luenga, ma le mkanga luenga o kupe, le a fianga o le polokalami. Mangisi suinga e kalangoa inga e se fuafuanga, mo le ngā solonga le lei o le ngei polokalami ka ua kele. Ma koe ku inga i kokongu, o le kaiala whakau o le kupe, o isi kausanga whakupe, a wā le whawawinga ai o le ngei polokalami, ia mo le silafia i le sui mamalu, ia ua kaofia le kumau ngei polokalami, ia o ngā loo whaiai a susuenga le mkanga luenga o kupe, pakasei ma le mkanga luenga, ia ke loa e koe whakarangoa inga, ma koe au mailunga, i le kara whakau o kupe, lua lima, i le lua ongo. I le sui whai pule o le kumalo whale aruko, lea sa siringi ai le whaukua inga o te aki ngā aki ngā ingaia a kiri o pokalame, ia mo whaunkango whai ngā whaiva. Ia ma le unga ia o pokalame, mo le aki ngā inga o whakoanga o le kumalo. Ia mo le silafia e laua fionga, ia lea ua whaamawinga fo i le makanga luenga le ngei whaukuanga. O loo whaanga solo fo i le kapenganga, ia o pokalame, ia o fia ai le whaonga inga o mea whainga luenga karawhia ngai, ia mo ngā luenga o whakuanga. Le whaale lei o awala, mangofuanga o whakuanga, ia ma whangokanga. Ma le unga ia o whakoanga e whaonga ai waila au whaanga kula i le whaasau ingo le sisio manga. Ia a koa ai ma le kako milionga peionga kui ngaku ia o ingalo a wako i foi ia le fisosoangi al kako malo ia i le au whai whakoanga ma le au whai whaiva. E lui fio i folava le whai whakoanga ma le au whai whaiva e kalsanga ngi lako foi mea whainga luenga ia e manga o iai. O le fisosoangi ngā kako malo ia o loo kui ngaku mo le au whai whaiva mo le au whai whakoanga. I le sui whai pule o Faleata ngu merakasi, sa siningi ai pe ai se a ua ave se ai le lima se lau sfuluafe mai le paketi. Ia, o le sila fia e lau a fionga sui mamalu, o kai mingei o ilo le mkanga luenga, le koe whaasoa soa ingo le pakeki, mo le kausanga whare kupe fau.
Pe o ka ua le kaimi o sola, ia o loo ngā rurua le maka ngā ruenga o whakoanga mwhai ngā whaiva. I se whaakaika inga, po se whaakakianga mauku, i le whao ngā inga o ngei vai ngā kupe, i ko kongo o kausanga whai kupe, e au ngoa ma se kupe ko koe. O le a wha malama akiri, le ngei maka upu, ia i se kaimi e karangoa i ngai le pākeki i le Palemene mo le silafia e laua fionga. I le sui whai pule o alipaka i kupa i lunga, ia po le fionga fo i le miska langolango si se manga, le asa kasanga inga mo masingi, ia a kongu fo i na leo o walala mai i le whai pule fo i o whalena kai masamakau, ia o lea fo i sa saungoa le vaenga lea, karasanga i ngai mo masingi mo whakoanga, ia mo le ngau singa, ia o whakaoanga kalo, ia maisi lava vaenga. Karasanga mo le whale leia ki ngae, ia i le ngā kai whale. O le silafia e lua fionga, ia o lea wa whamauinga fo i le karasanga. Ma o le afso kai ak fo i le makanga luenga, i le mae ai o le whapake kinga, o masingi pe o ngā ka ua i le kausanga whakup fau a wā le whao ngā ingo ngei masingi. O le a ngā rurue so ka ua waku i le kou whonga whawai, mo le wha kaungu inga, o le ngei manga onga, ai maise, ia o le aki ngā inga o whakoanga, ia mo le silafia i le kako Palemene ia o masingi, ia o loi o i le makanga ruenga whakoanga mwhai ngā whaiwai ngu. Wa wai o ngā whaonga, ia o ngā loo whakakia, ia kaiala, ia mwhai ngā whawai, ia wāle whaonga i ngā masingi, ia le mwhai o ngā kua ngoa aku, ia pe kuaku se kulanga fo ngare wakuroa, ia whakaukala mawhai, ia aleanga mai, ia wale eise se whaia alkaimingei, ia loo whaanga ioi, ma whaaso solo iai, ia fuafuanga limkanga ruenga, wa aleanga masingi, ia e kaunga i se insingia e kukongo le mkanga ruenga, e koe fo i mai le masingi, ia a wale koe whale leia, ia e meise fo, ia o loo whukonga i fo i le kau, a wale whaonga inga e kako au whai whakoanga, ma le au whai whaiva, loo kau whukonga i le kau, ia inga ia maua se kau pau, ia a wale kinga e ingo o whakoanga, ia mangisi lava kalsanga, ia e pei o ngai ai. Ia mole silafia e le kako Palemene ngei, ia o lea fo inga e fo i le fisili sala ngā fo i le fionga le suimamalu, ia mai Faleata lupo, ia se manga onga, ia po se kualalo fo i, ia anga i se su suenga, ia wale le oloa fo ngale ia po le moli, lea wa feuka ngai fo i ma le pulenga, sunga le li pule, ia me se fo i le panga ruenga ka ko whaponga su suenga whasaingisi Samoa, ia po le Lesros, ia se avangoe ia fio kuai, e whakarka ngoa lau mka upu, ia i le kumalo, ia langa wa maua fo i e kele fo i ia kamau a inga, ia a me se fo i le moli sua malie, i malana fo i kuo le kako a kungu, mo le silafia rau a fionga, ia e mo le koelenga whawhakai, ia kusai fo i ma lau fo i kua lalo, ia me se fo i lau kaulangalanga, ia awa fo i le whamoe moe, le ua whamawinga le angang whalalo, e le mkanga luengei. A kongo fo i le koe pose lilo le silafia le mauka, o le kasi lea o angawa kaua le sros, o le ngausia leo ngi o loa fau, e whao ngā ai fua o whaile leanga, ia ma whakoanga. Ma ua maea o ngausia ngisi o loa, e peo le whisky, e ngausi mai le kalo. Ia pe ngā fo i le flower maka, e whai mai le ulu, o le breadfruit flower, o loa e whai ai ki kau mawha, e fo i ai ia le mai suka ma le koko mawarunga. Pei o le hepoti, o vai la au e tatafi ai au au,
aua ngi maua o se siama ia po ngi mangu fala fua fo ngai ia po le hand sanitizer o lo anga va fo i ngei o loa mo le whakauaku i mā keki whafu. Ai o loo whanga so pea ngau singa o isi o loa e whao ngā ai fuo ia o whakoanga. E leo koe mamau fo o le kausanga fou ia o ngā whamau kūle o se kasi o whale sue pakingo lava mo le ngau singa o so se mea whakau mawha. Food Innovation Center. Ma o le mangu lau ki o le lako whale sue o le ngau singa o ngi o loa kau mawhafou. E le ngaka mo le whakauwi ngāku i whafo ai o ngi o loa e whaikiki ai a whamai. O le lua o maka upu al maka ngaluenga ea ngā whaari le whinga ngalo le kaikai o le kuangai. I longa pole ngā onga ua pauau i ngā sei ese le kako o Les Ross mai langa ngā wakau ia o loo whaakingo inga o ngā susuenga mongi o loa fou e ngā osi mai fua whae le leanga ai ua ngā iaku i isi susuenga kau whaasai e ngisi. Ia e whafkai ai lau a whionga le kai o le kuangai o le whaipule fo e o malu mai le kumalo le pā ia mo le whamangaku malonga ngau ia kumau makulanga le leipea le kako Ross ia ngā susuenga whaasai e ngisi. Ia maua makua whaamauinga le whinga ngalo whamangaku mai kumau pēr whaakingoinga e le Ross o suasuenga mo o loa fou e maua mai whakoanga. Ia mo le silafia e laua whionga le whonga whekalai ma le mamalu o le maoka e le ngaka i suasuenga ma le ngao siainga o loa fou o anga waa ma le mawhai o ngā ngafukia o loo ua iai ngei i le kako whalabukonga o suasuenga whaesai enkisi. O mawhai e le Ross o na whai so se suasuenga whaesai enkisi o loo whai i isi aku ngu e peo ngi sila ia maau se kālia. O whale suasua e le Ross ua au sia la fua ma pāsia whaavao mālou. O le ngam ka kia o se kulanga ua mawhai maalua i ai le kako Ross e whai so se suasuenga whaasai inkisi e peo suasuenga whaasio manga suasuenga wa afianga o suinga o le kau e a fia i fo i ma suasuenga o le afianga o alikikai ma le sami onga o vaila au onga. O ngei suasuenga uma whai o ngā whai o ngā o le kari aku i mga onga ai e le ngaka ni panga luenga ma whalapukonga le malo ai o pisingisi ma whalapukonga kumaoki. E ngā o le pau ia mo le siafia e ngā o le pau ngā o mka upu ia ngā whaali kari ai whinga ngalo sui a whai pule malu e ngā i whalapukonga o susuenga whasainkisi ia i Kongo Samoa. Ia mo le sila fuia fo e le kako akungu o le kako Palemene ngei e meisi le malu si o kako kungu. Ia o le ai kako a maua fo ia ua mai a fo i o ngā whaapi e le kako whaaka fo ia po le X-ray ia se kasi fo i o kako whaaka ia e sosoangi ia awale paususu e leo fa mai ese mai aku ngui fafo pe fo nga maua ia wa ia fo ia ngisi fa mai wa ka ko kwa oi ia pe o le ka ko kwa oi pe e fiki o lo wa ia ngel fa mai le pe se fa mai nga le akia ia mo meo o la papa ia mo me fa penga ia wa fa ia sim ka ki o fa mai le o le termite ia malesi o le fall army worm ia o pio whamai ia leo wa whaukua mai le mkanga luenga leo wa whapipi ingei e kako whaaka fau lea po le X-ray lea i le kako mkanga luenga le biosecurity
ia awa lava le mapupuia o kako o loa winga mai fafo ia a me se fo i le faiki ki o fa mai ia pe onga ia ngei ia ke longa le pau leo vaenga lo fionga le fong fekalai ia sa fe ai le ngei makanga luenga usai fo i mali kara le kupe ia o sa mai ka winga fo i ia ke le fo i sui mamalu sa la nga fo i le kulanga le o le tangwaka o le soifuanga e lava le ngau kwa inga ngei mkanga luenga na wafionga i le fong fekalai ia e alang ka ia o ka ko wo fu fa ka me ai palang ai le ngau kwa inga le mkanga luenga ma ko ngei ia ako angai fai le fa ko anga ko le kalo o le ufi o ka mu o le koko o le esi ia ma fai ko ngala au ainga ko ma fanga ia lava ngia moa fanga ia lava ngia pua ma isi lava mau me fanga ia ke no le kalinga fa fika o le kaunga so fuanga e fai la kala fa kai la fionga le fonga fekalai ia ile malanga ka milo lenga ka milo ai le fa ko ile ko sa mo kas o le rock show lenga ka milo sa va ia ke lo se o se maka inga fo ima se kilo fo ia le vang fa fai ia ile me ka mafa fo isa ka ko va ia sa va le kele o le kalo ia al kele o me pa olo ia vange ia saistu ia malango ngo ilava ka ko amaka ko isa le longa kulo le fiang ia o ka ko ai lava maka sami ilupe o moa ia ka ko kiri ai me ai palang ka milo mai lava so a ko sa va ia mau ai fo ile ka singo ka ko ia ile fo ia ngu foi mai ku malo o le mokele sala fai ia e o nga e se fanga ka inga la fionga le fon fekalai ia e te ku ala lo ngem ka lo ngaluenga ka lava un ka ko ngadu ruai fai ka ko fa koanga ia ma ka ko ngadu ruai malo se mai se ka ko nga kai fale pui le le ka ko nga kai fale no fionga fon fekalai ia Malia fenor fina ngalo lo fionga le minstao tanga dunga fatoanga finga faivolo i fa ula ve mai le suyo ali patai tu pai lalo fa mon mol sa no mai su tai la fionga fon fekalai se fese malo longa lo so minsta se me fi fa sa o se me fi fa mamla mal sa no fa mamla la fionga le sa no la fionga le minsta sa uta uai ale e sui lea na o sivingia la wafiong o le ase tala mai le ase tūlanga wo o iai e ona e fio atu e te asiasi i ale i pata fia maua se whamtalanga sao mai la wafiong pe la tūlanga wo o iai tātum tā upu ma le rāgai tūmut whaaloalo ia wafiong ale ia malia fenole min stalo e foi fa la ve mai Faleata tasi ia tulai mai Faleata tasi e fia fa ma pe se me fi fa sa o lo fina talai o me fi fa sa o pol me fi fa ma lama o ia le ia se sa fe no mia i no ma fo fo o le sa no le fionga min stao o so fo ma no loina e te tau na fi te tau ia tau ma fa i lungo lau o mena sa o fia mau fo le na ia tau ia ni tau sanga fo le fa popo mai pe a fa o tau ma fa e recommend mai el minsta so fo malo loina e se tau lungo lau a pe le ba wa tu sa no ngal minsta pe o le mana o mia ia wa ma moa a pe o mele ka o mit fo le pe o mena le fa tu pula ia su ka pe a fa sa o la o tau mata win e nei me ane wa fenumia ia lo te ma fau le se meta wa fo le mo so fo malo loina ia le sa no mal minsta ta wa ia te lo e ta wa al fin ngalo minsta me o fingo fala vela a me ia tau me ai lungo lau pem faina so ni mai na ia so fo malo loina e na se me fa pena fa tailo fo ngale minsta fa tuang ia maror sa no o te langona ia u lo langona vo ia o lo soi fu malo lo ina lo yo lava au le tu pero fionga le mistai tari foi tau tu so fa ulave
Ia whaftai le. Ia whionga fo e le tu fia. Ia ange fo e le paia le tu malo. Ia le ionga ukali mua kui lawa whionga. Ia o kulanga fo e kulanga i kauma whakau. Ia o le o ngā ia ke o le kali o le. Lawa whionga lava le kali o le vaenga lea. Ai ala lango ku ala loa ku nam kanga luenga. Ia inga ia whakupula ia. Ia whaikikia i le makiwa. Ia malele kango lima. Ia pio ngā luenga mamanga. Ia kiria ki ngā ea i o kako ngu maainga. Ia o ngai pisingi siwi. Maua fua ngā. Ale ngā whalalo lawa whionga. Ia ole whionga i whai pule ali pakai kupai lalo. Ia whamaru rua kui lau whionga le misi aku le pepa. Ia ufali kongu fo i le. Wa aila ko wia. Lea sa kalsanga inga le whausia inga ngofali la au. Ia po ngofuanga fo i. Ia e whaamili ai ia mo meo la au. Koko. Mo le kumalo. Ia mo le sirefia ila wa whionga. Ia o kaimingei. Ia o lea lava o lo ngalurue le mka ngaluenga. Ia ma le mka ngaluenga o le ele. Ia mafua ngā whangua. Ia awa fo i whakingo inga mat whaamauku inga o le risi. Ia awa le whaangai o inga o le vaenga. Ia whaamarurua koe ila wa whionga. Ia o ngā lea lava e a mai le kari an mka ngaluenga. Ia i vaenga ia. E wa uma ngā sia pe o ngai saungo iai. Ia o lea lava sa o koe lea se singa. Ia o lea fo i sa sia lea skoa ngai. Ia o lai lava e ku mau le vaenga le pe o ngai kau saungo iai. Ia e o vaenga ia pe o ngai saungo iai ia sui mamalu. Ia usai malingei makanga luenga. Ia pe o ngā Lau whionga le. Whangat whono. E mo se wanoa whamon. Ia o lo iai le si whau la vea mo le whasau ino le taimi au sau maro longa te isi. Fwoi lo whionga le mista. Sei tūlai mai a vai maunga tolu. Whaftai tere lau whionga mo le awanoa. Whionga whona whetalai. O sina mea e fia whaamanino. Lea ngai e ioe le tāo whiole nei tu malo. E se le tāua o le whausia o whatoanga. Whatoanga mautu. E ala iona tala no ato au le si tangata whai whatoanga. Ai i le lau telo le tu malo vai maunga tolu. Ia tai peilo na yo nu uio le o ne o matautu. Ua le ai se whanua. E ngā lurue ai, ma whai aini ni atina e whapea. Ia, e pe o le mea le tau pi ama e fo i tāra sanga Alessia uso a whai pule mai vai maunga. Mana o mia ini whanua. E le anga e moni i ma ioelo tā o fia tā ua, le whai o whato anga e tua iai, i al tātou atunu. E mea lava e mwhan tātou tau sia i tātou atunu. Ai o le whale tonu lea. E o le e amana ia pēr so mātou vai vainga. Ia isi pitonu uia po isi ala ala whanga ia e tono le taulanga. E le aini tua maota po ni tua lawa. E ngā lulu e e mawhai e ona tua ia nei taimi o le taunga tāra so i fuanga ia ma le whaalo halo lava lau whionga. Sauna mai lau whionga ni minsta. Whāwau sauna. Ia, whaftai le. Saunoanga matanga o fia lau whionga le. Sui mamaru mai mga koru. Ia, o ke whaamaru aku. O mākou ia o ngā whakoanga matku alalo ma le. Whau kua fo. Ia, ai lo ia ilawa kako mkanga ruenga. Ia, mo le vaenga ia wale whakingo ingo o whakoanga ma le ngang whaloalo lau o whionga. Ia, o le si vaenga lau o whionga ia ongo le lava e saungoa ia ngisi fwe o sui mamaru le kaunga kā o le soi fuanga mai se lava o kalo ia ma mea kau whai whakoanga o mea kau whakoanga fua whaeleleanga ia ma mea whapenga. Mo le si la fia lau o whionga ma koi kua ka solo mai i kala whakaile ai wai sa whaka ngai oi whareali a ngai fo i ali paka ia o le lava e whaile a singa ia siasi ai ia skonga ia o le makua ka ungo fi e lava o le mea maka i kua o lo ke va ia isi whai pule ia o la pasi ia o la whakau mea maka i lungo le awala o ngā lawa kuli aku kua ia o ngā ka ungo fi e luas fuka la i kaukalo ia ai lavar ko nga ai amalvai aso i le whaonga angari o kalo mai kua mo le sinafia ia o le lava e kaungo fia ka ko mea maka me le ngang whaaloalo ia o ngā nau whionga le whonga whakalai o ngā o mai lea si kala ia i seo ku malo ia ngai whangat whono
Ia, langa le sa au ta ua me fifa sa. Ia sai tula I mai le sui o Faleata Tua au tō. le sa au ma mafal vanga le o me fo I o me ia me tau mafa ma me ai mo e tunu tato tunu. Le ua matua sili e sul tangu tai lo me ia mai fafo. Me so ilai me tau hi awa li ale va I ho ia jonga minsta. Ora al mafu anga eu foi talo, tal tonu lo fium. Ia ongo ke mingi o le fo le u. Ngai ka fioro ro ka uka. Al be mo ia mo ka ka. Ia na ngai ke fiu kwa ngi ki ia kwa ke le ka lo I ia mako. Ia eu fui au fai. Ka mako, ka pisi pi. A mo kwa ke le fa le kongu lo fium. Po la sau ba la so si le fia la fo se mai fo kam fa I ka nga ia mea. Me so la ia. Kwa le ko ai ia kai ko ka nga lu ia mele ai ke mi. Ai le ko ai ki ngoli ia mal fa la. Ia, se tua le vano le fionga le sui Palemene o lo tula I mai tu sali. Tula me sauna. Fionga te lai. Fama wina le finangaro le fionga I le sui fai pule o Faleata le mele tolu. Ia, sa te lere ta uaran saunanga I winga I le tau sui fonga. A me se lava le tulanga o whaatuanga ma le tulanga whapena I le tau iai. Ia, ele ina ona whamana tua le sui. Ia, ua whaisi, ele o te whengo fiele ngaluan manga, ma le whangote I nei whaita. Wa alu lunga le tutongi o tanga twai ngā luenga. A si sila fo I ngā luenga I le tau mwhainga sa iei, ia sui sa lua tā la tōru sufu. Lua tā la masene. E umale lima tau sanga taluai, paeng taluai. O lunga I le whata la valulua. Ia, le tau mwhainga fo nei vai whau whai. Nei whainga malo. Tau whainga o leonu tā la. No le sila vaenga o te leita mai tie. O ngā luenga whawaitain. Ono o le tue ngā whatia. I le tau tatu tau talo, tau o ia. Tūlanga sa iai sa tua iai. Ia, o le tue ngā whatia. Le tūlanga wa iai. Pea ona tatu tau whasoa fo I le inflation na tūlanga whapena. Iwa 4%. Ia, import. Tatu tūlanga o whawhitau inga o loa. Mai loa mai whawha mai loi tonu nei. Me se voi tōru 4% o. Nā, ia tūlanga tau mea ai. Na nganga le nā o lena, sunga I le, whionga I le, minsta. Ia tue tau watu nei soani ainga. Ia tue fo iai ati a eo tātou lau I le. Le a seta pito sili leo na tau ngata, lo teli lo tātou watu nu, tātou ele ele. E leo whaonga ina. O se suinga fo I leo whainga whawai. Lo tau whaili nei whainga malo, mena ngang whaaloan. Alo whaftai, ia atono le o tali le fionga le minsta e tu sai fo le whafsiri ala o fionga le sui mbalu Faleata tō. Tai, e o fi whanongongo le sangonga le fionga le miskara. Le ma whafsanga I ma ua, le la alu fiku kausanga o miskara whakoanga. Wa le huala o meka kumasingi fo I e whai e mechanization. E po aile mai sainga, pe ngai sua I palpala makoa ka mako marpi markapis. E wa e nga sangongo fo I le tai laitu e me ho le moa poa povi e ale bukia kanwa pe la sang wala sang mai le sui Palemene le pa cost de ko fa si no e wa ki le langa alu kan ko e ia me ko ki al miska le fi sa ngo mai le la okay kulkulia la ofo como fa la e le ofo ia se tu pela va no le fionga sui Palemene le tali tu au fa e le al fainga malo yan faing fa vai pe le nganga le na nei te mi se tu le fionga minsta au le nganga le na le tau whai atuai. Le ngang whalo. Malo whaftai, ia. O le ae tau māua atua le ngofo le vaenga tonu fo lele. Ia le ae tu te sira fia mo tātolo. I luto ia se mi o tau ngofie. O le tele foi o loa tau te amoi e iwa 4% mai whafola. Fo wasi I mai le vaenga la nga osi mai ai. A le tūlanga lea. Ia e pe o le tali a vo le tele na. Ia o le whai al whatoanga tangata la tau ia. E tula mai lau fionga de minsta te wa ese sau meto tia langa le pe e ana watua Faleata tolu o la sau meto tia o e sau fai ma oe. Ia, whaftai lau fionga sui malu mai Faleata kolu ia kusai fo I mali sau ngoanga ni ai e
kele lava me kia o ia o lo le alu ki whangoka ala ia ngaka te fo o mako kua o le ama ko e wa ke wa mako mo ke whangoka ka le ofe ia me whapenga ia o mai fo le whakau se kau mawalalo ai mo le sida fia e sui mamalu ia e fo ngo fai o kua e kau ngo fia ia le ia tenga fo kua i mangongo wa so o fo ia kulai mai loa ia amaka nga fai suenga ia ona kulanga nei ai e ka ngakale ai ngi pia ke loa ai ol pingsing e sa wet nga kai pia ia makai le make ke me lo fa ka wai o kokong ia pe yo vai nga lo si ki ai ka ule i ka fa ka i pia ngai a kua ia fa solo i ka fa ka yo o pia ia me se fo ia i kua ia o lo ka ngo fi ai le ia ngisi vai nga pe o ka mako ia ma me fa pe nga o kai ngai ia kalfa kai pia ia ki do inga le fai sika ngoka inga o lo ngo foi la mau mea a kai lava o a kai lo fionga fon ia pa wale me le fa kai si me o ia le o po lo fionga ai tai o le mele tu o le kau o mea i o planting material seeds mai fa mo kwa kau ngaka ala foi la il mele i ko kanga lunga le ke le me fa ka mo ka mako ma me va penga mo ko le mangi me me nga sa ke le yaso so songi ko le fiong ka foi ku le ka o me ya ko la ngo le la ko ka pisi ka mako mbanga me ka ka ele fiong pa pe ngi fu ka mako la i pe nga le afa e la vale ai a o ia sa va pe sa ngai o pe o sola le pe ngi me ki o ma fu a ile ia a ka ke le lo ka ni mai o ele si miska ke lo fa i mo ia le fief ia malo va tai la fiong ai le sui mamalu ia tatou tau tuar tala voi le lista malo a ole mai le ia mai le upenga don't give me fish give me raw ia fa ngo fiana ia tu mai lo fianga mistai fa mai sa no nga manisi fo vai nga sa fe sui mamalu ia fa tai lo fianga ele se fa ka ke lo fianga sui ele pa le nganga ia fa kai lo fa ma winga lo fingalo ia nga fo ile sua ile skai ia ma wai fo ile ngonga ma ngakuli kanga lueng ya mai se fo ye lo fa fo inga na le vaenga fa kai kele moli sa ngo mamlama ya ila wa fionga le sui mamalu ya onga wa fe mai le se ku marola o fionga le fo fe kalai fa inkari ka po inga ya asi ku malo pele o fa le alili pa ya la ngafa malna lo ngofo ku la fale ya malika wanga ese ya pa le alili ya mai se fo isi o mako fale lua fale alili ngumela rua ia se un pele o salangi wa le afio sa fingu ivao male la kokama malu lingo makua masaka le ava ia kaingange le foyala ia afio foia kapu sa kele mo ngalo malo le lua male aloli su leoka ia ala kai foi le malo le ko fa ka malama ia kaingange foi le makua ia makamba fale lua ia male foyala ia a fia foi le kau fia mo kala lei era kai le kau fa ia male lau kinga lau le lei a fia foi alo sa mala ulu male makua ia la koa ala kai le faleongo male lau fikalai nga fa kili o kapungu ia ma oi sa fa kili mali mai nga po ole kula fale at kuia kua ia malau fikalai nga le konga le pola o pua le nga fa ya langa a fia foi ki a makfunga fale mse ngari ia era ka ia de mamalu di fai kolu ia o mangaku ia o pa ia o si o kumalo ia mai lava i sa poe kulailai salangi ia sa kele mse ngeu e fa feilo ia kwai si o kumalo fa kai kele a kai ko mangaku mai ina ko sui fa ka va mai se foi de ko filfilio lo fa ka va ia e kau aveinga le for ka ko kumalo ia ma se ko luang yaso ka ruai ia ongo le fo e le ngalu fa fu le foku ai mai ia ai molia kulenga fa kai kele ia i ka po inga se kumalo ia mai se fo io se ungu pele o salangi ia ile pa io e fio sa fengu ivao fa kai kele lava moli ama ia fo io se o gei fa ka va se o ka kongu mai se fo ia
kulanga ngai ai le kako kai mi sola ia o le lava sa ko fo ia ku kua koe fo ia kulava kako sanga im fai kala ia kulanga fo i wo ia le Palemene pe o ngai ai ka usanga o sola ia ai me se le van fa fai pe sa ka kua ia ia o le lava sa mai lava ko kua lalo ia o le mea lava o ke loko ia he fai ia o le ngā lava ia o le ala lea le au koe wha ua waile ia le kamu whainga ia awa fo i le ngei lima kausanga pe aku sai mat whingalo le rei ia e mole aku fo i le nganga o le whafkai ma le whamalo i le kapua inga le pa ia lau whainga ruenga kokofia le akua i so se whakwhai kaulanga i kokongo se o kumalo o whare alilingu me la lua ia lau sunga i le koe inga whakongo lau sunga ku moso i osia ma le whatkua whafkai mo la lua kakalo whafkai fo i mo lua kalsanga ia mei se fo i le whaukua ia i lo ngei kanga ka whakau waa ia whakalo whakfo i ngai o makua whale anganga sunga ia ko lio ma le whatkua ia lupe ia ma lo kakalo whafkai fo i whaukuanga ma apo inga i lava inga ko waa fo i vasa o ngor de singa ngase ia kungu mamau ia kakalo pe le fa malolonga le ia kaulu mo so ngafingalo ia ilang fa malolonga ila sunga fa fenga inga e se kaimi ka ko e feiloa i anga leile kuai i lau sunga ia e mole ko i le fafkai i sia ko miki ngalurue o le paloka pe o ngai ngei fafkai kele kupu mai o kamali i whaila unga le whalkua makausi ia o le te iau o lava i se ua piko i kiki ia whafkai kele marol ngā rurue whafkai mo la ko ngā luenga mai ia o lea ua laingo kura i kongo le mauka Samoa ia e whaaleo inga le ia se upu masikala kako kumalo whafkai kele lava i kako komiki ngā rurue whafkai se ua inga sa pune mangfiu la ko langolango ia whionga le sa o le ainga kalainga pule mangfiu markausi ia mei se foi suli ma whioi on se mako ainga ia ka ma foi makinga ia mei se whangau sa langolango inga ngei whamoe whafkai kele mo mea uma whafkai ngai o makua ia i le kakalo le au marpo ia au whiangai foi makiu ke mawhaiva ia mei se foi makua se o korua i wharenakai ia kama ia ko manga makinga ia le singa ia mai se lai kua le ainga whafkai kele mo la ko so soangi whafkai foi kakalo ia whafkai foi la ingo se o kinga na whionga ia luafka sanga mangaima ia mari kama ia au whai lo peki ia whafkai le alolofa mai ia ia lai se lengi ma mea uma o sa ko wanga le ia i ngei whamoe moe ia koe whakukumu ele kua mea u whaonga o inga o ngor ko wanga le whafkai o ainga uma lava ia i Giusila, Australia, ia makungu e mamau, i la ko foi so soangi mai fa moe ia o le kakaro le au nga whakau wa ia anga le leifa mangia le kua ia kou ia la whionga le fonga whekalai maua lo malosi fa furu inga pea le ko wha mai le kua ia awar whenga e la whionga ia ma le fonga usu ale kako Palemene ia anga le kua i whionga i sui mamarungei, sui Palemene, ia mai se miska rangolango, ia whapenga fo ingai kua le vai la whionga le kai masui malu umal Palemene, ia i le mangui o le kua ia ki ko ia ai wola le lofa malanga le kua soifua mai ia manguia. Ia, wa whamalo atu whaftai lau whionga le minsta, tanga luenga whatoanga mwhainga whaiva, whalapu tonga suesuenga whasai enisi e Samoa, whamalo ta pena, whamalo whaftai le saunua e tari fwoi tau fo enisi o vaenga na la ngai whinangalo le mota. Ia, le umanino le leil whafonga mai a suis fono fo ina langa langa whinangalo tusar mtanga luenga, whamanui atu no foa, le mtanga luenga mai se lau whionga le minsta, ia, whamanui atu fo no foa, ni vaenga fo yo fongale malo, whiangai malaua whionga, ia, ai mai se foi e sa no se ngalu e fafua ia alo fangie le tuar fa moe ia faftaitele morta penanga ia o le ua tatu to se e atu
I le whangasolonga mai na amata mai ai ia o tātou o atu le mtanga luenga fsota inga, ma whamtalanga teknolosi, ia ma le pule whatonu, Falemene o Samoa. Ia tulai mai ala o fionga le minsta e saunoa, nisi foi o vaenga na whaalia iai fina ngalo o le Palemene e tūsai o le mtanga luenga manuia le saunoanga. Lau fionga le fonga fitalai, se ua tūpō lava le anga le leima le alofa le atua le nia fiafi. Ma lo le whatotoa, ma lo le tau ata. Momoli atu le anganga le whaftaitele lau fionga le fonga fitalai, mo le awa noa le neus ngā whunu. A le tapo inga mau, le ne fo itu malo. Lau fionga le minsta langolango, lau fionga le lua sangato. Lau fionga le ofisili langolango, le vaenga maoti, sota inga. Lau fionga ngisa, le matua, le pule, fatonu. Fionga tavui. Awal pule ngol Falemene. Tato malo. Leo watafe yuta, ala lafo itai il sa, ma o sa uni fo laulo tanto matanga lua. Se itali, le ngā o ongaru, o le tato usu ngā whono, Palemene, i vaenga pe o na mumia. O te taofi o te leto e talua ina le whala o paula. Masasama le lafia lunga o e lenga. Awala fatu lima, pa ia fale anga nuu, ma pa ia fale malo. O le foi wa e lafo ilu ma fale le vi inga, tasi le atua, le nei la maso. Ma ue soa ina foi le nifo le fata faitaulanga awale si tiole, tato vi inga i le atua. E manatu, tau lava ino tato toe fono fapi. E ia tu maua tu lava i le tua, lona lava vi inga, ni e o le whaava vau. E tau ia ino o soli, whaali wa aiso o lingo o whangatia, o a lele o malu maunu. O Samoa, o le mai lava na tatau mai le mata whanua, mai posa me, se ia pa ia le si u whanua nai le lua loto ali. Tulou na lava. Tulou na le pau o tua au ma fomalu. Le whawhenga inga senga ula. Ai se o mātou whaatalo whatu. Le anganga whaalolo i la o fionga le fonga fitalai. Mātou whaatalo whatu foi. La o fionga le li Palemene. I lava ino tātou le mafuta. Mātou whaatalo whatu fo i la o fionga, i lua fionga isu. Sui Palemene, tai nane minsta umor kapineta. Minsta langolango, whaatalo whatu fo i la o fionga ni. Tai tai ale tuangai, fionga su tai tai. Mani mamalu la nai tu vai. Whaatalo whatu fo i, fionga i. Sao fa pito, tawai tato le mafuta le ni asu. Ai tai nani su tu tasi. Fatalo fatu fo i fa urunga. Tanga runga le malo, fala tonga tu mot. Te fo ina matu fatalo fatu la o fionga le. Fai lau tu telefono, ya malo sua tau tai nani le malu. Iole. O fisa le fono. Sio tu malo e ia tapu i mai am le manuia ai se yo walone lo to sui a wafi na ngalo fa alia o le mamalu fono uso Samoa ilana paia ingle nei lu sfulu male valu wai se fa fetai la o fionga le fonga fitalai manato se lao le lei fo ile nei fo ngai nai se fa fetai lo tu malo e o fionga ni Palemene
Ona ua whiane ni tu malo I lau tō whā. Mau tō whinga wali ni tu malo. Whawhetai tele. Whawhetai lau whionga le minister o tupe. E nane foi lau whionga lau fisili ma le mamalu lau fisa. Ina ua lau tō ngā ruenga whita ma le mai ea. Rea ua mātou langolongo ina ai. Nei tu malo, ia le tala whaatau o le tupe. Rua oro lima, rua oro ono. Lau e whionga le minister lango lango. Ia, tapu e maia. Lau e whionga le whionga fitalai. E na o le toa wha lava. Whionga I sui mamalu. Nā whea I la tō sau nonga. Ia le nei mata ngā ruenga. Whionga sui mamalu whaasale le anga tolu. Sui mamalu I whale alupo. Sui mamalu I whale la taimi sa matau. Pea foi le sui mamalu I whale atas. Ui lava ina. Ai ai le taofi. E aunga e tasi lava le wha moe moe. Ma le tua lalo. Whaasale le anga tolu. E iai le tau fi tati tā mau whatas. O le leo whi so ta inga, a wale ati na eino, to mai maanga waa. Wha so poli ai le atu ioe. Pea ona mo o mi ai se wha o inatu o le au nanga o le so ta inga I o tātou tu malo. O le taimi le nei, o lea ua ngā lulue, tātou mta ngā luna, e whapena o na whao atu. Ia le au nanga o le SNPH. Ina ia mawhai o na whaaso poli ai o tātou tu malo. O le SNPH, mo le taimi le nei, na o te tonu lava o le taulanga, o lo fa pena o na fa so poli le au nanga le tu fina to le nanga a le fa moi ma walunga e pe o na ia le so swani ale malo o le world bank le o tau fa ia e fa le a tili se tia le fa le o tato au nanga nei ia ma ia fa so poli ai ia vai nga uma o le atu ia le taofi o lo fa pena o na mo mia uma mai nei au nanga. Ia awale whaatino mai, pei o onga, whale mai, ia inu utua, ia ma tātou motu I savai. O le SNPH na sina tala I titi lava. O le SNPH pei o na whaatuina I le rua fesfu tolum, rua fesfu wha, ia mai le nā lama la taimi. Sa whaatuina ai, and a fua fo I le toa tele, le pei o le whaataitainga o toa tele o alo ma whanau I tono a anga taitasi. Pei ta, ua mai tauina, ia ua whapena fo I na si itia le tūlanga o fo I mumero, le au whainga o tamaiti. Ia e whapena fo I la o na si itia ai, whaopoponga le whao atu o le au nanga, ma le tautua o le afo I au nanga. Au sina tala I le tātou company telefoni ia ua o atu I le iwa se pasene o si le iwa se pasene ia le te leo le tātou atu ia o whapena o no o atu ai le malo sianga ia o le tautua o tātou o nanga telefoni. O le sui mamalu sa matau whalela time sa matau silingi ai nai, ia le coverage, me se vaenga lo iai ia le blind spots. Ua iai ia vaenga e tango lima iai ina ia fisosoani iai I le whawhitau li e peo na tulai mai ina ua le vaenga ia ta ua blind spots. Vaenga ia ua le mwhai o tu ina atu ei le au nanga. O ne tele mafuanga. Ia o mafuanga ia
fa company o lo fa pena ona fa o tu ai ele au nanga ta lalo lava ia le fa tinunga ole pe ona ia le ngā ruenga o whengai nei ma le tātu mata ngā ruenga le fa o ina atu o le alama o ia le fuafuanga ina ia fa pena ona fa sopulia i le fui tu ai iai vaenga o lo fa pena ona tango lima iai pe a fai o a afia ia sia vaenga i le au nanga i le tau ina atu o lo iai ia le tātou ala leo ia por company satellite leo SpaceX ia le fa o ina atu le satellite Starlink ia ino fuanga ia ai e ia yon tau ia mo le au nanga ia au se vaenga na fai ona tātou ia mo le nei taimi ia au fa pena o tau fai atu le tātou matanga ruenga fa o atu ia le au nanga o le a o ngā ruru e ai le official pule fa atonu ma le matanga ruenga e una ia fa le telefoni i se awala mautu e fa atino ai le atu langa e pei o le tātou Universal Access Fund nei sele e mawhai ai le malo o na una ia le leo au nanga tau telefoni i vaenga ia le aini company i mawhai o na awe ina tu ai le pisinisi o nei whai mai ngau awa e le aini tangata o no fai e to la haiti fo i la tau o au moe o le au nanga ia o lo tau mawhai ai ina ia wha pena o wha sopuria e tai tolu masina ma fai lo ilonga e tato pul fatonu por savai e fu ai le malo se la au nanga telefoni favia ia la la fanga amaya io na fa pena fu ile ona felongona ia mai au nanga e fa ai lo ai le tau uno ia sa i lunga au le fa fita uli lo whengai pēr me kamuni telefoni. Pau fau e toi whatuina. Ia ai, whaisina tu ai o le tali atu o le tātou ofisa o le puma. Ia e ta iono masina, ia o tā lia lava ia vaenga. Ia a o lewa na fia whaatino ia fuafuanga a tātou company. O taimi pe tusamale, ile nei taimi. Ia pe tu sa lima se furu ia o lo vai ai ia le au nanga ia i le fatau ni ngatu o le tatou au nanga e pe ona ia le lipoti ia ma se taimi ia ona fa penale ona tau rau inatu ia vai tonu lo fa pena ona vai ai ia le o atu le au nanga o le company titsau ia o lo fuafua e whaatino ina suinga o lantou pau telefoni i le lua afe, lua se furu malefitu, mo le whaale lea lavo le au nanga. Mo le company Vodafone, le vaenga tonu le blind spots, whale alupo. Ia o lo fuafua le lantou pau fau, ia e whaatu ina i lau whanua o whale alupo. Ina ia le leili fo o tau, o atu ia au nanga. O le sui lava malu le afionga i la fionga i Falealupo, i tu malo Falealupo, ia o le au nanga i tu AP me le whaale leo pou whaasara lau i oe. O le tu asau Falealupo a la taua, o lo iai pou o le awhiso soani ai i le mata upo, lea i le vai o le au nanga. Ma o le polo keti fo i whaale tupe o le laurangi lea si ti ai le SNPH. Le atanga i fo iai le whaatinonga o vaenga mo le leitio. E ui e lo le lei i le a mo a tatou tu AP a iai fo le tali tonunga iai fo le au nanga i le whamo ina ia whapena fo i na whaale lei a titi ia mo tatou tu malo ia. O lo o whaanga solo sa ilinga whamautu ai no whanga le o iai le au nanga lua api ia ona whapena fo i le ona whiutangai ia ma whaatuini masini talawhianga ia mo le whao o atili atu o le au nanga i maota malawa
Eu fionga fonga. Ia, maria whenor whina ngalo la o whionga le di mista o lo e le whau la veri. Sena vai. Le iwa tai o leo. Faleata toru. Me moni Se lava me fia whamamrama po se Ia, me. me fia mamlama lau fionga. Wa me moni lava ia matua te lea fa le tonu tato o nanga te mini internet. Ia, leo sao no lau fionga la tau fai expand to le se PH on met tau. Al melena pa le menanga sao ngoi ngile le poma. I lo i fengo po o le wa ku kala ku pele menari ave se ako alva nga ku penga se la mu ku puafi le fa nga fa ko location ati ti sao mal vo phone o le menga le sa e tal tonu o fo nga fa fi kaud o ye va nga pa o ila lo le coverage ale vo phone ya ngo le ku ula ko singi no ngol po o ti sao e ko locate e fengo fi ele mo lo le se me o le wa sa le Starlink SpaceX penga Samoa kasi nga va nga ka ua o ka encourage pa pe so swangi ye ka ko ar kulanga lava ye kulanga coverage ya fa ka ilo fiunga pa fesco nga luenga marka ka nga luenga ile kampangi ke fungi wengi o mo kwa ke le ar fa le kom ya la foi ka ko tui kepo marine kepo ala nga mai nga ke le capacity ye leng fa nga ya mal fa lava after lo fiunga pe mo se no. Ia, tu le mai lau whionga sui Palemene. Whaftai, ia, ele suma malu Faleata. E tu sai o le whafisili ma le tūlanga peona iai. E tā ua i o le vaenga le wo iai le. E whionga i le minsta. E me se fo i ngā luenga peona tōto mai paenga taruai. Ia, le sa tu sila i le whainga malo, ia, nei suinga la iti o whainga whawai peona iai. Au te mana tua ara sau noa ngala whionga, il whal sua Faleata e paing talua. Le whautu sau noa il pole nei, tātou co-location, whiel mea e vai e digi sau tu unungal Vodafone, so tulanga whapena. Pei tai, o lua ai le angai lumanai, e wha solo na tilio na se alu peilunga, mana onga, ia o le tūlanga o ICT e mai se foi ia le tūlanga o mana onga ia o le performance a tātou company nei ia o le ua salu 4G le ua o 5G wa mata ona tau ta atili swing o equipment ma le swing o po le la tau fai share le responsibility and malo wa le au te le ale tupe al malo le wa alu co-locations tūlanga whapena ai te tau on tilo lumanai la le tulanga tal fengai a se sila fu tato digital TV ya le nga fatia fu le fu wa le tu pel malo ai sia le technology ili ta mo fie a le tulanga nga le fatasi tato ya male company ya ile fare le ya til il sa no le station company tonol o le ICT side events sa fatino. So let's sponsor CTO Temole Commonwealth. Yeah, that no for ale saunanga ale lipule le company. Ele lava tu pen malo eventual. Ya ele lava fa solta tu malo. Ole mana ongale amata ona nga mai I company ne. Ona le titil tato population. Tele mana onga, tele tulanga e. Ale tom fain malo nga te develop le tulang. Fain va eta tole terrestrial infrastructure. Ja, maar le gateway. Ai o mai company, va il tato technology. Ja, ma va il tato last mile connection. O la tilenga le mal melo auto. Le lango World Bank. Ile na to fa so le. Ja, ina ia expand le tato SPH. Awana watu ile lango nei. Ile Samoa tato infrastructure na fa tau tua. Ise tau. Ia se fa multinositeng. Ai mer company se lau 5 milione te fa tau tua. Ia o tele tau. Fa fa mo le mu se infrastructure mo lumanai. Ia walu fa nau na nga fa lol. Malo faftai ia. O fionga. Mali e fengo le sui o fa fo yo o Faleata toru. Le ai o le o tiro sa o tua I va e no mo ele tele sa no le va nga le.
leo fa manino atu vaenga le te sau no vaenga le le la misi la wai Mali mai lo technology leo fa le kongo la kala unga Mali mai lo fina ngalo leo fa malama tua le fionga sui Palemene mo ni si fina ngalo taulanga alanga leo ma watu fa mo nga ia e foi ma watu lunga ni te sau no vaenga le la fionga o mele la tua tu lava no le minsta fa wa ulan sau no no fionga mo tala ta tala tu le va no longa winga te la unga fa la we tele la fionga sui Faleata to o le leiva kai Mali mai lo fina ngalo fionga o la ia ile infrastructure ia lava matotoi e ka un upgrade system ma Vodafone ma titi sao ali isu nga ka ko ma mai lo fina ngalo Faleata to lo vatu le forfolanga le fon fetala ia o le ma watu fa ula vea fa sale le anga tolu se me fia fa sa o pe se no le fionga talai wa o le manina fo ile sa fele la wa nei tu malo fa tai le wa o me mo tino ai o lumana i o tato business mane tato ongo le technology le foi la sa ta sanga tu afta ile wanga ile tulanga le fa malo sio o le tato technology internet tua ya onga manu ta wa fa le alup al memonia ia o tu tono taulanga on tu atele o blind spot o malifa o le vale i Samoa pare sa wa ta o mai fa ma motu ai fa ta ile o fiunga i tulanga le wa vai i te fo ma tele tua asi to fa le ya tili tono taulanga me lo o va pena no Faleata tu business e fa stai o lewa man ia mai se tu ala lo nei tu malo i tu langa le fa tau o ta broadband national broadband i tu ai rural areas e me se tu langa ta on e fa stai fo lewa ta o sio Faleata tu langa le Starlink pen fa na anga ia tu ya onga va anga le wala o proven e mana ia tele le vo kalame le Starlink pe se fu ana malo e pena na tu fa tu ya onga a pena fu ona anga ia i tau tua ma sia una nga mai tonu tua a tai lo fionga tele ma lo sa no ia tu atu pela va no lo fionga sui Palemene lo tu lai mai le no le sonia le fionga ona le fionga le minsta tu afa o ia so ma ia so ia o tapenanga le fatu tu ile tu sa motas mai le lata usanga le wa mata ona ngalue ai Pamawina le tulanga ia a sila isa unanga le fionga Palemene le sa il pai inga lo sutfit o le lumana ile o le technology ma le energy o tato ia le fa ia na nga ia a fa pe o le lumana ile e te tau na veo se responsibility al malo rather than na le ia o tato tupe le anga le tupe fa ina lunga malu ila o le ia pe o te inga te mo covid e me ko viti na wa Faleata fa mo lunga tato to internet connection our internet connection no ta fa yo ina business na me ton fa ton ave malo to pay if so sonie pe ta ya fa pe infrastructure malo fin fa pa ula to co-location ia va yes pe ia masin pe ta sanga ato ale awala le so sonie to o le to share the responsibility business male malo ile tulanga lo tato technology ai pe le nganga le ina ia to tom fai to po o va vele lunga technology ia I was slow ia to pe mo ana ia tato company o le nganga le to share so tulanga Starlink fa mo wina le nganga fa o le tali le na au mai so swani tato business au Samoa fo au Samoa e lima sfuta la Amerika e fa so inissima tu no Pacific pa wasi tulanga le dit ele te lese tu pe mo tato malo mai le Starlink ai fa fitai o so swani me area easy areas la ia o lo Faleata no de service ala ngangale na le tom fa ye united ina se vanga na ua o si tu pe le le tato malo ia ona to tilo le tulanga alo tala le se o wa no ia mo Starlink ia mo fa ngai ta nganga tu mo fa lo ia ma lo fa tai lo fionga sui Palemene tu la me lo fionga mi sta fa o lo sa lo no fionga le tala ia me si fa sa ia se tu atu tasi ale ava no ile fionga ile tai o le tuanga i sau no me fi fa sa le manea sa no nga le fionga le minsta le tulanga tangata iai tatou sota inga mafafo a fua mai le tatou whalangalango tele i le
e Starlink ia ma satellite a le ai le tātou lava cable communication e alua tu i lalo le sami ma e tolu a tātou connections e tolu li leia tātou outlets e leo whaonga te lea ai pitu sili atu o na taungo fie ma whātua tuaina ia fsota inga ia alu lalo le sami sa o awai le fono lea ta ua le sui Palemene maina o ave fol fisili le taunga tātele o lato o le tau o le whaonga satellite ia a le alavan ta tino mai e sui sai ai e sao ia ona e pila na sao no le sui Palemene le to te tangata ia le lava for competition ai ta wol facile silanga le senga le minsta salo le le on ta to til leila el mafo angal tangata of sota inga ia whaongai tātou keipo se toru. O le tangata, o le sa whai ai i al titi sau. Ma le Vodafone i lunga le community o lea e pūlea ma whātou tonu le tau tātou sota inga e walatu i tātou lava cables i lalo sami. Pela o sa utu o lalo. Se to tilo ia il vanga lea. A tu la fono e town of essence o rua lea. Langa ia il conflict of interest. Se tu lalo o te whamalo atu il minsta. Mana i tele lana lipots. Ia, se tu atu lea wanoa lau whionga sui Palemene. Tu lai melo whionga sui Palemene. O se matangi angi malule whalongolongo. Sau nanga muli ale ale whionga. Angol mele o levana na nau iai. Ni tape nanga nesa sa wad kako tato keipo le nei. Nino ia ile il vai el whainga malol tulanga o te oto ai. Au lesi lea pini o le tulanga o te oto ai. Ia, lea unga lulue. O levana ave ere tualalo. Peitai, ese tulanga o te oto ai. Leu sau no manino le. Ya, e tolu tatou keipus mol me mon. O le tasi tatou tuisa moe alua ngai. O i tatou fiti. Ya, e linki ai lunga ia mo tutua o ia. I tatou tuisa moe le na. Tasi le keipo e alu mana tua. Ia e alu e tau i tahiti. Kone ti vai ia i tu ia moto le tu sae. Te tasi le keipo le kone te tatou ma tutuila. Keipo le sa ona il malo Samoa. Ia mal malo tuila. Ia anga e hawa. Ina ua whatau e se tātou aseta. O whatau e se ai ia le keipo lena alu tutuila. Wa alu mai le Vodafone. Ia ilo le ma shares le Vodafone. Ma titi sao. I to tonu o tātou keipo company le teimi le pe on sao noe. Ia wa left out don malo. Na nganga le e nau ia il malo tātou keipo ei. Na ngata i le security. Ia mole tapenanga lumanai. Ai ia mawhailano a just tau mea. Hou se o kosti e au maile sa sasisi. I le malo. Kei tai le fia tu alalo. Pa inga talua. E le tali mai. Au le nganga lea whaftai ai. Pea ono tau o se saunoanga. Se matangi angi malu. Salo e leo whaalongo pela o whainga luanga i somato vai vai. Io no le vaenga ma le whaaloalo ma le nganga tumbu whaaloalo. Au whamawina le lango le whionga te itai o le tuangai. Ma o le awhatino ino loa. E tuso le whinangalo le la. Langang whaaloalo. Malo whaftai sau no mamlama. Ia, tulai mea lau whionga le minsta. O whionga le. Whawau sau noanga. Ia, o
tau to mai le fau la vea a fale alupo. Ia se tu lai mai sui a fale alupo e sau no. Se me fi fa sao e anga e sau noanga pe fi fa mamlam. Fi fa mamlam la fionga fong. It's a life of time le ava no. Mo want to inatur fa aftai tele la fionga le min sta. Ona la mana ia se talo sanga le nei usunga fono. Me mo moe na o e ta Wale Universal Access Fund. O ta o fund le na. A popu o tu mo le si la fia. O fund le na e fa atu peina mai ni revenue e moe la tone operators. E mai la revenue na fa so ane e mai se lava. Ia fa atu ato ina lele au nanga ino e tua. Lela ia ilu mato ne la la fanga. Ta ua ia e mai tau ina. O Universal Access Fund fo i molo i loa na amata mai lava lua fe ma le 5. Lua se fulu tau sanga. Ia la e o mea nei, o le lava e tele ni blind spots i fale alu. Polonga e le o whaonga ina, e le wahanga nei, operators nei le tupe tau na whaonga ina. Wha lei a tili ai. Mea nei wai loa lava e mato nuu, tu low lava. Mea o blind spots i fale alu. E la tu lora le fia fai start telefoni tau. Tu le lei al ta vale ona le clear lu mato i ole. Ia ele mfai ona fai e fa pena, ona inconvenient, ele fisosoani fo ele ola le lei, ma maua le lei fiso ta inga. Lona lua e ta ua le Starlink, ta ua ia moni lava. E o lava ispisi nisi ele o mfai ona affordinga le Starlink, fa fela na afford e o mātou tangata i tue o. Ai tu tu asa fisosoani. Fa nga yu fo operators nge ia ini se leni o lo fa nganga le malo subsidize ai. Ia fisosoani e fo ila ia mātou nei no utua. Mfai ona afford langa le tele le Starlink. Ia se manatu moli. O 2AP a lai lava na wasa manatu 2AP. E se tau ona mātou masanya nga fatia. E isi taimi o lo le lei lava le tau i tato atunu ne ya o pe ia fa te lo taimi. O tau ai o 2AP ona nai mo a twaitala. Ai le mo a se connection ona ole tulanga lava le o le signal ia mal fa alo tele fa ftai tele lo fionga ni sta. Ma lo fa ftai sa no le suyo fale alupo ia o fa fonga mai lo fionga ni sta le nau ta inga o si tatu tu malo e mamau tua. Ia ala fo tu lava lo fionga tu sai fo lo fa fonga mai maftianga o fale alupo. Tu la melo fionga ni sta fa o lo sa no. Au fionga le fong fitalai, uli atu le whaftai tele, sui malu o lena toi sau noa wha o popo i le, mai le sau noanga au tu sai fu i ma le tatou tala tupe. O le anganga e pipi i whaatasi le loto ma le fatua, le meo lo sau noa i lau fionga le sui malu whilarupo. Le anga o le fatu lea, le ngate le ola o wino whanau, a o le soifua malo loina. Ai tai nane le tamao ainga le tunu ai au te pole o la ata mfai ai se o la vange ma se taimi vafi ia fa pena ona tali fa tai tele lau fionga le ta ia le tuangai ia pe on sa no la fionga le sui Palemene ia fa tai tele lava mo tu alalo fa tuanga ia e fo ina le a fe sa unuanga au tua lau fionga sui mamalu mai Faleata tolu ia ai whaftai talia le whautuanga se o tua lalo le mea tāua lea e whau ailo tātou sā ia e whaftai telea ia ona iai leo se toi paua leo si vaenga pe ona iai fo ia le whanonga le o awala mai fo i se whautuanga e sui mamalu mai Falealupo tai nane le sui mamalu mai Faleata tas au tas o le fiso ta inga ma le ngana fa ngaina i le tatou social media o le se fai tau ia i le nei vaenga o le tatou collective responsibilities o le tatou ngaluenga fai fatasi e tau fua se manatu ona ua le masino ua matu ia ua taungata ia saunoanga ia matusi-tusinga nei i lungo
Ngo penga te whai langi. Ai tātou tilo i se fō ma se vai fō, e ma whai o na fō i ai na whawhita au. Lea lea. O lo whaatino ai, ma sa whaatino, ma lo whaatino i fō. Ai pēa. Ia le ngā luenga le tātou mata ngā luenga. Ina ia mawhai o na whaao o atu umai tū mālo ta i tasi o nuu, awhi o anga. Tai nane o sosa i ete ese. Whaala putuputonga. Ina ia momoli atu le whiau. O le whiau, tautua nā lau anga nuu. Tautua nā lau whaakerisiano. Manatu na le paulea si vaenga e mawhai ai o na tautu i titia, ia ma tau longo sa ia i fo i la tau o lo. Whao ngā ina wha leta tau, ia le nei fo i au o nanga. O na o tā tau lava. Pule ma malu ali i ma whai pule. Tai nane mātua ma whanau. Ai ale ngā luenga whawhengainga. O le tu whaata singa lea. O le toso mai fo i lea i tutonu. Ina ia whau ai se ngā luenga ina i mawhai ai o na o atu se whasosua. A tonu o se vai fo lea. Ina ia o la o ina le mawhau whau le tangata. Pau alea. A o ina le mawhau whau le tangata i le mea whai ma le mea le tauna whai. Ma le whasota inga māwāna lata o lona usu a tangata. O le vāanga nuu, ai tai nane lo whaakerisiano lo tau la mua, lo wha mua. Paulea se vai fo lo tau mawhai e le tātou matanga. Ina ia o tō tonga, o ieo, ili ma ano, o le loto le mawhau, le tā ua, ai o na pāpui pui. Le melea, mawhai eino whapea, o se ngā luenga whai whaatasi a tātou. Tātou i nei le tātou Palemene. Ia whionga. Ia, o lo iei whau la vea mai Faleata tasi lo whionga le minsta, le vole se e whaisi nau malolonga. Ia sei tūlai mai lo whionga le, sui malu, Faleata tasi. Au whionga i la se vaenga e se fia whaasao pe fia whamamlama. O la tau whamae al saunoanga le minsta. Awala ngona le whanga e tia i le saunanga manino le whionga minsta. Ona e le ise se tu le lima i nā po i nei. A lai whafonga mai le atulu. A me se wa le po ma le telo teimi e mai i la aunga a tai o no wha kālesia. Le tūlanga lea. E le whapele anga social media. Awa le me fesota e ainga. A le tu fale tonu le wa il temi ne e tauna sila i ai Palemene. O le whamanu alia o finangalo e o ai le mamalu o Palemene. Alo pumoni ale na. Ua tatou furi tua i atu vasa o tuana. Ale anga i mai pēr social media le tūlanga le. Ale a tatou nofo i nei. E whainga tāl tatou vā whiara loa. Mātou te whaaloalo at fo i nai tū vai le whionga le Palemia, sui Palemia, minister o kapeneta, whape fo i minister o ngalanga, malawa whionga le whongwhitalai. A lai whafonga mai le tunu. Wa alofa atu, wa le atu langa i fo ai le whawhita auli. Ia, o te loa le whawhita auli o ngonga le o le i le teimi nei. E le petia i tatou vāda nofo lei. A whaia mo mia sa mo file mu, ma sa mo whalfani, ma se atunu kerisiano. E mo mori lau whawhitai, leo ma alo mai li ofi. O le la sila e le minsta. Ia sila foi pule nga maru ali foi pule. Ina ia ma ua mai le whiau. O le whiau whawhile mu e le tunu. Ia mesi fo tātou te nofo le, ia tātou ngā luang whaiwhatasi lea, ai whawhitai tele lau whionga minsta. Leo ma ua atu lau whinangalo. Ia. After tele foi la whionga ile whongwhitalai manuia le whontanga Palemene. Ma lo whawhitai le sui o Faleata tasi. Ia manatua nei mata upu pe ona sa no fo ia le sui sa fa ula ve nei sa o le lei.
ua ia le vau i whangalele ua peia le tau alunga o manua. Inisi fo i atu maunga te tele o le tātu atu nuu le vātapu ma le vātapu ia. Ia ai whawhitai lau whionga le minsta o lea ua e whafonga mai ti mai al Palemene. I se awala e whaatonu folau ai penga ta whailangi o whao ngase. Mo ia fo i o le ele vaenga sfutou lo le whawai. Ia ale mai tau ale nei vai taimi ua le ai se vātapu ia fo le ua i le tūlanga le ua iai ua tiu tala loa nga ngana ia. Ai whawhitai lau o whionga le minsta pe a whapeo e se whātou whala inga. Ai tula mea lau whionga le minsta sa unua e whawau le sa unuanga. Whawhitai lau whionga le whawhitalai. Ia, o le atu fo le whawhitai tele. Whionga le sui mamalu mi Faleata tasi. Ia e tu sai fo i malonga lango ngawina. Ia o le nei tau mo whainga ma le wha moe pe o tātou alo atu e. Mo le sila fia. O tā penanga nea le tātou matanga luenga i le ono fwa. Alo sa ili, ma tā ili pēa ni awa noe ma whai ai o na fo ia wha fita au li nei. Pei lava o na wha atinoina ia le lato road shows, o wha ingoina o le Samoa Matala. Whai mai le Samoa Matala. A vale to lima le wha moe moe lea. Tātou te taunu u Samoa le manuia. Tātou taunu u Samoa mali pe lepe. Ia ma wha pēnā ona le maua le vata puia. Ono tātou value sia. Ia, o le vai aso fo ile nei. Pe ona iai amatalia mai le aso ala nafi. Aunga, saonga le mu, ma malutia, au wala o fisota inga. Mana iai au le, wha malo si au le, sunga le wha whengainga, sa whengai mo le. Amataina o le lotu la suana nafi. Pau wala au wala o fisota inga o ke riso. Ke riso. Ma o le, nau ta inga fo ile na. O i o le tau fisota iai. Le tātou manu lau ti o lo tātou taunwhai. Solo ia vai. Mai sa moa saonga le mu. Sa moa whealo whani. Sa moa le ainga. O le aunga lea. Le ala whatau nu ai le vai aso a toa le nei. Ia le lātou fui wha lau i loa. Te e atu ai. Ai a wha mausali. Wha mautuina. Malu pui puia. Saonga le mua o wala fisota inga. Ia, ua. Manatu o si vaenga tō titi lea ua mwhai ona o mai. Ia, ai ona o le o hio mai la whionga i le sui mamalu mai Faleata sa matau. Ia, ai o tu pese langona. Ia, tu sai fui ma vaenga. Isi o vaenga pe ona siringia. Salo la atali ele officer fono inga luenga pe on ile tele o tatu pepa fa o nga ya e misel mau te fono le nei ai o le tali la vai le matanga luenga o le fai unga fo ile vai aso le nei fa tu nai ma fa lawi lo ai kalami fa ingoina o le one government portal al tato matanga luenga e anga tonu lava i le vaenga pei ona iai se tu alalo ala fionga le sui manu Faleata sa matau ia o le vaenga uma ia e mawhai ona tu i titi ai ia le whaonga ino tātou pepa ia ai whaonga ia awala whaona poni ia le tiktito transformations anga iai ia ona afe mai le o te vai lupe ina le saunoanga matanga o fie whalualu ala o whionga le minsta taluai o wa tātou tō ai mai fo i le taunu unga le tātou ngā luenga i le nei aso e tūsai fo i le lafo le tai au ia wa ele manatu o le a whauau saunoanga ala o whionga le minsta pe a tātou tō i taliu mai le aso a tai au ai ma mori te le atu le whawhitai o whamarole on side pa i o le Palemene e le whaingo fiel tau mo whaingo le tātou ngā luenga le nei aso.
Ai whaafitai le lava papale ma le whaatoatoa o mwhai ai ona whaatino le te leo tātou ngā luenga. Ma lole usfono, e whaapitas whaafitai lau fionga sui Palemene ma le paia o kapeneta mo saunoanga o le nei aso. Whamalota pena, o lea ua o mai le tātou taimi manava o te tau fo ona whais tātou malolonga. Whaafitai Samoa i lau tāpua inga, ua e manuia whanotanga lau Palemene le nei aso ona o lau te talo. Whamalo whaafitai, alo whangia le atua whai ngā malolonga o le nei a fiafi. Whaafitai atu i whaururunga o mtanga ruenga, whaalapo tonga tumaoti a le malo. Whapea fo iniso le mamalu o le atunu, o lo tapu ia pea lo tātou maota nei. Whamalo whaafitai mo le tapua inga. Pea o tātou te tala le nei a fiafi, ia pui le li ilo utou a fifio atu. Aia tātou te lei toropo, o te talo sanga atu lau a fionga le suis fono mo palauli lua, se e saunia se talo e whai wai le tātou fono, ma le nganga whaloalo. Tātou talo. Ua whaifo mai tai ua wha e mai uta i whaiva lau Palemene le nei asu. Ma ua lau se saa o mātou whaiva. Mātou tari tonu fo i ua wha pēnā le mātou watu nuu le tangata malana sa tau wāti nā e le nei asu. Ora mātou tari tununga pe ana le se nolo wanganga sa e taito o rua mai le tai au si sengi se iau o le nei e fiafi. I le mawhai o na tau manuia o mātou whaiva le nei asu. Lala lea mātou te le i fautu ua mataapi. Mātou wafe atu lava i la ua fio se iau mātou whafo i atu le tau langa o le vi inga o le whamanu ma le whane tanga i lo usuafa. A wae te tau lava maono mea i ate oi. Lo wanganga sa e taito o lua li nei aso. Ni ngata o le ionga i le fonga whetalai ma le ofisa o le fono le tau awa mea ina o le fono tanga ma le fono usua Samoa. Tai nane o sui ma malu uma. Pasiri le mātou whaafitai o Iesu whaola lo mātou li, ma lo mātou whaola e tō tasi na tau o lunga na ngā ruenga le lei umai lunga sa tauro. Na ia mama ngalo i mātou le whanau wang sala. Na ia mātou sao whangātua i leola e whaavavau o umana e sao nia mo i mātou. Pe a whai mātou te tari tonu ma whātua tua i a te oe se i o i louto e fio whārua mai. Mātou te talo, mātou fautu ua, nga le lei e au whamunuianga i lunga o le nei maota. Mātou te tai o mātou le mafuta, ia whaato toa le whaamalo longa la o fio. Te teimi o iluma, mātou whelo ai, vi inga e fo i atu i lo suafa. Lau au sina ma ilato uma watusi matuaina i tono le nei maota tama. Mātou te talo whaato toa lau whaamalo longa, le soifua le tino, le mawhau e siri le ngang. Ta apea whatuati le nei e fiafi no mātou fola wala, tai tamala o fio, mātou te tini tau nuua i ainga. O le vi inga e fo i ate oi. Tau whai ura tau au whiere ni e fiafi wa e siri fia mta upu. Ka mātou soa lau puleina i le tai whanae o suinga fōu. I nei vai taimi a e meisi o le whao ngā seina upenga ta whai langi wa mātou tari tonu. Wa na o lau wa fio lava e fili e mu wailo wa tunu. Mai ia whainga le anga le li o le laro langi. Mātou wala autama. Ia anga le le eilo fili e mu ia Samoa atoa. Ma wha pale mailo walofa. Wha mangalo yo mātou whale tonu, a wa o maila o fio yo mātou loa ta ua le ola wha mangalo atu, ne ia wha mangalo ina mai o mātou se mangsal. Iesu whaolo, Iesu lelei, wala toila mātou talo. Amen. Mori atu le whamalo le o fionga ni mistalonga lango mtanga luenga talonga malanga o mori fio tangata. O te whasisi la atu o tolo poneita o manga le fono au whai tula fono, se ia ulia le aso fono a tae au, i le tula iwa tolu sifuru le tae au. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging,
but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota.